Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бүгүн оттон 2020 сыллаах Дыгын оонньууларын иккис түһүмэхтүүр күнэ буолар. Ол курдук оттон манна бүгүн эһиэхэ анааммыт биһиги Саха көрдөрөр наһитнара компания каналыгар түөрт көрүҥү көрдөрөппүт. Ол курдук оттон оҕунан ытыы, хапсаҕай, сүүрүү уонна таас көтөҕүүтэ. Ол гынан оттон таас көтөҕүүтэ манна буолбатах, манна уолаттартан сүүстэн таха киилээх кумахха Кулгу кутулуут кумахтаах куулу илдьэхтэрэ. Ол кудугуттан иһинин түбүгүн бииргэ үлэлэхтэрэ спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров уонна оттон эмиэ бэһээн курдук миэхэ күүс-көмө буолбут Дыгын оонньууларын алта төгүллээх кыайыылааҕа биир Саха Республикатын чулуута Николай Дьяконов. Я Николай, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн дьэ. Үтүө күнүнэн. Отто бу туохпут ох саабыт туга хэрибэйэ Тубу түөрт көрүҥ хэрибэйэ барыта бэһээ киэһэ быһаарыллыбыта. Онто хэрибэйи көрөн ырыттын, оннуттан дьэ биһи бүгүн биһи тугу күүтэбитий холобура бүгүҥҥү дыгынтан? Оттон бүгүҥҥү дыгынтан эмиэ хапсыгылары күүтэбит буолла. Мин бэһээ холобурча оҕо тыытыгар били туох буолла дии. Барыта биир-биир киирэннэр ыталлар. Контактнай көрүҥ буотах буолла дии. Онтон хапсаҕа дьүрүйүөпкэтин бэһэ көрөн мааммын олох халлыбытым. Мен олох. Олох Төбөр ону маны ойулаан көрбүт. Бастыы группка дьэ олох тыҥааһыннаах киисилэр буоллар. Онон бүгүн хас биирдии көрүҥ уолаттарга барыта үрдээх тыҥааһыннаах буолуоҕа. Ону именно бу орохтоннор наан этэллэр ох сааҕа кытаатыахха наада диэн этэллэр. Ону ол билигин хас биирдии көрүҥҥэ барытыгар кытааттахтарына бастыыр тугу ситиһиэхтэрэ результат. Оннук була. Ото холобура ох сааны ылан көрдөхпүтүнэ фаворит оттон Леонид Филиппов була. Оттон үс хатыҥҥа кини икки сылы быһа результат рекордсмена олла. Икки сылы быһа бастаатабат да дии. Аны буоллаҕына алта тыыттан алтыаннарын аатабан кэллэҕэ диэн быһылларга. Аны буллаана кини традиционнай тугунан атар буллаа дии, оҕунан дии. Оннук. Аны көрөргө чүй баай эми. Бу иһи инитер көргө курдук сытар то бу рубежтан ытабыт хас метр болар Николай бу? 35 ытабатта дии. Оннук буолта. Онон дьэ бу бастакы туран оттон иһи көрбүт курдук куобах метрете турар. Бу куобах оттон түөрт очко, маны таптахтарына түөрт очкону суруналлар. Халхыы Халхыы кус анды ол сэттэ очко буолар онно уоннаттан халхыы тииҥ буолар 10 очко тииҥмит. Онтон бартын таптылар даҕаны уолтар кыайыылаах хотулаах таххалар. Дьэ көрөбүт курдук бу бастакы күн түмүгүнэн олох арыллааттык Түөрт очко алгыннаах Егор Филиппов Хаҥалас хотойо бастаан иһэр иккис миэстэҕэ Кэбээйиттэн дьэ эдэркээн Алексей Уваровскай бу былырыын оттон Алексей Уваровскай эмиэ үс көрүҥ үс көрүҥ түмүгүнэн бастакы күн кэнниттэн кини эмиэ иккис миэстэҕэ дьүбүтэ. Ол эрэн бастакы миэстэҕэ Артем Варднян былырыын арылаатык дьүдэ плана быйыл Артем Варднян бу бэйэ таблицаны көрдүгүт төрдүс бэһэ сылдьар. Дьэ Артем Артем ол шөйдүк тапта Куобаҕын табан оттон түөрт очкону бээтэ сурунна. Оннук. Алексей Протягонов эмиэ олох үчүгдүк. Оттон манна мин эрдэ арый эрдэ кэлэммин тугу көрдүм? Тугу көрдүм мин холобура? Уолта хата перестрелкаларын уонна олох ким аны сыһа пата Николай. Бар олох үчүгдүк ыттылар. Антон билигин долгуйуу эмиэ элбэҕи быһаарара буолуо. Ол гынан баран уолаттар барыта үксүлэрэ хастыы эмэ сыл спортивнай карьераларын сорохторо түмүктэнэллэрэ чугаһаабыт дьоннор буолла. Онон бары уопуттаах дьоннор. Оннуттан иһин биир бу оҕо тыыта диэн киһи бэйэтин тугуттан тутулуктаах. Ис туругуттан. Онуота көрөбүт, билигин буоллаҕына Куһу таллар. Кус сэттэ очкону биэрэр батта дии. Сэттэ очко. Оттон туох бу Арсей Продягинов бэһээ биһигинин дохсуҥҥу үлэлиир диэн кэпсээппит. Уолбут оттон онтон урайан билигин МЧС-ка үлэҕэ киирбит эбит Николай. МЧС-ка үлэлиир. Икки сыыстылар да? Э, таппыт эбит. Протодьяконов таппыт. Алексей Протодьяконов тапта. Ото Артем Варданян бу сылтан сыл кэлэн оҕугар наар хайыы халтарыйа тура. Билигин аттык ыксаабакка тииҥин табыан наада буолла уон очко. Онно. Ото бу Артем бээтэ тыаҕа булка төһө хастаҕас оҕолор. Хаҥа хаҥа сылдьан эрдэҕэ дии. Былырыын хаҥа саалынан игин. Биһи дэлби хаайаммыт диэби курдук. Ити холобура бу оҕонон ытыга тыга сылдьар, сиргэ сылдьар, бултуур, алтыыр киһиэхэ арыый чугас соҕус көрөҥ буолбут да. Аата оннук буоллаа дии. Дьэ билигин бу туруордулар дии. Онно тобо анды куспут уоттар дэ. Оу, хода. Хода. Олор бакаттана. Тиигин тапта 10 очко ди. Оннук. Оттон Алексей Продлягана билиҥҥи туругунан олох сыыспакка баран Оттон манна холобур үс хатыҥ эбитэ буоллар, эбитэ триумф тоҕус толоро буоллар, уолтарга долгутуу күүстээх буолта булла. Артемун тапта. Иннинэн Артем бастакы тугун 14 очколаах түмүктээтэ. То куһаҕана ох. Куһаҕана ох. Егор Филиппов. Никита Новгородов Уус Алдан уонна Егор Филиппов таххан кэккэлэһэн ытыахтара. Бу Артем сиртэн чэйдэн түһэрдэ. Оноҕо. Тиэрдибэтэ дии. Онно. Дэрэ уолтардахтар былыры онтон үс хатыҥҥа бу ох сааҕа олус арылаатык Леонид Филиппов чемпионун дүгаатын сүкпүтэ, иккис миэстэҕэ Дьулустаан Ноговицын таххыбыта, үһүскэ Егор Филиппов таххыбыта. Онон дьэ көрүөхпүт. Ото былырыын Артем Варданян бу оҕонон тыга тохсус миэстэ төбүллэн хаалан дьонон. Бээтин балаһыанньатын онон уустугурдубута кини. Яра Никита Новгородов сыллыыр, кыҥыыр. Эдэр уолу дьэ көрөбүт. Уус Алдан кэптини иччэтэ булар. Оу, хада. Тапта. Бэккэ түһэрдэ. Тыһыыр эбит үчү баты. Бу. Егор Оровна тапта. Дьон элбэх киһи баарын олох тыаһа ууһа иһиллээччи тоҕо. Иһиллээччи тоҕо. Ыһыы-хаһыы бөҕө буоллан. Ыһыы-хаһыы бөҕө. Мына зал иһэ буолан олох. Бу кэнниттэн бэлэмнэнэхтэрэ Егор Сивнобоев уонна Владимир Федоров. Ньурба. Дьэ, түөрт очкону ыллылар уолаттар. Онно олох үчүгдүк ыллылар. То Егор Филиппов оҕунан үчүгэйдик ытар. Бастакы сылыгар оттон сыһа ыталаан баран Мукаников охпакка ытылыһыта диэн этиэххэ наада. Бу. Оу, ытан сыһа таммиста бу. Хамнатан кэбистэ буолар. То бу Егор Филиппов туһунан кылгастык кэпсиэри булахпытына кини бастакы тренера Сергей Анатольевич Романов диэн буолар. Ами олох энтузиаст киһи. Ото бу Сиинэҕэ тиийэн уолтара эрчийэн, бастаан көҥүл тустууга эрчийэн бу атах оонньуутугар эрчийэн олох элбэх киһини таһаара сырытта оннуттан билигин кини иһиттэн нэһилиэккэ нэһилиэнньэҕэ үлэлии-хамныы сылдьыбыта оннуттан таэквондоҕа тиийэ оҕолорун дети азияҕа киһисинэр. Киниттэн бу характер дух оннуттан спортивный азарт диэн киһини диэни оҕоҕо уһуннарар киһи буолар. Онто бу оо Егор сыһа бистэ. Егортон андытын сыһатан бистэ. Хомойуох иһин Никита Новгородов эмиэ таппата. Тыас иһиллибэтэ. Дьэ, Протодьяконов Алексей пока лидер. Онно. Та билим бу бастакы эргииргэ үстэ үстэ таптахтарына эрэ Протодьяконтын тэннэһэллэр буллаа дии. Онтон биһиэхэ буоллаҕына бу биир эргиир кэннэ өссө иккис эргиирдээхпит. Онно. Онно эмиэ үстэ ытыахтара. Тоқаһан баҕарар бу охсаа оҕонон ытыы куруук иккитэ ыталлар. Бастакы онно иккисте. Хаамай максимальный оттон манна хас очкону ылыахха То манна 11 хүрбэ хүрбэ биир төрдөн икки болар буллар. Төрдөн икки очкону. Леонид Филиппов былырын бартын таппыта да вот Леонид Филиппов икки жыл быһа подряд барын таппыта. Өссө кимниин эрэ перестреллыы сылдьыбыттар бат. Онно куһаада. Онно киирэн эмиэ барын таппыта. Оу, Владимир Федоров дьэ. Күүскэ түһэрдэ. Иккиэн таптылар да? Иккиэн таптылар аа. Оноо солус үчүгэйдик көтөрдө. Оттон бу прямой эфир буола турарыгар эмиэ оттон бу НВК уолаттара үчүгэй бааты барытын устан, аҕа эрэ билин барыта көрө олордоҕо дии. Ото туох былырыҥҥы дыгыны устаммыт оттон ТЭФИ быйыл Аа, быйыл российскай улахан награда буолла дии. Онно ото туох буллаа дии. Бие олимпиада буллаа ТЭФИ, ТЭФИ холобура. Спордунан ылан көрдөххө. Муҥутуур чыпчаал ТЭФИ холобура. Онуттан Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания бу маннык награданы ылбыта мэһэн аҕалар олох хайҕабыллаах дьыала. Онуттан элбэх үлэ кэнниттэн кэллэ аайы. Тоннук буллаа дии. Дьэрэ Кыайыы барыта улахан үлэ кэнниттэн кэлэр буолла. Онно. Билин аайы баатык дьэ биһиги перерыв тобу бириэмэбитин кэтэһэммит уолта кытта чай истибит, бары үөрэ-көтө сылдьаллар. Алаадьы иһэтибит, саламаат сиэтибит. Оу, хада дьэ. Владимир Федоров сыһа тэмистил. Оу. Кай иккиэн сыыстылар да. Егор эмиэ сыыста. Дьэ эрэ билин тииҥи тахтара. Онно то уолта ханаалара оноолоро күстээх. Артем Варданян онтон хим биир даган кисебин диир. Билин даҕаны шанс бар диир. Ата билин шанс бараларыгар бар булла. Отрывтара үс очко ди. Үстүү төттө очко отрывтааҕа дьаллар. Онон Туох баар буолуон сөп. Туох баар буолуон сөп. Дьэ уолта билин тиини ытыахтара. Онтон Иннокентий Макаров эмиэ кортиһини көрө сылдьар, Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа эмиэ биһиги биир аатырбыт убайбыт. Дьэ Егор Семеновев уонна Владимир Федоров сыаллыыллар, кыҥыыллар уонна билинтон ытыахтара. Оу, толох. Наһаа хаҥас өттүнэн барда. Барыта биир өттүнэн барар дии. Арыы улахан оостук барда ырыга. Сүбэччэ сантиметр баба. Бары Владимир өттүнэн там испитэ дии. Бу, эми онно. Эми инниги үтүкчү. Бэһэттэн биир эми үрдэ ачы хонуннаах купатта дии. Боксаҕа Василий Егоровпыт Россия чемпиона буолла. Үрдээх тыҥааһыннаах кисиигэ. Бэһэттэн манна Дыгын оонньууларын ыыталараммыт бастакы икки сороону көрбөтөхпүт, үһүс ороону манна улахан экраҥҥа көрбүппүт. Онуттан дьиэбэр тиэмин барытын хатылаан көрдүм. Василов эрэллээхтик кыайбыт. Ата мин эмиэ көрдөхпүнэ эрэллээхтик кыайбыт. Оттон Дагестан республиката эмиэ дьоно-сэргэтэ эмиэ сөбүлэспэтэхтэр быһыылаах хотторбуттарыттан. Ону маны тэрийэ сатыыллар хайыыллар. Та билигин главное сбордарыгар үчүгдүк ааһыахтара наада буолла. Хада, Алексей Уваровский сыһыт эмистэй. Алексей Уваровский. Бу кэбээйи уолтара киэн кэккэлэһэн тахханнар дьэ, ытала сылдьаллар бу Никитин Кольцев дьэ айылҕа олох сүрдээх сыстаҕас уол буолар. Булчут уол буолла. Булчут. Олох оҕор даҕаттан бу улаатыр диэри. Бу күн бүгүҥҥэ диэри олох бултунан онтон олорор киһи буолла. Оннук. Онон дьэ көрбүт курдук уол холоднокровная дьэ. Онтото эмиэ манна хайыр булла дьэ. Эбэр булла. Эрэлигэр. Оннук баа булла дьэ. Онтон Алексей Уваровскай Бэһэ мастар дыытыр эмиэ киэн кисүүттэр бастыы курукка. Бастыы курукка эмиэ киэн кисүүттэр. Жеребьевкалара батыһыннара дьарайбыт. Онно. Оо, теме сыһатан бисте ол. Никити кольсап табар, дибу. Маннык бакка түһэрәйтер. О. Онон дьэ Көстөн иһэ. Алексей Уваровскай дьэ дигинэн чугас сырыттаҕа дьэ да. Оннук по. То блин иккис место буолан иһэр. Иккис место дьэр киһи билигин окко китэ сыһам истэ. Дигинэ балыһынньатын олох устугурда эмистэ. Устугурда эмистэ. Бу билигин бу үһүс ытыытыгар 10 очколаах ытыынытар. Онтон дьэ хайаатар да таптаҕына балыһынньатар иччэ көнөр. Сыста даҕаны ох кэнниттэн балайда кэннин диэки хамныыр быллаай. Ото бу уоссанан охса элбэх дыгын дыгыҥҥа дьэ суотунан медальга суотунан кэбиккини сиэбит көрүҥ буллаабыт да. Оннук буллаай. Алексей Воровской оу диэтиме. Нарити үттү тур. Никенти Кольцов оу теме ол сыһа демис. Кыл сыһа демис. Онно. Не уолаттар ытан түмүктээтилэр. Билигин дьаһалкы тахсыахтара. Николай Матананов, Леонид Филиппов. Биэс иһигэр дьэр уолаттар. Егор Филипповы Тилэх баттаһа дьэр уолаттар таҕыстылар икки. Онно. Медаль иһигэр киирсэр уолаттар буолла дии Онно. Оттугаттаха. Леонид эмиэ традиционный оҕонон кэлбит дии. Билин аайы бу бүгүн хасардаттан баран баанньыктанным. Оннуттан бу Леонид Филиппов Болугуртан дэрде. Ону Болугур аҕа баһылыга Кузьмин Степан дэрэ. Онно уол эмиэ Уоллары ыалдьалларын биллэрдилэр. Эмиэ еще баадык барыта обсуждение. Дыгын обсуждение буолар. Оннук буола билигин. Билигин. Онтон шөй бааты кытта кэпсэтэн, уойдары кытта сэлэһэн кэллим. Дэрэ Леонид Филиппов уонна Алексей Матананов. Бу Леонид Филиппов олох олох ровно түһэрэр. Сүрэххэ ытылыр. Николай Матананов эмиэ куһаҕан оҕото кытта. Уолаттар иккиэн бастакы сыалларын, куобахтарын таптылар. Уолаттар иккиэн ачыкылаахтар айбатта. Онно то үксүлэрэ ачыкылаах киирэр. Урут манна ачыкыны Антон Тойтонов кэтэр буолар этэ дыгыҥҥа. Оҕус соҕотоҕун. Онтон дьэ уолаттар билигин бары Егор Филиппов эмиэ ачыкы кэтэр. Дьэрэ. Оу, где Леонид Филиппов эмиэ олох үчүгдүк андыны тапта. Онуттан еще балык табан көрөбү курдук бээтин сыалларын бартын бэккэ таһайдар. Николай Матананов сыһа тэммистэ. Били онтон Дьэ, эһиэхэ анаан билин кэпсии-ипсии кэл Кэпсии-ипсии кэллэ, бу оттон Дыгын оонньуута иккитинчи сүбэ аһылга бу Дыгын оонньууларын спонсордаабыт, бэйэтин күүһүн-уоҕун биэрэн бу уолтарга 1 миллион бириис турарбыт бу Дыгын оонньуутун сүрүн спонсора ООО «Прогресс» генеральный директора Алексей Семенович Пинигин. Алексей Семенович, үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Дьэ, уолтар туруктара хайдах эбитий? Оннуттан бу туох сылтан соруктан бу Дыгын оонньууларын эһигиттэн сүрүн спонсорынан буолбут? Ото көрдөххө, сылтан сыл аайы бу, бу көрүҥ тупсан иһэр, сайдан иһэр. Уолаттар эбээн иһэллэр, көрүҥнэрэ да, тус, көстүүлэрэ да тупсан иһэр. Киһи оннук көрөн үөрэр эрэ уолатта бу. Саха уолаттара маны бу бу көрүҥүнэн дьарыктанан хайдан иһэллэриттэн. Онно. Бу спорт диэн этэллэрин курдук спорт диэн бу Киһи доруобуйата, нация доруобуйата, Сахабыт сирин олохтоохторун доруобуйалара гражданнар, гражданнарын батта. Онон мин санаабар маннык. Ото мин бэйэм уонна спортивный средаҕа улааппыт буоламмын, үөскээбит буоламмын, сылдьарым тухары наар өйүү сатыыбын. Фанат буолан болейдыы сатыыбын. Онно. Алексей Семенович оттон кылгастык бэйэн тускунан кэпсээтэххэ ханнык улуустан сылдьаҕыный, ханна күн сирин көрбүккүнүй, оннуттан оҕо сылдьан, эдэр сылдьан спордунан эрчиллибитин да? Мин оттон бэйэм Чурапчы оройуонуттан төрүттээхпин. Пинигин Алексей Семенович фамилиям да этэрэ буолуо Чурапчыттан төрүттээхпин. Аҥардас фамилиям да иһин спорт өйүөхтээхпин буолаахпатта. Олимпийская фамилия. Онно. Дэрэ көрөбүт, олох үчүгэйдик бу Байбал Дружановтар, оо, Дьулустан Ноговицын дьэ сыһыт эмистэ. Дьулус Ноговицын то былыр былырыын Дыгын оонньууларыгар оттон эмиэ олус үчүгэйдик киирсэн кини үһүс миэстэ тахсыбыта. Бу оҕунан ытыыга бу көрүҥҥэ быйыл буоллар дьэ бэйэтин иккис ытыытын сыһытан кэбистэ. Онон дьэ билин уолтар халхы ыталлар. Оттон дьэ Алексей Семенович быйылгы Дыгын оонньуута эһанаа хайдах ааһан эрэри, оннотон бу хаһааҥҥыттан бу бу көрүҥҥэ сүрүн спонсор буолуохха наада үтүөн токкуйдар бааллар этэ. Халқы кэпсээн иһим эрэ. Хантан төрүттээххин диэҥҥэ Мин бэйэм төрөөбүт куоратым Ленинград куорат. Атаак ол Чурапчыга үөскэ улааппытым, үөскээбитим. Чурапчыга оскуоланы үөрэнэн бүтэрбитим. Оскуола үөрэнэ диэн тугунан спордунан дьарыктаммыт диэтэххинэ, оттон мин Чурапчыга тустуунан дьарыктаннаҕым дии. Макаров Семен Прокопьевич диэн тренердээхпин. Тренербит билин да баар, оҕолору дьарыктыы сылдьар. Биллэр киһи, тустуу, тустууктар да бары билэллэр. Үтүөлээх тренер, улахан тустуук, улахан хапсаҕайдьыт бэйэтин бириэмэтигэр онно үөрэммитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын Нерюнгрига СПТУга үөрэммитим. Онно сылдьан эмиэ дьарыктаммыта. Онно Лугинов Афанасий Афанасьевич диэн эмиэ үтүөлээх тренер баар этэ. Ол киһиэхэ дьарыктаммытым. Отделкин Виктор Викторович диэн баар этэ. Иккиэлэр этэ. Онно дьарыктаммытым. Ол кэннэ дьэ армия барбытым. Туох ситиһиилэрдээхтин? Ээ, мин ол тустуугуттан улахан ситиһиилэрим буолуох дии. Онно маны кыра күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр этим. Дьэрэ, оттон бастакы туох түмүгүнэн бу Байбал Друзьянов, Дьулустан Ноговицын уонна Алексей Продягинов сыалларын бартан таптылар. Билим буолар дьэ бу иккис перестрелкалара. Бара турар. Оу, Алексей Продягинов куобаҕын эмэ олох сүтү түһэрдэ. Э уоттар олох сылтан сылаайа эбиллэн иһэллэр бу. Бары көрүҥэ барытыгар. Ты землягым бите. Бүгүн элбэх, бүгүн элбэх туох буолара буолла. Перестрелка буолара буолла. Онон дьэ көрөбүт, уолтар ыталлар. Алхыы бу кэнниттэн оттон Никита Новгородов уонна Егор Филиппов тахсыахтара. Оттон Алексей бу ООО «Прогресс» диэн тугунан дьарыгырар тэрилтэ буолар? Аты биһи дьиэлэри тутабыт ити туох диэн диэххэ улуустарынан үлэлиибит районнарынан олорор дьиэлэри тутабыт, оскуолалары тутабыт, детсадтары тутабыт. Дьэ тугурдук биитэр иннигинэн дьарыгырабыт. Үксэ социальнай объектарга үлэлиибит. Оу, уол бакката. Алексей Продягинов. Снайпер ыппата. Онно бу бэйэ өйдөөн көргө пулу оноҕоһо олох тэйбэккэ, хантан даҕаны өйөммөккө олох тиийэн көбүс көнөтүк тиийэн сыалыгар түһэр. Ровно түһэр. Дьэ олох холоднокровно томпотто сылдьар. Кэпсиибин да. Кэпсээр. Бу уол Чурапчы Чыаппара уола Бу уол Томпо ийэм буола хатата. Чурапчыттан Чыаппараттан төрүттээх ол бу. Бу уол эһэтэ туох снайпер, артиллерист. Сталинград аннытыгар били ким диэн пуш сорокопятка диэн баабыт да. Ол онон тигр танканы сразу түөрт танканы умаппыт. Маннык уоһунан көрөн кыҥаан. Олох тыыннаах легенда буоллаата. Олох Кини сeni хаддер Буол эте Ол иһин төшөдү кытар эбит. Гаврил Дмитриевич Прододьяконов диэн. Оо, ты буну аһар улахан хаһарам исти. Ол аһар улахан хаһарам исти. Онтон же сыһа да исти бүтэһик бапыката. Табыга табыга. Артем не билен хаддагытарын көрөккө. Бу опыттаах киһи улахан. Оо, кып кырынан сыһа барда. Он же Артем Варданян. Оҕугар быйыл эмиэ тохтор бааллар эбит. Долгуйлар бааллар дуу, тохтору дуу, маарын то перестрелкала барын табар курдук этэ. Туонна манна били таһырдьа тардаҕар атын булуга. Оннук паула. Тыл сипсиэрин маннаттан хайабап була, киһи чо табап була. Тыл хоох, тыл хоох. Ари чэпчики хос була яну. Хараҥа эбит хайдахты. Уонна туох те. Биле Дьон ыһыта-хаһыта суох буолан, долгуйа ыйын аҕыйах буолла. Дьэрэ билин кидилэр эһиги Нитер Никита Новгородов Уус Алдан, буттан эдэр быйыл биһэ кэлэн кытта сылдьар уол буолар. Уонна кинини кытта таххан ытан эрэр. Оттон биһиги номнуо бу Дыгыммыт оонньуутун төттүгүлээх кыайыылааҕа Дыгыммыт оонньуутун биир история киирбикки Егор Филиппов таххан ытаһан дьэр. Уоттар иккиэн таптылар. Эдэр уолаттар элбээн иһитлэ була. Оннук. Оттон Алексей бэйэн бу 13 киһиттэн кимиэхэ ыалдьар этигин хараманныгыт? Мин де Отон маны мин оннук туох диэн бу киһи кыайыы бу киһи кыайдын иинэн тугум туохтаабатаам. Мин аты ким дьарыктаах, ким бэлэмнээх ол киһи кыайдын диэн ханаалаат. Дьэрэ Егору көрөбүт, уол кыҥыыр. Оу, олус үчүгүйдүк андытын тапта, онуттан көрөбүт курдук очколары бээтигэр сурунар. Ото билиим бу көрөн эттэхпинэ, Күрэхтэһиибит түбэ паати баран иһэ баттым. Мөккүөрэ гинэ охтуохта балыйсык тайдаана куйдаана ох. Онно. Олох үчүгдүк баран. Кимиэхэ да били худьялар ыалдьыбаттар иһин диэбит. Чиэһинэйдик баран иһэр. Ол бар. Дьэрэ, уолта билин үһүс попыккаларын ытыахтара. Бу манныкка тон дьиҥнээх ким үчүгэй дьарыктаах кыайар була. Кыайыктаах. Дьэрэ Егор сылыыр. Билин ытан хайы. Оо, кэмэ сыһыт эмиэ. Егор ити бу иннинэ эмиэ бастакы перестройкатыгар 10 очкону сыһытан биспитэ. Иккитен огурда бэмиэ сыһытан. Бэккарана ыстыда. Кыл мүччөттө. Онон дьэ бу ох саа дьэ буккууру таһарын сөптөөх көрүҥ. Туора буолар буолла. Билигин дьэ тахсыахтара Егор Сивнобоев, Мээх Хаҥалас, Тумул уонна кинигэ таххан биир көхсүгатыыга Владимир Федоров Ньурба. Ото бу Тумул туһунан эмиэ кылгастык кэпсээн аһарыаххайыҥ. Бу туох нэһилиэнньэнин диэн бу Мээх Хаҥалас куттан Иллэрээ күн үчүгэй баа көҥүл тустуу залата уонна интерната арылынна. Оннуттан бу тумул нэһилиэгин аҕа баһылыга Николай Прокопьевич Сипсеп үлэлээн-хамнаан бу улахан нэһилиэк буолбатах былай тумул дии. Ол гамаанта бу уонна олох элбэх көҥүл тустуу маастардарын иитэлээн таһаарда. Онно бу Егор Сивновой эмиэ кини эрчийэн оҕолорго улахан ситиһиилэрдээх уол буолар бу көҥүл тустууга. Ол гамаантан эрдэ тохтоон хаалан билигин бу охсонон ытаһыдьар, дыгыҥҥа ытаһыдьар, многоборец буолаһыдьар. Не көрөбүт, олох үчүгдүк Владимир Федоров тапта, Егор Сивнобоев эмиэ бэккэ атан сыалыгар түһэрдэ, оннуттан бастакы оскуолаларын уолта суруналлар. Оттон Алексей бэһэ Василий Егоров киисибитин көрдүннэ. Көрө. Ардаҕа үөрүү көтүү. Ой булла. Бэккэ киирсэ да. Аа, ити арыы үрдүк иэһэҥҥэ таххан. Тэһэрэхтээтэгинэ махата бэккэ кыайдыбат. Онно. Дьэрэ, уолаттар билин халхыы куһу ытыахтара. Онтон хайдах талларын киһи бартын Кинини таана мин өссө Борис Сидоровка хадара эрэммитим. Медаль аҕалыыты дуйан. Оттон дигначи Кыра тиийбэккэ хаалла. Тебис тэҥҥэ киирсибитэ дигэр. Оо, олох кып-кырын сыһа барда. Дьэ, Владимир Федоров утардатар. О, оноҕо олох кус төбөтүн үрдүнэн көттө. Кым үччэ таппата. Эдэр уолбут үһүс холону кэннэ манна уолаттар тауар түбэтигэр балаһыанньаларын тусхалатыллар. 10 очко. Егор Свиновоев Канаан эрэр көрдөрүү уонна этэн көрөн. Уу, иккиэн Вячеслав Ковалев. Деревлин Алексей Воровский Кэбээйи уонна Никита Колесов Кэбээйи бэринэлэр Николай Матаннанов уонна Леонид Филиппов. Дьэрэ, оттон бу биһиги Дыгыммыт оонньуутун сүрүн спонсора ООО «Прогресс» генеральный директора Алексей Семенович Пинигин туран халхы төбөтүн уолтарга уолтар киисэлэрин көрө барда. Онно биһиги Николайдыын эмиэ төннөбүт. Те Николай, оттон ох саа букку баҕын таһаарар буолла балах. Таһаарар буолла балах рад. Егор Филиппов основной лидер эмиэ бу тугар сыһан кэбисте дии. Тииннэрин сыһатам истэ. Тииннэрин сыһата. Иннигинэн сүүрбэ очкототтон олох хуох болан халлай. Дэрэ Никита Кольцов хайдах көрөбүт. Куобаҕы о дьэбэккэ түһэрдэ. Эдэр уолатта бу Алексей Уваровскай эмиэ биир лидер этэ уллаа дьэ. Үс көрүн түмүгүнэн онто бу ох саатын ыарахата сылдьар. Оо бу кып-кыра таарыйан ааста куобаҕы. Таарыйда да? Таарыйарын таарыйда гынан баран Таарыйбыт буолла билигин удьуолары көрүөхпүт. Удьуолар билигин тапта. Тапта диэн Тапта диэн буолла. Алексей Уваровскайга Оттон Шобатык тыым биэрдэ. Онно. Оҕугар оттон долгуйуу да баар буола баҕара. Ол настройкалана турар ол. Наһаа күүскэ олох хапсаҕдыы таха дьэки курдук настройкалана турар. Инник буолуохтааҕа буолуо баҕар. Инник холкутуйан биэриэххэ наада. Холкутуйуохха наада буолла наоборот. Үрэҕин тэбэрин аччатыахха наада буолла. Оннук була. Ону кини олох хип-хиппилнаан бу харыгар эмиэ ытыһынан хирэйин хаайына хаайына. Уһукта-уһукта таҕыста олоор. Оо, Никита Кольцов болох бэккатар. Бу, сыһыат Салыбыры турар дьаһалыбыр дэрэлиитэ. Ити ыталларыгар охторун тутан турдахтарына көстөр диилиилэрэ халыбыры турар. Итини хуох оҥорон маннарытыахтаахтар буллаа дии. Онно. Оноҕосторун ыытыахтаахтар. Ото те ким кэпсээтэ дии? Алексей Семенович Бродягин эпэһээде улахан снайпер эбит. Улахан герой Бырдьаханап. Онно. Алексей Уваровский дьатар. Бу оноҕо хола халыбыр тур. Эмиэ сыһыт эмист. Ньиэрбэйдээн хаалбыт буолаахта. Никита Кольцов бары балай эмэ оттон опытырдаҕа дьэ. Бу хирээ хараҕа холку дьэ. Оҕом тутарын көрөр эти. Оҕом улаханнык хамнаабат эти. Оо, бу. Ол ошо түһэрдэ. Онон Никита Кольцов билиҥҥи тургунантан инники күөҥҥэ таҕыста да. Кини биир сыһалаах. Тугу сыһаппыт? Тиини сыһаппыта да? Тиини сыһаппыта. Бродягина оттон перестрелкалыр буолла. Перестрелкалылар. Билиҥҥи тургунан лидердэр ото. Ото киммит бар буолла Леонидпыт. Леонид оттон билин Леонид оттон билигин үһүөннэрин таптаҕына бастыыр буолла дии. Бастыыр уонна балаһынньатын олох тупсарар. Уонна өссө Дурьяна Павел баар эмиэ бастакы сериятыгар үһүөннэрин таппыт ити. Оннук. Дьулустаан Нагавицын сыспыта дьэ. Сыыһан. Былырыын бу Дьулустаан эмиэ олох үчүгэй гыппыта дигинэн үс хатыҥҥа. Үһүс место буолбута. Ох саа көрүҥэр. Оннук. Онто ким былырыын бу ох сааҕа Леонид Филиппов контент иккис таххыбыт таҕыста диэн ыйытар буоллаххытына оттон Дьулустаан Ноговицын иккис таххыбыт эбит олохтоон. Үһүс Егор Филиппов. Төрдүс Алексей Продьяконов. Алексей Продьяконов эмиэ үчүгдүк ыппыт эбит. Егор былырыын эмиэ үчүгдүк ыппыт эбит дии. Оннук. Быйыл олох хаалар буолла буолаахт. Оо, дьэрэ. Дьэрэ. Леонид Филиппов оттолох колонну коромнатар. Николай Матананов. Ити мен сыһыатан көстө. Сыһыатан исти. Ото бу Леонид Филиппов ытара традиционный оҕунан ытар кини. Былыргылыы оҕунан. Туох даҕаны мыннык сыыллыырга туга суох. Ити Оноҕоһунан бээтинэн көнөтөр. Онно интэтэ төһө холобура ыараханый? Ол туох уратылаах буолар? Ото уратыта диэн ити холобур классическай оҕун олох барытын бүлүүһэҕэ ууран турар буллаа дии. Оннук буолла. Баны буоллаана традиционный оҕу буолла олох чувствуйдуоххун. Ото туох диэн буолла? Сааҕа били оптикалаах онно оптика тоох диэн буолла. Отоннук оннук курдук буолар. Оннук курдук диэххэ хапта. Диэн буллай. Онон Леонид Ото хотору бу манна сурахтар бааллар да. Дыгын оонньуутун барытын традиционный оҕунан ытыахханаадайа. Оо, сыһыт эмистэ да. Киһибит бастакытын сыста дьэ дыгын оонньуулары. Болук. Дьэрэ, Николай Матананов быһарыга табар. Матананов тапта. Ото Леонид билигин хим бит тииҥҥэ түһэрдэ даҕаны бастыыр кыахтаах. Тиини. Тоҕо этэргэ тиин очкото улахан буолла. Оннук буолар аха. Уолаттар дьэ үһүстэрин кииреттэрэ. Оннуттан бу көрүҥ кэнниттэн хаамыы интэриэһинэй күөн көрсүү хапсаҕайга булу булууга абытай киирсилэр. Мен санаабар дьэ булуллар буолуо. Оннук аа. Хапсаҕайтык күтэбит кэтэһэбит. Сүүрүү эмиэ таҥаһааннаах буолар буолла дьэ барыта сүүрэр уолаттар дьэ. Сүүрүү эмиэ туоха ыарахан баҕайы түбэспит эрэбэйдэрэ. Үчүгэй уолаттар биир забегка элбэх баатык сүүрэллэр. Оттон тугайа дигинэн туохха лидер уолаттарга үчүгэй буолла ити. Бары бииргэ сүүрэллэрэ, эккирэтиһэннэр. Эккирэтиһэннэр дьэ. Дьэрэ, Леонид Филиппов. Тапта. Тапта, оното билиҥҥи туругунан бастаан яа кини бээтин көрүҥэр. Охсааҕа. Оо, Николай Матана болох сыһытан бистэ. Рана сыһытта Николай Он дьэ Николай Балаһынец эмиэ ыараата, биир Олох ыараата. биир лидербыт. Кини сэттэни кытта түөрт очко, 11 очколан. Кстати, сыһыталлара холобура Егор Филиппов көчөй буолла. Кини очкотары Үчүгэй була. Аа, наһаа тугар барбат була. Кэннигэр, кэннигэр Тугар хаалбат. баран хаалбат. Ортоку өйдөөн эми. Дэрэ эһиги инитэ билин тахханытыахтара Павел Друзьянов уонна Дьулустаан Ноговицын. Пока улахан перестрелка хоох курдук. Очко тэнниһитэ хоох курдук лидердэргэ Дьулустаан Ноговицын дьэ түһэрэр. Дьэ тапта дии. Онно. Иккиэн таптылар да? Иккиэн таптылар баһаҕа. Кэм таптылар. Дьулустаан Ноговицын холууру билин бу үс сериятын үчүгэйдик ыттаҕына Николай Матан анатааһын кэннигэр хааллартыыр буолла дии. Онно. Новгородов Никита, Алексей Уваровскай. Онон иһин ахсыс иин буолуон сөп буолла холуура. Кини бастакы тугар олох тугу да таппатаҕа да? Тугу да таппатаҕа. Оу. Не балаһынньыта уустук өйдүостааҥ эме. Билигин олох хомуллан үһүөннэрин табыан наада. Байбал Друзьянам делох ох сааны баһылаабыт абы. Оннук эбит. Окко көһүөн наада эбит. Бу Дьулустаан эмиэ тапта, хомунан киирбит ата. Не билим манна очкоҕа күстээх барар ол суот математика ким хаһа таппытынан. Дьонно бүтэһик тиинэ таллар уолаттар. Наамай тугунан размерынан кыра биэрэр очкота элбэх уон очко. Николай төһи хаҕан эмиэ бары маннык оҕонон ытар этигитэ. Аа, биһи хаҕынан наһаа маннык ох буотах. Хаҥа били ох бастакы туохтара буоллаҕа дии. Оо, байбал сыһыаран Тыы, иккиэн сыстылар. Иккиэн сыстылар. Дьэ, Дьулустаан аҕабыын туга балаһыанньата ыараата эмиэ. Ото Продягинов уонна Никитий Колесов, ону таһынан бу Байбал Друзанов перестрекылы буоллар баһа. Оннук буолла. Очколар этэй. Бу Дьулустаан Дьулустаан чөй бадыгытан эти үсүһүн сыыста дии. Байбал Друзанов дьэ окко бу салыбыраба дейин оҕолох. Бу көрүтү. Оу, кым мүччү сыһыппыта. Хамнатам истэ бэйэтэ. Бэйэтэ да соһуйда оҕолоох сыһыппыта. Бу билин бу уолаттар ытар охторо тон олимпиадаҕа нотурдааҕыта тыллыбыт охтор буллаа дии. Основном оҕу Корея оҥорор батта биһиэхэ. Болу. Оны билин Ону биир киһи кэпсииринэн кырдьык эбитэ дуу, ымыйа эбитэ дуу билбэтим гынан баран туох диэн кэпсээбитэ. Кореялар Олимпиада баралларыгар охторун бу түөрт сылы быһа олох оҥорон таһаараллар буллаа дии. Онтон бараннар Олимпиадаҕа ытан бараннар биирдэ атыыга таһаараллар эбит. Онтон түөрт сылга олимпиецтэрин бэлэмнииллэригэр атын оҕу били разработкалаан оҥорон чочуйан таһааран бараннар онтойдорун эмиэ Олимпиада кэнниттэн биирдэ тыллылар. Дьэ үчүгэй бэрбэкин аар охтор буллаайа. Оннук буллаайа. Дьиннээх ууну хаарыттан тугунан практиканан көрдөрөлөр була. Оннук. Билин судьялар таһаарыахтара. Уонна били бээлэрин охчуттарын тугун эмиэ рейтиннэрин тутаһан дьаллар. Оннук була. Оттон уопсай былыр-былыргыттан охсоойоттон сэрии хэбэ буолла. Аата сэриигэ хаамай тутуллар биир туох буоллаати. Тэриллэрэ буоллаати. Блин, Россияҕа оттон Россияны ылан көрдөххө бу бүрээттэр ыалларбыт үчүгэйдик ыталлар балааппыттар. Биһи рук Ирдинскэй оонньууларга бара сылдьаммын бу мин традиционный оҕо бастакыбын онно көрбүтүм. Ону кинилэр геннэрэ били тугу таһан, кегли. Урук дыгын анютор эмиэ оннук этэ дии. Национальный көрүҥнээхтэр да кинилэр. Национальный көрүҥнээхтэр оҕотуйда. Хадда төһө таллар? Хас метртэн таллар? Эмиэ бу курдук ыталлар. Үчүгдүк ыталлара уолаттар эмиэ. Олох үчүгдүк ыталлар. Онно туох охторо хуа этэ, классическай охторо. Барыта традиционный оҕону аталлар. Аастаах, аҕа аастаах кырдьаҕас оҕонньоттор иһин бааллар этэ. Үчүгэй баатык ыталлар. Мин баллаана тиийэмин маска киирсибитим уонна ол туох били саха сирин көрүҥнэрин көрдөртөөбүт тутуу мэргиири, кулун тардыһыытын. Төһө бөх киһи сылдьар Эрдинский игры көрө? Эрдинский игры бастаан тиийбитигэр аҕыйах этэ. Онтон иккискэ балай да биллибиттэр этэ. Онтон кэнники бараһыртахпына туох диэбиттэр ити. Күүскэ олох ити кургааннарын үс эргиирэр гиттилэр диэбиттэр. Оттон Онно буолла туох баар. Айылҕата кырыһыбай баһырга турар, ол ыытар эрдэрэ. Уус-Ардыынскай туох район диэн буолара дуу? Туох диэн буолара дуу? Район диэн буолар. Улус курдук буолар. Улус курдук, аха. Онно буолла Байкал биэригиттэн чугас туох баар. Биһи алааспыт курдук ээ. Туокка икки өттөн намыһах соҕус хайалар. Уонна ортотугар маннык киһи төбөтүн хаҕа дьоннооҕор кыра гин диэбит курдук таастар бааллар. Таас хайа баар оннук ортотугар. Ону буолла кинилэр туох диэн этэллэр бүрээттэр. Бу Тамерлан сэриилэһэ баран иһэн бу буойуттара бары баралларыгар таас бырахпыттара диэн. Онтон төннөн кэлэн иһэннэр бу таастарын хамыйбыттара бу Эрии толоонугар хаалбыт дьон таастара бу хаалан тураллар диэннэр кэпсииллэр этэ. Элбэх тааста? Элбэх. Олох элбэх. Улахан улахан туох хайа курдук. Ону аҕа дойду сэриитигэр били эмиэ атааралларыгар уол онно атаарбыттар эбит бэйэлэрин дьоннорун. Ол иһин били туох ытык ытык сирдэрэ. Вот эмиэ историялаах эбит. Историялаах эрэ. Бастакы Эрдинскэй оонньууга бара сыртахпытына ону маннык туох биһи оһоҕойбут курдук маннык эргиппиттэрэ. Ону аҥарыгар били киһи аҕыйах буолан аҥарыгар тиийбит, онтон иккистээн тиийэрбитигэр балтараа курдук буолбута. Балтараа эргиир курдук. Онтон кэнники мин барбатаҕым, били спортан иһин бүттэҕим. Уолаттар бара диэбит уолаттартан ыйыппытым үс эргиири оҥордулар диэбиттэр. Элбэх киһи биллибит. Элбэх киһи. Онно дьэ бэйэлэрин национальнай көрүҥнэрэ игин ат сүрдүүтэ, оҕунан ытыы, тус бэйэлэрин тустуулара биһи хапсаҕайбытын эмиэ онно киллэрбиппит диэн хапсаҕай эмиэ буолбут. То бүрээттэр эмиэ били туохтаахтар дии, аҕыс көрүҥнээхтэр дии. Онно эмиэ удыгын курдук күрэхтэһиилээхтэр. Онно те билин Россияҕа тон 2-3 сылдьар балдан сыжыба паа дии сүүс бэбиэскилээх. Ол киһи олох барыларын сүүрүүгэ кытта кыайбыт этэ. Көрүҥҥэ почти барыта бастаабыт. Аны кэнники эмиэ бириистэрин массыынанан иһин турар буолбуттар дии квартира эгин. Оннук улахан. Улахан гына буолбут. Оттон манна ол Балдан Сыржыбов кэллээнэ механавар биһи көрүннэ бүтэр бастаабата ол хардатаан. Да манна ырхатар булла. Оннук па. Тутум эргирбэт. Сүүрүүгэ хаалы этэ. Маһагар игин. Маһагар. Да хапсаҕайга иһин. Ыстаныга. Хапсаҕайга уонна тааска барыат этэ. Тааска да ыарахатара буолуо. Отуру Николай Колоколов тык барбыта вот тааска. Бастаабыт этэ и. Онно дигинэ мин кыайан кэбиһиэхтээх этим. Тааска я. Ну, били тааска кыттыбатаҕым да буоллар уже бастаабытым. Үчүгэй баады кэлэн бааммын быраҕан кэбиспитим. Бу перестрелка буолан эрэр. Хаһыс миэстэни дьаһаллар эбит Уолтар тугу статистиканы протоколу тиксэрбэтилэр биһиэхэ. Экраны көрөбүт. Экраны көрдөхпүнэ то бу балаһанньа маннык Леонид Филиппов бастаата. Иккис миэстэҕэ то бу Байбал Друзьянов, Иннокентий Колесов, Алексей Протодьяконов дьаабыт дьаһар буолулар. Артем Варням көрөрбүт курдук бэһис миэстэ. Уонна Леонид Филиппов алтыс, Егор Филиппов алтыс буолла. Онон дьэ көрүөхпүт бу уолтар ахсыс тохсус миэстэни быдьаһалар баҕа. Дьэ Егор Свинобоев сыллыыр. Оо, олохтоду үөһэнэн түһэрдэ диэв. Онус миэстэни быдьаспыттар эбит уолаттар. Егор Свиновоев 11 буолла, Алексей Уваровскай 12, Никита Новгородов онус миэстэҕэ таҕыста. Билигин дьэ уолтар иккис миэстэни быдьаһахтара. Иккис, үһүс уонна төрдүс миэстэни быдьаһаллар. Байбал Друзьянов, Алексей Продьяконов уонна Никита Кольцев. Иккис үс, төрдүс. Төрдүс. Ок, уолла үөһэнэн истэ. Умаарыҥа харлаан. Үөһэнэн барда ялах. Дьэ, Павел Друзьянов сыллыыр. Ок, уола харлаатык тапта. Алексей Продьяконов. Эмиэ бэккэ дьүһэрдэ. Дьэ, уһуннук ытар буоллулар баҕалаах. Вот. Киселлere ол. Манна өссө Никита Колесов бар. Буолтар теме дара ол. Билин тыахтаах булла ди. Дьэ, манна протоколу алылар. Иккис миэстэ Никита Колесов буолбут эбит. Очкодан арыы элбэх эбит кинини. Бу үһүс төрдүс миэстэни бу баһарсалар уолаттар. Э, качествоннан кайдаҕа дии. Онно. Эпэ. Артем Варданян бэһис миэстэ. Егор Филиппов алтыс, сэттис Владимир Федоров. Онно халхы оттомунна хорлубатах. Леонид Филиппов сэрээлибитин күтүлүбүтүн курдук арылаатык бастаата. Оннук. Николай Матананов да ахсыс тохсус буолаллара ол. Уонна кимин бар? Дьулус Ноговицын. Эти бидестер ахсыс, бидестер тохсус месте. Так, билигин оччоҕуна уопсай түмүккэ лидербит уларыйар буолла дии. Леонид Филиппов таххар буолла. Леонид Филиппов таххар буолла. Түйүөн эмиэ араа бараата халсаайга. Наһааннык улахан атырыв буотах. Леонид Филиппов, Артем Барданян уонна Егор Филиппов таххалар. Дьэ да, уоттар уһуннук ытар буоллара. Икки Чурапчыттан төрүттээх уолаттар буоллаа дии. Онно. Алексей билин Томпоҕо олорор батта дии. Оо, дьэрэ. Павел Друзьянов. Байбал Друзьянов кыайын этистэ. Онно кини үс миэстэ буолар буолла охсаанын ытыыга. Онтон дьэ Алексей Продягинов төрдүскэ таххар. Онон манан охсаа көрүҥэ түмүктэннэ. Билигин бардын. Уопсай түмүгү таһаарыахтара Уопсай түмүгү таһаарыахтара оннуттан халқы хапсаҕай буолла. Дэ да хапсаҕайга оттон кылгастык бичэннэр эрэ буоллахпытына э сүүрүү халқы бырасты гынан сүүрүүгэ бастакы забегка оттон барыхтара Алексей Уваровскай, Павел Друзанов, Никитий Колесов уонна Дьулустан Ноговицын Кэбээйи уолтара эми кэккэлэһэ дьаллар. Онтон аны биир забегка Егор Филиппов, Владимир Федоров, Алексей Продягинов уонна Леонид Филиппов. Хада, олохо сүүрүктэри атах оонньуу маастардарын барытын бииригэ түмэммиспит. Эребейбит. Онтон дьэ Артем Варданян, Егор Сивнобоев, Никита Новгородов уонна Николай Матаннанов сүүрүөхтэрэ. Ата сүүрүү чэпчэки атлетика. Аан дойду элбэх киһи биһирэбилин ылбыт королева спорта диэн ааттыыллар да. Оннук. Онон дьэ уолтар сүүрэллэрин көрөххүт. Бастакы забегкаттан Уваровскай Алексей мин көрдөхпүнэ сүүрүүгэ лидер буолара буолуо. Онтон Никита Колесов эмиэ үчүгэй күүрэр. Колесов эмиэ үчүгэй күүрэр. Те бу олар бастакы кини дьаһаллара буолуо. Бастакы иккини дьаһаллара буолуо. Икки кэбээйи уолаттара. Онно. Онтон иккис забегка Леонид Филиппов манна туох була. Манна Леонид Филиппов бэйэтин көрүҥэ. Бэйэтин көрүҥэ дии көрөбүт. Кынан маан Алексей Протодьяконов эмиэ отборочнайга бутайдык үүрэн турар. Хылгы кудук бур тайах түһүбүтэ. Манаттан Егор Филиппов диэн Егор Филиппов буолла дии. Им биир үчүгүйдүк үүрэр буолла дии. Онно. Үһүс забегка Артем Барданян, Николай Матаннанов, Онно икки депутат. Икки эдэр уол. Эдэр уолаттар. Бу уолаттар Бу уолаттар эмиэ үчүгүйдүк үүрэллэр. Быһыыларын таһааларын көрдөххө сүүрүүгэ олох басар уолаттар. Жанан забег бардан тириэнэй буолуо. Оннук буолар буолла. Не, награждение буолунар. Дьара наҕаралааһын буолар. Көрөбүт курдук Леонид Филиппов, Никита Колесов уонна Байбал Билигин оттон көрүҥ аайы мэдээлигин туттараллара үчүгэй баайы батта. Ой бул. Онно боростой медаллар ботака, олох үчүгэй медаллар. Олох үчүгэй оҥоһуулаах медаллар. Урук уопсай түмүккэ эрэ туттарыллаллар буллаайы медаллар. Уонна сөбү бастаабыкка бириистээх бат. Бириистээх. Көрүҥ аайы бастаабыт уолтарга ити барыларыгар дружба биэрэллэр буолла. Леонид Филипповтон Блин, сүүрүүтүгэр сүрдүк үрдэҕинэ икки дружбалаах дьиэтигэр барыа. Фаворит потта кини сүүрүүгэ. Спартакиадаҕа мээнэ киһи кыттыбат буолла, 300 метрэ. Уонна куһаҕан отук кыттан турда. Медаль ылбыта быһалаах дуо? О, эстафетаҕа бастаабыттар, Аммала. Онно кини эмиэ сүүрбүтэ. Леонид Филиппов. То медалист буолла аниме. Онно. Спортивный оонньуу чемпиона. Онно. Дьэ блин, арааһа улаханнык перерыв буолбата буолуо, уолтары сүүрдэллэрэ буолуо. Онно көрүөхпүт баҕа сүүрүү буолар. Алексей Уваровскайы кытта дьэ Леонид Филиппов сүүрүүгэ киселлэрэ буолара. Былырыын сүүрүүгэ оттон Дыгын онньутугар Петр Старостин. Петр Старостин Дыгыҥҥа кыттар сылларыгар үксүгэр бастаабыт арай Алексей Кутуков биирдэ соһутан бастаан турардаах. Онно Алексей Кутуков сүүрүүгэ оттон 400 метраҕа Саха Республикатын чемпионун Петр Старостины кыайбыта, мас тардыһыыга аан дойду чемпионун Дмитрий Поповы кыайбыта, хапсаҕайга республика бурулу сылдьар призерын Александр Ильинкины хоппута. Итинник олох чалхайды бастаан турардаах онно Алексей Кутуков. Былырыын сүүрүүгэ Дыгын оонньууларыгар тон 2019 сыллаахха Петр Старостин бастаабыт. Бэйэтин көрүҥэр иккис миэстэ Леонид Филиппов таххыбыт, үһүскэ Артем Варданян, төрдүскэ Никитий Колесов, ити бырдьыганы кыйбыта Никитий Колесов. Бэһискэ Алексей Протодьяконов, алтыска Егор Филиппов, сэттис Алексей Уваровскай. Сэттис кэлбит эбит былыры. Ахсыс Дьулустан Ноговицын, тохсус Айсен Ботуев, онус Алексей Иванов, 11 Байбал Дружанов, уонна 12 Айсен Семенов. Абба даҕаны биһи бу Айсен Ботуевы олох кэпсээбэккэ олорор эппэккэ. Биир феномена. Иллэрээ оттон уһаттаастаах уол. Уонаҕын Үс иһэр киирбитэ. Үс иһэр киирэн олбох киһини соһуппута. Былырыын буоллар Айсен Ботуев доровойдан хабыда. Бытта бэйэтин көрүннэригэр арыы шүрдүк киирсибэккэ хаалан оттон үс иһэр киирбэтэҕэ. Быйыл буоллар кини армия аһанньар. Айсен Семенов. Эһиил. Онно. Эһиил дьэ кэлэн. Туспайдаан кэлэри дуһуоҕа да армията. Хаһан барбыта буоллар? Дьэ, Владислав Левчиков юм буолан бары бииргэ сылдьаллар эмиэ. Онон этэҥҥэ буллаҕына Айсен Ботуев хапсаҕайын эбэн кэлэр чинчилээх этэр. Армияҕа иһин биэртэ тугун ыһытыхтары буоттар. Оннук буолла. Тутуһан көрөр буолтаахпыт механаҕа. Сылы быһа сбордана бардахтара дии. Оннук олох ыраабыт этэ. Айсен Ботуев. Барта олох хатан хаалбыт этэ олох. Это били бэйэтэ уҥуоҕа иһин кыра буолан туохха былырыын киссэригэр ыйааһынан наһаа эбэмиспит этэ. Инньэ гынан ол олох кыайан хамнаммат буола хаалбыт. Били маһыгар, тааһыгар, хапсаҕайыгар кисээри яһан эттэҕэ дии. Онто да билин бээтин фишкаларын сүтэрэн кэбистээн. Дьэ, уолаттар разминкалана сылдьаллар. Бу триумфпут эркинэ 200 метр да? Биир эргиир 200 буолуохтаах. Икки тергиэллэрэ буолу. Икки тергиэллэрэ. Дьэ биһи билиэн токулга рекламнай тохтолго барабыт, ол кэнтэ төннөн кэлэммит сүүрүү хапсаҕай уонна таас көтөҕүт. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Банка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Устали от вируса гриппа и простуды? Рециркуляторы бактерицидные, защитные блокаторы, пульсоксиметры. Бесконтактные термометры, медицинские маски. Здоровье вашей семьи под надежной защитой с компанией «Стоп Вирус». Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом! Күндү оҕолоор, Моруос оҕонньорго телеграмма айар конкурска кыттын. Кыайыылаахтарга сүрүн бириистэр оҕо маҕаһыыныгар сертификат, миэбэл, 12 айфон, үөрэххэ стипендия уонна бөлөх аайы биэстии ноутбук. Телеграмма бланката минньигэс бэлэх иһигэр баар. Сиһилии 717 747 нүөмэринэн билсин. В магазине «Унты здесь» большой ассортимент унтов для всей семьи. Женские унты разного фасона, мужские унты, ботинки из меха, кожи и замши, а также обувь для детей. Внимание, акция! Скидки от 3 до 5 тысяч рублей. Наш адрес – улица Рыдзинского, 24, дробь 6, рынок монет Тах. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Остановить COVID-19 – ответственность каждого. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргиенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Дьэрэ, окудуотто триумф уораҕайыттан эһиги Дыгын оонньуутун кытыҥчы баһыллаах Дыгын оонньууларыттан табыһа биэрини көрө олороҕут. Биһибилин оттон сүүрүүгэ киирибит, биһиттон бэһис көрүммүт, ол иннинэ биһи ох сааҕа уолта хайдах ыппыттарын таблицаны көрөн аһарыкай. Бу көрөбүт, оттон бэйэт көрө олоробут, Алексей Уваровскай 12, Егор Семенов 11, Никита Новгородов 10, Дьулустан Ноговицын 9, Николай Матананов ахсыс, Тёна Тобы Эттис Владимир Федоров, Егор алтыс, Варданян бэһис, Продвягинов төрдүс, Друзьянов үһүс, Колесов иккис уонна Леонид Филиппов бастакы. Дигэтик Колесов мүөттө химир ортоку сылдьар буолла буола буоса түмүккэ. Оса түмүккэ оннук буолар. Буол наар оннук сылдьар. Өссө күскэ дьарытынан биэрэр олар баҕартахан кэлээд. Бытта. Аадьо таххар. Дьэрэ. Өссө төгүл санатын харабыт үс забег болар. Уолта бу сүүрүгэ баран эрэллэр. Баннагы забегыттан бэйэ теле харахытынан көрө олороҕут. Дьэрэ бардылар. Алексей Уваровскай, Павел Дружанов, Никитик Кольцов уонна Дьулустан Нагивицын. Никитик Кольцов эмиэ бу сүүрүүтүн баһылаан барда. Кинини кэрэтэр Алексей Уваровскай, үһүскэ Дьулустан Нагивицын сылдьар. Байбал Дружанов олох хаалан хаалла. О, бу Байбал олох трамбалаах дьэр эбит. Э, Байбал атаҕын били бэһэ маска өлөрбүтэ дии. Сүүрүү хоото. Сүүрүүтэ эмиэ үчүгэй этэ дьиҥинэн Байбал дьэ. Дьана, Иннокентий Колесов өссө бэр. Хата Иннокентий Колесов ола бэккэ барда бата. Сүүрдүк сүүрэр. Бу ол бу армияҕа хулсбалаабыт сылларыгар ВДВ-га хулсбалаабыта. Оннуттан сүүрүүгэ сыалы урота чемпиона. Улахан международный тех была дигиде. Армияга бастаан. ВДВ-га чулуу уолаттар бары мустубут сирдэригэр де. Онно. Онно сыалай рода бу сүүрүүгэ чемпиона бу олох атыры улахан. Бастыыр буолла Забега. Олох күскү сүрдэ. Инитиэшеген көлі чата Никитик Колесов. Иккис место Алексей Уваровскай. Де кэбэй уолтар олох күскү хүрен кэллэрнэ. Олох үчүгэй хүрен. Олох үчүгэй хүрдүлэр. Кэбэйттон аҕа баһылыга Алексей Иван Иванович Левин билигин оттон үлэлии хамныы сылдьар. Оннуттан кини бу спортка олох күүскэ үлэлэһэн бу уолтары күүскэ өйүүр. Онуттан уолтар сборданалар сборданалара бу Кэбээйи улууһа кэнники спортка бэккэ таххан эрэллэр. Хапсаадьыттара мудыгын оонньутугар икки киһи киһи киирсэ сылдьара бу элбэҕи булла. Ол элбэҕи этэр. Үлэ барарын көрдөрөр булла. Оннук ба. Аны былырыын мастардыһыы федерация кубога эмиэ Кэбээйигэ ыытыллыбытай. Онон дьэ спортка тардынан эрэллэр Кэбээйи улууһа күүскэ. Бу Иван Иванович Левин бэккэ күүскэ үлэлээн хамнанар. Дэрэ көрөбү курдук Никитий Кольцов олох арылаатык сүүрэн кэллэ. Ыраанын халаттаата. Бириэмэтэ төһө эбитэ буолар? Бириэмэ тиэхтэрэ. Дэрэ билигин оттон Егор Свинобоев, Владимир Федоров, Алексей Уваровскай Никитий Кольцов барыахтара. Эк, бырасты гынан Егор Филиппов, Владимир Федоров, Алексей Продякинов уонна Леонид Филиппов үөрэллэр. Икки лидер бар. Икки лидер. Бу Колесов дигинен былчыңа это хана сүүрүгэн хааннык тугу хоккудук те. Онну курдук. Ол гаманды бэккэ барар ол. Танаар хайаҕа хаамаһан дьэргии буолла. Онно. Осон олох анаан минаан кисер олар тугур оҥорор киһи дэннигэ. Тугур оҥоруо этэ. Олох үчүгдүк сылы быһа хайаан баайан дьарыктыыр киһи. Бұл дьарыга оһох киһи дьадаха бэкэ кисээнэ. Олох дьарыга оһох кэрбитэ дьону билэбит те холобура. Барта. Барыттан бээтимэ билинэр это. Бээтимэ билинэр. Олох дьарыгым оһох диэбит. Дьэрэ сүүрүүгэ киирдилэр. Старт барда. Алексей Продягинов, Егор Филиппов, Артем Леонид Филиппов уонна Владимир Ох, хада Леонид Филиппов Бастакы кииритигэр туох баада киирэн хаалла да? Үмүрдэ ыстар уолаттар. Владимир Федоров эмиэ атаакалыыр. Бары тэҥҥэ сылдьаллар. О, дьэ, поворотка дьэ ньылыһыы баа буолан. Хада. Леонид Филиппов эбэр. Алексей Бырдьыганов иккискэ сылдьар. Леонид Филиппов бастакы, Егор Филиппов дьэ үһүс миэстэ. Егор Филиппов иккискэ таххар. Алексей Продягинов кэрдэр. О, Владимир Федоров. Владимир Федоров уяһына таххан. Быстан эрэ. Лени Филиппов қада Владимир Федоров мә тағылыр. Дәвістенлер де болтар. Лени Филиппов да сырдықтақ яр. Қада Владимир Федоров бе киренер. Онны кира хатаданы киллебетлер болтар. О, Быртыганып. О, Қада. Быртыганып. О, қада. О, абытайды күрделер де. Дә бу забег, абытай забег. Ох, күшті. Оны хатар үс хамы көрүнә болты хүрделер деп. Ким Леонид стардыгар хаалан хаалла дии. Уонна ити төрдүс таххан баран хата олох очой баатык атаакалаан Владимир да чөйдү күрдэ. Аа, олох куһаҕан оту. Бүтэһигэ ынытык киирэ сыста дии. Хитат. Да Леонид Филиппов инегети көрсүбү кыйбыта дуһуоду. Араха хаята балах, кыйда балах. Онно бар колесо баларга түһүбүтэ боллар результаты сөшөй буолар. Сөшөй булун хэбэтэ. Бу бу хаалан хаалар. Халаа бу дебит стартера. Онто манна киирэ хатаабытын киллэрбэтилэр уоттар. Это Владимир Федоров ите ите анньыстылар. Ансе продягам дьэ тулурдаах, кыахтаах, уонна дьулурдаах буолаана. Манна бу анньыһа-анньыһа киирэ хатаабытын. Бу. Э бу бастакы эргиир. Бу бастакы эргиир, аха. Иккис эргиирдэ бу көрбүт курдук. Егор эмиэ олох үчүгэй барда дии. Аа, олох бакка Бу, көрбүт. Бу манна олох атта дии. Эти кииритигэр олох ынытык олох баһаамына Аа, баһаамына. Бу. Э, кыйбыт өйпата ким? Алексей. Кимин Владимир неме олох чуп чугас кэллэ. Олох чуп чугас кэлбит. Сүүрүү сүүрүүттэн эмээ элбэх күһүү эрээр була. А? Аннык булла ди. Уонна тети повороттарга индардан баргар Артем Варданян, Егор Свинобоев, Никита Новгородов уонна Николай Матананов сүүрэн саҕалаатылар. Артем олох арылаахтык сүүрэн иһэр. Артем бэккэ барда. Былырыын такине үһүс миэстэ буолбута. Артем, Артем сүүрүүтэ үчүгэй. Ону билигин оттон бэлэмиттэн тутулуктаах уонна бэйэтин эмиэ ис туругуттан. Бу билигин кыра тырыыптаах. Никита Новгородов Бу бастакы курукка. Ол очойду баран иһэр. Олох күүскэ сүүрдэ. Уоттар. Николай Матананов эмиэ куһаҕаны оҕотук сүүрэн иһэр нова. Билин бу манна ити поворот кэнтэн дьэ бэйэ-бэйэлэригэр Артем эрэллээхтик киирэн эрэр дии. Артем ол бакка сүүрэн эрэр. Аата кэнниттэн дьэ атаакалаан эрэллэр да. Николай Матананов Никита Новгородов дэ иккис миэстэ будаһар буоллар бу забекка. Егор Свиновоев олох. О, Николай атакалаан эрэр дьиго. Дьэрэ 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 дьэрэ. Бу бу. Оо, уоттар олох. Через не могу хүллэ. Дьэ, сүүрүүбүт түмүктэнди аны билин бириэмэбитинэн. Ким хаһыс миэстэҕэ тахыбытын көрөбүт буолар. Онно. Артем олох арыллаатык үрдэ, олгоммо. Артем стардыттан үчүгэйдик хаалаата дьолох. Артем сүүрүүтэ руккаттан үчүгэй наар һин биир үс иһигэр лидердэр туохтарыгар һин биир баар. Улахан сүүрүктэри кытта Петр Старостиннаан кытта һин эгил-төгүл тэҥҥэ сүүрэр буоллаа дии. Артем Варданян иһини тиэрдэ бэйэтин забегар бастакынан кэллэ. Оттон быһыы таһаа мааны Артем кэлэ. Тренера Юрий Верстеп. Бу көрөбүттэ. Бу таҕыста. Биир сыл өйдүүн иллэрэ хаалата дьэ. Били икки финиш курдук баарыта дьэ. Буккуллуу аа бу тайан. Уот кэлэн финя хамарынар тохтон хаалбыттара Николай Матананов сүүрэн бара турбута дьэ. Кэлэн ситэн аасыта. Уонна кыайылаах таххыбыта отта. Кыайылаах таххыбыта. Онно дьэ хорох-хорох уолтары били Егордааҕы эн Артемнаах кэлэннэр үтэннэр киллэрэн аттар дьоннук көрүдьэс Егору кэнтэн кэлэннэр бүтэн анньан киллэрбиттэр. Онтон туох баата. Игина Егор олох сүдү күбүт анна. Үрүн каймаан били тохтоон хаалбыта. Бу манна сүүрүүгэ буолла холобура бу бу барыта жеребьевканнан бардаҕа холобура дии. Холобура бу бастакы забегка Уваровский, Друзьянов, Колесов, Ноговицын. Холобура Ноговицын Дьулус бу 400 метрэҕэ сүүрүүгэ холобура кытыы буолан хаалар. Ол иһин бастакы стартовай балаһыанньаҕа хаалар түгэнигэр төрдүстэн уже атаакалыан наада буолар. Оннук. Ол 400 метр диэн чугас буолла холобур 800 муотах буолла дии. Абы онно туохтар организатордар, тэрийээччилэр хөпкө быһаарыны ылыммыттар манна. 12 олу хаһылыы путар олорда охтуу боҕо туох Охтуу боҕо төрүлүү боҕо олар. Төрүлүү боҕо болот. Онтон Леонид Филиппов хада таанини күүрүү хоҕота. Оннук. Бағар тебиллен хаһата вақтааны. Леонид бириэмэтэ арый кыра буолуон сөп тоҕо ити стартовай балаһыанньаҕа хойутаан баран кини төрдүстэн ити атаакалаан поворот көрүлээтэ дии. Артемун боллар хара маныгыттан бастакы. Хара маҥнайгыттан стартовай тугун үчүгэй ылан. Оны көрөбүт техникатын. Олох күүрбэккэ иһэр. Техникатын Юрий Вестебде үчүгдүк чочуйбут. Сүүрүтүн кэнинэ. Сүүрүтүн кэнинэ бу. Атаҕын быраҕарын көрөрө. Бу. Онно Артем биир туга туоҕата дии. Финишка кэлэн бутааран хаалар идэлээҕэ дии. Наара олайдаана буолааччы. Семейный ужиннарга инне. До конца, до конца ылан киирэн хаалбакка 3-4 метр хаалбытын кэннэ бытааран маан кэлэн киирэр холобура. Оннук эмиэ психологическай туох кыра барьер баар этэ. Билин була бартын до конца үлэлээн киирдэ дии. Билин бириэмэни манна таблицаны таһаарыахтара. Судьяларбыт үлэлии олороллор. Дьону билигин дьаһаамай биир хапсаҕайбыт буолар дьэ. Онно. Хапсаҕайга дьэ тыҥаһаннаах, ыгылаах-ыгылаах киһилэр буолаллара ол. Биһи билэн рекламна тохтуулга барабыт, ол кэнниттэн төннөн кэлэммит хапсаабытар хааны киирэхпит. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Новогодние скидки до 40% на телефоны и аксессуары. iPhone 11 всего за 49 990. Талмарт, Ленина 11. Зима начинается с Якутии. Чисхан, хранитель холода, живущий на полюсе холода Аймикон, в начале зимы проводит древний обряд благословения. Главным символом холода является магический кристалл – осколок рога быка зимы. Символ, проделав путь от священной горы Эбехая, Аймиконского улуса, до столицы республики вместе с Чисханом прибыл в город Якутск. Я с удовольствием еще раз поздравляю всех с наступающим Новым годом. Хочу, чтобы, конечно же, в новом году все у нас получилось. Всем желаю мира, добра и, главное, здоровья. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Кэлэн иһэр Саҥа сыл. Күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениета билигин туспа мобильнай сыһыарыылаах буолла. Онон сонуннары, сэргэх биэриилэри аны бэйэҥ хармааҥҥар укта сылдьан хаһан баҕар телефоҥҥар арыйан көрүөххүн сөп. Иллэҥэ суох буоллаххына, мобильнай сыһыарыы көмөтүнэн оҕоҕор сахалыы мультиктары, биэриилэри көрдөрөн саарат, бу кини сөбүлүүр дьарыга буолуоҕа. Сонуннары мобильнай сыһыарыы лиэнтэтиттэн бул, дойдугар туох буола турарын тутатына бил. Эн сөбүлүүр ханаалыҥ туһалаах биллэриилэри ыытан эн тус олоххор көмөлөһүөҕэ. Туох эмэ сонуну саҥаны биллэххинэ, сыһыарыыга киирэн мобильный репортер кнопканы баттаан тутатына хаартыскаҕа түһэрэн эбэтэр устан биһиги ханаалбытыгар ыытар кыахтааххын. Сылайбыт буоллаххына, санааҥ түстэҕинэ, аралдьыйа таарыйа, киинэтэ, сериалла көр. Онон саха телевидениетын мобильнай сыһыарыытын Google Play-тан, App Store-тан киирэн телефоҥҥар хачайда, биһигинниин бииргэ олох үөһүгэр буол. Остановить COVID-19 – ответственность каждого. Бастыҥ бырайыакка А бөлөхтөн хайа хамаандалар полуфиналга тахсаллара бу күн биллиэҕэ. Бу сырыыга ырыалаах-тойуктаах дьулуурдар уонна көрдөөх-нардаах төлөннөөх төкүнүктэр илин-кэлин түсүөхтэрэ. Өрөбүлгэ киэһэ сэттэҥэр чаастан көр, иһит, сэргэ! Мне хандырыспыт берем тварь. Исилер килде хабара хайдар мокус пажымна Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Дьэ оннотон билигин Дьэ кыракый тохтобул кэннэ биһиги хапсаҕай көрүҥүн саҕалыахпыт. Ол кудугута хапсаайга. Дьэ өттө биһи билигин ити сүүрүү наҕараанын көрдүбүт. Оттон көрбүт курдук үһүс миэстэҕэ Леонид Филиппов оттор бастаата. Иккискэ Никитий Кольцев уонна үһүс миэстэҕэ Артем Варнян таххыбыттарын көрдүгүт. Биһи билигин оттон сотору кэминэн хапсаайга киирэхпит. Хапсаҕай оттон хайдан барарын эмиэ Көрүөхпүт. Манна тэһэрибэйи аҕаллылар. Маарын эһиэхэ эмиэ билсиннэрбиппит хапсаҕай туһунан. Манна гынан киирэттэрэ Леонид Филиппов, Алексей Продьяконов бу уолаттар былырыын киирсиилэригэр Леонид Филиппов олус үчүгэй атахха киирэн киһитин сулларан кыайан ситиспитэ. Алхыы Егор Филиппов уонна Владимир Федоров киирэттэрэ дьэ. Хэрибэй ургу уолтар эмиэ бэйэлэрин кытта түбэннэртээбит. Онтон дьэ Артем Варданян, Иннокентий Кольцев. Оннуттан миэхэ билигин күүс-көмө буолуоҕа. Дыгын оонньууларын биир легендата бэһээ эмиэ кэлэн кэпсээн-ипсээн бэйэтин санаатын үллэстибит Иван Мөллүүпскэй сотору кэминэн кини кэлиэҕэ. Иннаттан организационнай моменнарга көмөлөһө күүс-көмө буола сылдьар. Хапсаҕай диэн хапсаҕай, халбас харата ким баҕар кими баҕарар сулларын кэбиһиэн сөптөөх. Онон дьэ көрүөхпүт. Дьэ оттон манна Иван Бүлүүскэй кэпсии кэллэ. Дьэ Уйбаан оттон хайдаҕай уопсай түмүк биэс биэс көрүҥ кэнниттэн. Үтүө күнүнэн Күндү хакам дьоно. Дьэ бары бэккэ диэн көрө, билэ көрө олоробут дьэ. Сүрдээх күрэхтии тыҥааһына күүрдэ, сытыырхайан биэрдэ уолаттар дьэ. Илин-кэлин түсүһэн. Билигин лидер уларыйда. Бэс көрүҥ түмүгүнэн Леонид Филиппов 19 очколаах эрэллээхтик бастаан иһэр. Киниттэн түөрт очконан хаалан Егор Филиппов үрбөһүс уонна Артем Варданян эмиэ үбүстүү очколаах. Тэбистэннэр. Тэбистэннэр. Дьэ билигин хапсаҕайга үчүгэй киирсиилэри көрөрбүт буолуо. Онно буоллар это бу икки Филипповтар, Леонид Филиппов уонна Егор Филиппов иккис курукка сирэй көрсүөхтээхтэр. Дьэ, оттон туох буолла дии холобура? Бу көрөөччүбүт суох индиэн Бастакы кэнниттэн тыҥаһын наһан куох курдук этэ дьэ. Бу сүрүү кэнниттэн олох эмискэ чуай. Дьэ манна халгын турда табаарыстар. Олох халгын турда. Тоҕо этэргэр оттон хас даҕаны уол тэбис тэҥинэн баран иһэллэр. Онтон бу иннинэ Егор Филиппов холобура түөттэ кыайарыгар маннык ыарахан балаһыанньа киирэ киирэ илик этэ. А, оннук буолла. Билигин буолла бу Егор Филиппов иннигэр Леонид Филиппов түспүтэ бу күрэхтэһии тугун күркэтэн биэрдэ диye. Онно Бэһээҥҥи күн түмүгүнэн холобура дьон-сэргэ санаата Егор Егор быйыл холкутук эмиэ кыайар туруктаах сылдьар диэннэр сабаҕалаабыттара. Ол эрэн онтон күрэхтэһии диэн күрэхтэһии буолла дии. Билигин ити оҕунан ытыы үрдэ элбэх буккууру таһаарда. Ким бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах турукка сылдьар онтон биһиги илэ харахпытынан көрдөхпүт. Оннук була. Ол иһин оттон билигин даҕаны өссө икки көрүҥ баар. Ону эмиэ тугу даҕаны киһи этэр кыаҕа суох. Бу многоборье диэн онон интэриэһинэй. Бу сэттэ көрүҥ бүтүөр дылы, блин, таас көтөҕүүтүгэр дылы тыҥааһын баар буолуо диэн биһи күүтэбит. Онно. Онотон туох диэххэ сөбүй? Леонид Филиппов кырдьык даҕаны дьэ ыарахан кэмҥэ хомунарын көрдөрдө. Мин ону тохтойо киһи улаханнык хаамбат, ол эрэн онтон дьэ уол элбэх киһини билигин долгута олорор. Оннук буолаа. Бу икки көрүҥ кэнниттэн. Охсаатыгар онно сүүрдүгэр улахан релактик бастаталаан кэбистэ. Оҕунан ытыытын Леонид оҕунан ытарын бэйэ бары бэккэ билэбит кини бу традиционнай оҕунан ытыыга күрэхтэһиилэргэ кыттар, кыайталыыр миэстэлэһэр киһи буолла дии, спортсмен буолла. Ол иһин оххо эрэллээтибит бу Леонид инники күөҥҥэ тахсыа диэн. Леонидка эмиэ оттон бэйэтэ эмиэ буспу хаппыт бу многоборьенан элбэх элбэх сылларга көлөһүнүн тохпут киһи буолар. Онон бу биир бастыҥ эмиэ уопуттаах былырыҥҥы Дыгын оонньууларын призера буолар. Аны кини манна инники күөҥҥэ таххыбытыгар киһи соһуйар киһи аҕыйах киһи соһуйбат. Специалистар соһуйбаттар буолар. Специалистар соһуйбаттар. Ол эрэн Леонид бу сыаллаах хоруктаах дьарыктана сылдьара көстөр. Кини бэһэҕэ эмиэ кэпсээн аһарбыппыт бу мас тардыһыытыгар сүрдээҕин эбиллибит. Онно. Ыйааһына инники сылларга кыра эбит буоллаҕына, билигин уже ыйааһына таххан иҥин били. Тэннэһэн эрэ ыйааһына. Билигин таас көтөҕүтүгэр да кини бар элбэҕи барарын оттон хаарбаҕа суох диэн. Онно. Ону туран дьэ хапсаҕайга манна гир-гиргэ хэрибиэ обургу Егор Филиппов уонна Владимир Федоров түбэһиннэр. Дьаннык. Дьэ элбэҕи баһара киирси буолар. Дьэ Егорга осенен бу күрэххэ онтон лидер киһи онтон конечно хайа баар балаһыанньа ыарахан. Хас биирдии бу спортсмен кыттааччы бу кыайыылаах киһиэхэ туһаайан киирсэр буолла. Дьэ кинини кыайаары хотоору ол иһин бу кимиэхэ Егорга үрдээх ыарахан бу психологическай өттүнэ. Ону бу дьэ кимниин Владимир Федоровтыын маска бэһэҕэ эмиэ биир сытыы киирсиини көрбүппүт. Бүгүн бүгүн хапсаҕайга дьэ эмиэ күүстээх киирсии ол кэнниттэн сразу Егор Леонид Филипповка Леонид Филипповтыын таххар. Онон те жеребьевка эмиэ туох бэһэҕэ холуура Николай Матаннанаптыын Егор бастыы курукка бастадыытыга көрсүбүтэ. Онон хайдара бу Егорга быйылгы күрэхтэһиигэ жеребьевка туох оҕус, уустук оҕус. Ол эрэн то кини билиҥҥи түгэҥҥэ кини бастыҥ многоборец буолар була. Онон билигин көбүөр көрдөрүү, ким хайда дьарыктааҕын, хайдах турукка сылдьарын. Билигин бу карантин кэмигэр уолаттарга хапсаҕай контактнай көрүҥ буолан олох дьарык кыра кыра диэн билиниэххэ наада. Онно турку дьарыктарынан иин киселлэр бу билигин хапсаҕайга. Бэйэлэрэ айылҕалара тугу биэрбитинэн настрой күүнэ. Опытынан. Онно. Ото бу Дыгын хапсаҕайа бу билиҥҥи турар буола турар хапсаҕайтан быраабата арый атын буолар. Тоҕо этэргэр бу манна биһиги былыргылыы хапсаҕай бу тэрээччилэр онон тэрийэ сылдьаллар. Дьэ туох уратылааҕый холобура? Анто олоҕурбут быраабылланан барар күрэхтэһии. Ону хапсаҕайбыт буоллар ити бу хапсаҕай бэйэтин көрүҥэр буоллар кэнники уларыйыылар киирдилэр дьэ. Ол, ол уларыйыылар холобура бу многоборье киирэ илик, ол иһин Эппиккэ дылы урукку хапсаҕай быраабылатынан диэбит. Түөрт күннэгэнтэн эрэтии эрэтэн бара утарсааччыга баал бэриллэр. Онно халкы эмиэ ким хайда активный киисинэн баал, баал бэриллэр. Баалынан кыайсыы эмиэ баар буолар. Үс, үс баалы ылбыт киһи быһаччы кыайыыны ылар. Ото күрэхтэһии хапсаҕайбыт сүрүн судьята ким буолар? Сүрүн судьятынан Апанасьев Станислав Егорович үлэлиэҕэ. Опыттаах судья. Биир опыттаах, Хабыт сирин биир опыттаах судьята көҥүл тустууга үһүс нүөмэрдээх оскуола Валерий Петрович Кермянов аатын сүгэр оскуола тренерэ буолар. Дьэ бу тугу көрөбүт? Ол курдук оттон Дыгын Бэһис көрүн сүүрүүбүт Леонид Филиппов бастакы, Никитий Колесов иккис, Артем Вадинян үһүс, Алексей Продягинов төрдүс, Егор Филиппов бэһис миэстэҕэ, Никита Новгородов алтыс, Владимир Федоров сэттис. Ити курдук отто бэйэт эмиэ көрдүгүт. Ити оннотто хапсаабыт хапсаабыта киирэбит. Манна Иннокентий Колесов оттон тугун көрдөрдө эмиэ. Сүүрүүтүгэр үчүгэй. Ити уол бэһэҥтэн быа эбит айылҕаттан айдырыыла. Оны чэпчэки бааты күүтэ дии. Ити сүүрүүтэ былырыын да үчүгэй этэ, отборга да үчүгэй этэ эллэрэ ура. Онтон ыһыктыбакка уол үһүс миэстэҕэ таҕыста. Иккис миэстэҕэ. Биэн биэн алтанан кэллилэр. Осынан бүгүн күннээхэ Никитий Колесов үчүгэй кис сылдьар. Оҕолор кис буолла. Хапса э сүүрдэр иккис буолла. Оны да билин хапсаайга көрөппүт. Дьэ. Дьэ да билин Хапсаайбыт саҕаланаары гынна буолар. Элбэҕи баһарар киси бу дыгын дьылҕатын баһарар киси буолан сөп. Ол курдук оттон көбөргө ыҥырыла кыһыл мунуттан Амма улууһун биир кыахтаах ыччата Леонид Филиппов 1990 сыллаах төрүөх уонна кини утары таҕыста Томпоттон Алексей Протодьяконов 1995 сыллаах. Дьэ Протодьяконов эбиллибитин биһи бары көрөлөрөбут, кинини бары хайхаатыбыт. Уну тобуол олох биир эдэр. Бу Алексей Протодьяконов диэн бэйэтэ Томпо улууһуттан крест халдьаайыттан сылдьар. Крест халдьаайыттан сылдьар. Оҕо сылдьан мас тардыытынан Харитонов Александр Егоровичка дьарыктанан, эт-хаан өттүнэн сайдан кэлэн бу билигин Дыгын оонньуутугар кэлэн кытта сылдьар. Дьэ, киси Дьэ, үчүгэй киси кэтэһэбит. Былырыын оттон Дыгын оонньуулара үс хатыҥҥа Леонид Филиппов олох холкутук атахтаан сулларын түһэрбитэ. Онон дьэ билигин көрөхпүт хайдах буоларын бу киисигэ Алексей Продягинов тугура тукуйдаммыт буолуон сөп. Убу! Алексей илиитэ атаҕа уһуна арыйча бэйэтигэр сүүлэ балаһыанньа сылдьар курдук. Оттон Леонид Филиппов оҕо сылдьан күүскэ туста сылдьыбытын элбэх киһи билэр. Амма улууһун хас да төгүллээх кыайыылаах оо, төбө хайа барда. Оо, тарбаҕын утараста быһылаах Леонид. Ой, төбө хайа бар. Хасыһыы буолла, хасыһыы. Ону ити Леонид сүүһүттэн хаан, сүүһүттэн хаан барда. Бу Леонид оттон оҕо сылдьан Амма улууһун хаса да кыайан, республиканскай күрэхтэһиилэргэ кыайан, Уорга училище Олимпийского резерва бу Ньургун Скрябинааҕы бигэ одноклассниктар буолар. Онтон улахан тустук Болох ото бу дыгын оонньууларга киирсэр уолтардаҕар бу көҥүл тустууга тохпу көлөһүн элбэх буолла. Көбүөргө чугас дьэ. Онно. Көбүөргө быдан чугас уолтартан олуура. Егор Филиппов эмиэ оскуола сылдьан тустуунан эмиэ дьарыктан. Егор Свинобоев эмиэ тустуунан дьарыктаммыта. Никитий Колесовын эмиэ. Онно. Онон онтон уһун кэмҥэ уонна үрдүк көрдөрүүлээх оттон Леонид Филиппов буолар. Онно. Оттон эми хас биирдии оҕо саха оҕото хайатар даҕаны көҥүл тустууга биирдэ хотя бы олоҕор үктэнэн көбүөргэ үктэнэн дьарыктанан көрөр буолла. Оннук буолар. Ойбаан блин бээн уолун эмиэ Россия сүүмэрдэмин хамаандатын чилиэнэ буолар. Эдэрдэр ортолоругар Россия призера. Дьэ, туруга хайдаҕый? Билигин оннуттан халхыы туох былааннардааҕый? Оттон быйылгы Кылгастык кэпсии түсэрэ. Айаал туһун. Айаал оттон бэйэтэ икки тыһыынча сыллаах төрүөх Кэптиниэ Уус Алдаҥҥа дьарыгын саҕалаабыта Улиса Анатолийга. Онтон Дюша три кэлэн төрдүс кылаастан Дюша три, онтон Орга киирэн ахсыс кылаастан дьарыктанан билигин Орга училище үөрэнэ сылдьар. Бу биһи үөрүүтүгэр онтон быйылгы Россия первенствотыгар үһүс миэстэни ылан дьону сэргэтин аймахтарын үрдээн үөттэ. Онон билигин Кисловодскайга сборунан кэлэн билигин бу туохха баран күрэхтэстэ эмиэ сүүрбэ үстэригэр дылы. Онно. Тэ уотабыт Мотобы кидилер. Свистогы иһирдэ Андриан Захаров бу мүөттө кэнниги ыһылларга күүскэ таххан эрэрдэр судьуйа буолар. Алексей Продягинов стойкатын иһин көрдөххө олох хапсайдаабыт аҕай дьиба көстөр де. Дьөргөйдүр хайыр. Илиир арыйы аһаҕас сылдьар. Оннук. Хонноҕунанна Билигин физикатынан Алексей Майтарбап Яны дэлбэт улахан тахсыбыт аҕуонда таха килилээх. Физикатынан баһайар баалла билин Алексей. Скоро сөтүнэн хаддараты билин опыттаах киһи Леонид Филиппов хамсанан баран киирин надо. Аңандасы оны киданы хам тутар бу билин бу Алексей. Леонид сүрдээх түргэн. Взрывной. Түргэн биирдэ күлүм гына атахха биирдэ баар буолуон сөп. Чаҕылханны киирэр. Алексей Продягиновка биир баалы Леонидка биэрбиттэр эбит. Леонид биир нолга. Баһыйан иһэр. Баһыйан иһэр. Кини били кими сылдьар Леонид Алексей хайдара кэннинэн чугуруйа сылдьан эргийэр. Ол иһин онтон биир миндэгэнтэн Хада, подсечкалаан көрөр, тохтоо. Да-да, долгутулаах бу Алексей Продягинов бутахха киирэн көрөр, тохтоо. Ыраахтан харбаан көрөр. Уол хапсаҕын эппей, эппит. Балай. Хонно хонно. Ото томполор хапсаага эмиэ олох үчүгэй бу. Бүтэһик Россия тут хылларга Саха Республикатын чемпионата бу томпоҕо ыытыллыбыта хапсаайга. Онон таһынан улахан күрэхтэһиилэр эмиэ онно элбэхтэ буолутуллар. Инньэ гынан онтон томпоттон син биир бу хапсаай элбэхтэн буоларынан сибээстээх би хайдар була. Хайдан була. Иккис баалы Леонид Филиппов берді. Бу хонно тохсон баран улах чыл бата. Дәрә Леонид атахигер быһырыга. Бу күһүнэн олох Засып барда. Тохто. Деда. Абыдай киси болнарында. Алексей Продедагана бикки бирге бахаян Кытаанах тутуһуулар буолаллар. Ыксаллаах балаһыанньа Леонид киирэ сырытта. Онно. Бу Алексей арыы уһун буолан киһитин онно оннун ылыан баҕарталыыр эбит уол. Бу! Били таһаардара Охо, наһаа санар билин өчөдө биреме бар дин 2 мүнөтө бар санааны. Тө осай 4 мүнөтө. Кисиэхтаахта уоттар. Леонид Филиппа. Деда, дьиннээх тустуу обхват тен абаһан оҥорон көрөбүт курдук олох Өтөннө билин Алексей Продягинов көбөт таһаран биспит олор үс бииргэ кыайан биһиэхтээдэ. Оннук. Ол иһин онно кинини таһаран көрдө, оннуттан көрөбүт курдук обхват тен абаһан оҥорон олус үчүгэй кыйнетиста Леонид Филиппа. Уонна то балаһынын эмиэ олох тупсаран биэрдэ. Тупсаран биэрдэ. Бигэр отто кини чемпион болон иһэрин бигэргэтте яха. Дьэрэ, ол команда Алексей Продягинов эмиэ дьахайын эбиллибит эбит. Киһи тохтойобат. Бэккэ киирсэн. Оҥо илиитин хонно-ханныга киирэн үчүгэйдик охсон атаҕын ылан чуут ылбата дьэ. Иннэр эй төҥкөйөн биэрбитэ буолла өссө. Атаҕа олох кэлиэ этэ манна. Бу манна эмиэ дьэ ыарахан буолла Бу, бу, чуут быраста. Көбүөр таһыгар тахсаннар. Бу. Оу, олох кырыһы. Кырыһы бынан көрдө. Салҕаан биэрдэ дьэ киириитин. Онно. Дьэ мана центральный хапсыһыы саҕаланна. Ол курдук маннаги эргиги көрсөллөр икки күрэхтэһиибит бу хаамай оттон хапсаайга бастыыр диэбит уолтабыт маннаги эргиги көрсөллөр. Ол курдук Дыгын оонньууларын төрт төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов уонна хапсаайга буруолу сылдьар Саха Республикатын спордун маастара Владимир Федоров. Дьэ да. Дьэ билигин кэтэһэбит көрөбүт. Былырыҥҥы сезонуттан бу Владимир Федоров хапсаҕай күрэхтэһиитигэр биир даҕаны күрэхтэһиини көтүппэккэ барыта киирстэ. Оннуттан улахан күрэхтэһиилэргэ финалга таххатылаан иһин элбэх киһини соһута сылдьар. Ол курдук оттон МВД бирииһин финалиһа буолар. Оннук. Бу Дыгын оонньуутугар кытты кыттар уолаттартан саамай элбэх хапсаҕай күрэҕэ кыттар Владимир Федоров буолар. Оннук. Уонна онтон көрөрбүт курдук кини мастер мастерга тиийэ үүннэҕэ. Билигин хапсаҕай маастардарын кытта тэҥҥэ хапсыһар. Тэҥҥэ тутуһар. Бөҕөс буолайдыр. Тоҕо ходьон эмиэ күүскэ тустубут бу Владимир Федоров төрөппүт аҕата эмиэ СРС спордун маастара кандидат, оннотон ол аҕатын убайдара СРС спордун маастардара буолаллар, көҥүл тустууга уонна боксаҕа, оннотон тустуу кини эмиэ санаабар олох оҕор даҕаттан бар. Көстөр дии бу хамсанарыгар тугар. Онтон Егор Филиппов эмиэ күүскэ туста сылдьыбыт. Каженкиҥҥа салта. О, хада, Пасечкан көрөр. Егор тэбэн көрөр. Şu бады түбэһиннэри тэбэн көрдө дьиҥэр. Егор дэ. Буоба таҕа арый кытаанах булу. Егорга баал. Егорга Оксана Бибиге. Уотта пока бэйэ-бэйэлэрин үөрэтэллэр. Да, илиини эрийэн барар. Туох тоһо бу? Егор олох сүдүттэртээх турар. Ыарахан балыанньата Егор көмүскэнэн. Аты куотта диэххэ. Владимир Федорович үөп илиини эрийэлэрдэн бара. Онно катакка шобадык киибитин то Егор олус үчүдүк өссө үчүдүк көрсөн да куотан Систеи үлин кустугу буола сылдьар. Манта Ай, дьэ бу. Владимир Федоров. Федоров. Да-да. Ол бакка быраҕыста. Хара күүстэн манна көһүннэ диэхэ. Оннук. Онтон Егор Филиппов манныга гиги хатторон хаалла. Аныскыр гигэ дьэ Леонид Филиппов кытта. Быһаарылаах оттоддыгын оонньуутун быһаарар хапсыһыы дьол буолар. Түмүгүн быһаарар. Егор Филиппов сылайбыта көстөр хайдара сүүрүү кэнниттэн үрдээн илиһиннэ быһылаах диэххэ. Хайдара сирэйэ хараҕа туруга мөлтөх оҕус. Бу бырахсыга бу. Шо бадыга эрэ тардан чөһө. Эрие тарда. Уота олох. Үһүс паара Артем Варданян. Артем Варданян Иннокентий Колесов. Артем Варданян хапсаайга кыайбыта хоппута мөлбөх. Элбэх республиканскай күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр, киирсэр. Онтон Артем Нарыган хапсаайдыр. Оттон Уйбаан эмиэ бэйэн эккини хаанганы билэн турардааххын Артем хапсаайа хайдаҕын. Дэ билем бо. Киси ба болтая. Артему охторон кайбыт тым ахсааннаах тиги курдук. На хәрәтине. Дыгын оонньуутугар киисэр буолуллар этэ. Артем үрдэх кимиилээх, онно халбархай баҕайы олох ньылбырыҥныы сылдьар. Киһи кыайан таба тутан ылбат бөҕө. От Артем уна туох дии? Холобура мантан көрдөххө олох иҥиирэ барта быгыалы сылдьар такка дьорун хапсарда да хапнаас баайа. Адьа пластичная, адьа гибкай. Кейде эппитим курдук боба тутан кыайан киһи ылбат. Дьэ чувствую. Да, тутуһуу буолла. Тустуну. Кеша арый тутуһан кисиэн баҕарар курдук. Күүһүнэн мадьыкта. Зона. О, тахалик диэн буолла судья. Таххабата дьэ, кырдьык. Не тохтуу ухтаата буолла Артем. Чи тахха таххан эрэ киһини ситэри таһааран кэбиһэ. Дьэрэ, ахсаан иккин олга буолла. Ото бу атаҕа полностью таххыхтаах. Биир атаҕа Биир атаҕа. Биир атаҕа таҕыстара баал. Баал. Оттон холобура туох диэн онно. Атаҕа полностью таххабатаҕын эмиэ оһох. Дьана киси болор буолла. Дигнен иккин олгону табулаға би беген хорлан тур. О, Атахталла пасакка. О, када, ота барасылар да. Кеша контур оҥорбуту хата Артем Бэлэм болан бе. Бэлэм болан көмүскэнэ. Чүт төбөтө оройунан бараст. Кеша неме еще бана хамсынан көрдө. Билен тахатлаһан көрөхпүт, уотар да Тоҕуна бу дыгын хапсаҕайан олох атын. Атын. Олох атын, манна Аһаҕас. Быдан аһаҕас, онно бырахсылаах. Бескомпромиссно аһаҕас. Хатылаһаны көрөбүт. Бу манна де. Таххабата. Бу. Андриан. Захаров көрө сылдьар, барытын бу киирдэ. Ирин олордоору гыммыты. Ко атаҕыттан атаҕын сиирэ халты. Инна атаҕын сүрдүк баба туппута болар. Олох атын буолан хаалан сөбөбүт. Түмүк атын буолуон сөбөбүт. Артем халгыҥа астанан биэрдэ дьэ. Артем халгыҥа чуусунан санан биэрдэ. Бэккэ астанна. Дэрэбилин Николай Матаннанов уонна Байбал Друзьянап. Николай Матаннанов бу ааспыт сылга аҕыйах турнирга, республиканскай турнирга күрэхтэспитэ. Хапсаҕайга Байбал Друзьянов олор турнирдарга эмиэ биир-икки турнирга эмиэ кыттан бэйэтин боруобаланан көрбүтэ. Онно Николай Матананов биир турнирга үрдээ үчүгэйдик хапсаҕайдаан полуфиналга ылы тиийбитэ. Аҕон килэ. Аҕон килэ. О, Да, Коля ыраахтан харбаан киирдэ. Күүһүнэн улахыллай. Хада, Байбал эмэ. Байбал эмиэ биэрбэт. Ото же Матанана болох илиитэ тиийдер олох дамкрат курдук Тоҕо тарданыла я? Онно. Күүс туруору күүс баҕас оло баһаам бу. Кини инник наар туга. Инник ылар. Утары атахтаан, ыраахтан харбаан. Ана инне тохтоон хаалла ити. Тохтооботоо буолла байбал көмүскэни хуоҕа бүтэ буолла. Инне атаҕыттан ылан баран до конца барбыта буоллар дьэ. Балаһыанньа устук буолуо этэ Майбоҥҥа. Павел Друзьяна буолар Хасаайга эмиэ хаҥаһыстан эрэр уол булан була. Бу бэйэтэ да дьарыктаммыт аҕыйах ыл булла. Дыгын дыгын бар болан хапсаайдыы була. Анну. Гынан мантан бу Друзьяновтар диэн Араспаанияттан олох Иван Друзьянов убайдара Майбон Друзьянов убайдара убайдара да дьэ. Бараттарыгар механавар оттуу худжаан иин сайын биле туохха семянан ыалынан көрсүһүүгэ айын онно көрдөрөллөрө ол араа убайдар. Те күйүнэ мадьыктааһын. Дыгын хапсаҕайа бу. Харсаҕа бар. Бу. Ола, ханна тахур Коля бэйэтэ бараста дии курдук. Ба манна олох хамсы олороо дьыла. Бээн киисэ хадьар киһибит. Коля те аричча тотон хапсаҕайгас хабакка. Тиийбэт. Онон үчүгэй баланньатта ылан баран көтөҕөн ылан ата кэннинэн бэйэтэ охтоһуста. Дьэ да былырыын блин ол хатлаһаны көрөбүт бу. Киирдэ. Илиитин алла. Эмиэ ити көтөҕөн көрдө онтон Сүз бырыһаннах кыайы да дигинен те. Бу бастакы киириитэ эбит. Иккис билин бу ити конно анны хаайма кэнне так. Бәтэ барыһыспыта да. Дьэрэ билигин көбөөгө тахсаллар былырыын эмиэ тон дыгын ок маны көрө хай. Уоссай түмүк. Уоссай түмүк товарищтар хинитер. 19 Артем Вадинович сүүрбэ төрт эбит. Үһүс миэстэ. Онно. 31. Хата негатив көрсөп төрдүскэ таххабыт. Олох. Бэйэс матанана алтыс 33 5. Владимир Федоров хэттис миэстэ. Дэрэ, көбөргөн ырылар. Бу уолтар былырын эме дыгын оонньутар манна киргиге көсөн турдатар. Онно Алексей Воровскай баһай кыайан турар. Онно. Тубул улахан хапсаажыттар эгелериттен жарки олар. Алексей Воровскай бәтэ оҕо сылдьан эмиэ өйдөөх хапсаҕайдаан то кэбээйилэр диэн то эмиэ хапсаҕайынан биллибит. Улус буолар. Бу кэннигэ тоннук буолла. Эти Кэбээйи Мастаҕар то Григорий Прокопьев оҕолору дьарыктаан оҕолору дьарыктыыр. Сүрдээҕин хапсаҕайга үүнэн сайдан таҕыста. Онно. Билим буолла манна Алексей ыйааһына эрэ кыра. Ол эрэн хапсаҕай өттүгэр быдан элбэх үрдүк көрдөрүүлэрдээх уол буолар. Онно. Руслан Ноговицын онтон биир мөлтөх өрүппүт бу хапсаҕай буолар. Ол эрэн онтон күүс өттүнэн Дьулус баайы тутуохтаах диэн бу хапсыһыыга. Ону дьэ билигин бэйэтэ хайдах бу хапсыһыыны ыытара бэйэтиттэн тутулуктаах буолар. То Алексей Воровской уонна табаарыстарын бары хапсаадьыттар дьэ. Онно. Это Владислав Левчиков Иван Семенов бары бигэ дьал. О, хода. Олох түннүрү көтөһүстэ его. Түннүрү көтөһүстэ Алексей Уваровскай. Урдаттан кэбээни киһи собо балыгынан хайыр эбит буолаана. Билэр эбит буоллаа. Билин хапсаҕай буолла дьоло. Бу туох баар республиканскай квартирага тохторга бу Кэбээйим кучута Михаил Васильевич Иванов уолтара дьолдорҕоноохтук аатата дьалар бээлэрин улуустарын, нэһилиэктэрин уонна бу итен таһабыт туох була чисто хапсаажыттар. Чисто хапсаажыттар. Ахсаан би бигэ. Бу! Переводкалан көрөр. Дьылыс олох еще базы көмүскүнэ ханжар пока. Манатан дигинен Алексей олох күннүгэр хатастан махан жахтаата ол. Ыга хажахтаах. Арыйа хатахтаата ол. Билен Дьулус манна арылара маннык манныкка арылара дьагархан болар ол. Кини Алексей бу ыраахтан киираат эбит. Ити умса данды. Бу! Көбөр таһар таһар. Көбөр таһар. Оксана кибирге oldu. Дьулус манна тутуһан киисиэхтээх. Оннук ба. Мин санаабар олура. Күчтээх киһи. Алексей булар ити ыраахтан сылдьан утара тахтаани. Көрдөт. Хата куду көрөдү. Бит түгэн. Түбэһиннэрэн бит. Сүрдэ үчүгэй. Чалкай кыйыны этистэ Алексей Уваровскай. Онно. Онно тете көрбүт курдук аан дойдуга билигин тон биир бастыҥ спортсмен биллэр көстөр киһи Криштиану Роналду кудук үөрэр о. Билигин Ювентуска оонньууруттан биир бастыҥ футболист Алексей Уваровскай үрдээх эргэх киһи хараҕа бараҕаллар уола бу. Ыстанарыгар барыта туспа хамсаныылаах бэйэтэ. Азартаах уол, хараар уоттаах те. Хараар уоттаах. Бу онно бу түннэр көтөн истэйди көрдү. 99 төрүөх. Тынча 999. Элбэхтик исэрэ буолла. Үбэ биир аастаах уол. Бу кэбэтээр таһарар. Буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, дьэ, ыйаһана таҕыстаҕына убайдарыгар утарсыыны оҥорор буолуохтаах. Оннук онно кини дядятын хайыханада буолла, Николай Иванову. Николай Иванов бу кини тренерэ кыра эрдэҕиттэн спорка уйбут киһи буолар. Тонна хаан убайа. Хаан убайа. Онон Николай Иванов эмиэ иһин үчүгэй биир топовой Многоборец. Многоборец Дэрэ хапсыһа киирдилэр эһигин ниитигэр Егор Семенобоев Мэҥэ Хаҥалас уонна Никита Новгородов Уус Алдан. Депутаттар бу Дүгүн оонньуутун быйылгы Уотаннар кэккэлэһэ дьыла, хэрэбэйдэрэ. Окко перестрелкалаатылар. Мас тардыһыга киирислэ. Тутум эргигэ киэн тэҥҥэ барбыттара. Онуһу быһаарыстылар. Эргэстэһэ дьаллар. Иккиэн бигэ эрчиллэр уолтар булай. Иккиэн бииргэ уолаттар. Табайдар уолаттар Егор тоҕуон хэтталлаах бу Никита Новгородов диэн Дүпсүттэ сылдьар Уус Алдан. Никита диэн онтон бу пааспарга эрэ уһуллубутунан Никита диэн ааттана сылдьар. Ол курдук Гера диэн. Гера диэнинэн бары билэллэр. Гера Новгородов ону тапталаата Гераттан Геракл диэн буолан сылдьар. Та уоттар бу уоттар буһан хата тахыахтара бу бастакы холонуулара буолар. Бу ити Бастаан Алексей Продягинов киирсэригэр бу ким курдук Никита Новгородов курдук эттээх-синнээх этэ дьэ. Бу онно курдук уһун синньигэс уота. Уһун синньигэс. Билин уһун дорогой буолбут. Билин тылла хабыллан турбут уол. Онно. Холура бу бу уоттаттан бестии, оттон бу Гераттан 5 сыл улахан уол буолла дьэ. 5 сылынан Никита Новгородов аатын эти О, Егор Сивновоев оттон көбүөргө чугас уол бу. Онно котто. Тумул булла, маа хаҥалас тумула. Маа хаҥалас тумула, онно оскуола диэн тустунан дьарыктанан. Чевкиска кытта, интернат оскуолаҕа кытта баран Чурапчыга чочулла сылдьыбыт уол. Онно. Динамоны кыайан, улахан квартираларга кыайан хотон. Блин, киириитин көрүөхпүт. Утары киири. Утары киири. Утары киири. Түннөрө көтөн кэбистэ. Я уже иккис эргийбит. Онно. Эмиэ долгуйу хаагаланна хардара. Манна олохо долгуйан кирин бардым. Билигин онтон көбүгэ тахсыахтара Леонид Филиппов уонна Егор Филиппов. Егор Филиппов. Да, да. Бу киһи Егор өрүтэ тынар. Бүгүн кытынчы сүбэ сыл Дьылҕатын баһарын сөп. Мақапсы. Егор көбүөргэ дахан киһитин кэтээн турар. Леонид Филиппов комментатор иккистээн ыҥырар. Дэ күрэхтии тыҥаана өссө күүһүрэн биэрэр. Чуолаан бу хапсаҕай күрэҕэр билигин биир быһаарыылаах. Били Егорга үрдээх Леонид Филиппов. Ыарахан балаһыанньа. Хотторо түгэнигэр оттон күрэхтэһииттэн этиллибэт көбүө көрдөрүө билигин хытыы киси никэтээбит. Аны Леонид өр баатаҕас инник киһи хайааччаҕай быта таххама киһин тахпатаана кыратык долгуйаҕын иэн бата. Долгуйама. Таксы иджер киһиэхэ эмиэ ыарахан буолааччы. Холобур били күрэхтэһиигэ биир мүнүүтэнэн таххыбатаххына хоттору бериллэр да. Онно ыксаллаах оҕус быһыыга ити уолаттарга тустаахтарга дьэ билигин. Дьэ да бу уолаттар үс сылыннаах түһэр киисэлэригэр Леонид улахан эчийил ылбыта. Манна Егор кэнньэ таххан баран үөһэттэн күдээртэн быраҕыытыгар Леонид илиитэ иккиһинэн тостубута. Онтон бу Леонид өрүттэн, эмтэнэн, дьарыктанан кэлэн бу былырыын уонна быйылдыгын оонньуутугар кыттааччы. Уонна үрдээ үчүгэйдик кыттааччы. Уолаттар кэтэһэллэр. Билин биир сыыһа хамсаныы дьэ. Тугу баһаар. Үрдээ уопуттаах уолаттар була. Оны кырыта манаһа дьаллар. Егорга баал. Манна баалынан кыйтарыме очко ааҕытыгар улахан разница буолуон сөп дьэ. Билигин боллар онто эмиэ мас тардыытын курдук буолар. Биир курукка тураабыттар 2-3 миэстэни. Эй, биир курукка туораан бараннар бүтэһик миэстэни быһаарсаллар. Ону качествоны иҥин көрбөттөр, уйалар. Курукка туораанна көрөллөр. Тумантан быһыы таһаа өттүнэн ылан көрдөххө, Егор Леонидтан отон быдан улахан курдук көстөр дии. Лаппа ыйааһын улахан. Уонча киилэ улахан буолла. Оннук. Ол иһин Леонид тутуһууга барбат. Ыраахтан сылдьан. Бассесуан көрөр Егор. Егор тэбэн көрөр. Маан эмиэ буолуон тэбэн көрбүтэ. Леонид диэнник сылдьан да Атахха биде дьылыс гынан хаалар. Дьылыс гынан киирэн ити албыннаан киирэн кэбитэ хата Егор чут Умса барар курдук. Бүдүрүйүөх чугуга Лени сүрдээх түргэн. Дьэ да олох. Егор ону билэр. Улин кэтээдьэр. Тэн киси. Били атака киирэрин Егор билэр булуохтаах. Ону үчүгэйдик сөптөөхтүк көрсөн. Биир бииргэ буолла. Биир бииргэ билигин бүтэһик баал ылбыт Егор Леонид Филиппов баһыйан иһэр бу хапсыһыыга. Оннук. Дьэрэ Егор Тублин хомунан активноһын көрдөрөн наада буолла. Билин балтараа минута хаалла. Время бүтэрэ. Егор Туманна кыйтары түгэнигэр балаһыанньата олох уустугурар. Оннуттан 13, 12, 11 миэстэлэр бу дьаһан сөп бытта. Бу иккис куруука хас киһи туораабытыттан көрүллэр. О, Када! Киирдэ. Атахха олохчу бады киирдэ. Бу. Хонноннунан такаарыгынар. Леонид Филиппов! Леонид Филиппов. Кыбытан. Миэлинсэ курдук оҥорон ити киирэн маан такыытыгар Миэлинсэ курдук ону Егор илиитинэн тайна көстө дии. Тустуу школата. Онно көҥүл тустуу школата. То бу капсаачык була Егор ол ону чувствудаата дии. О, кыһылаах кыйтыры буолла. Протест күөх муннуктан бырахтылар. Егор то билин дьэ ону маны бартын токкуйдуга сылдьар буохтаах төбөтүгэр. Дьэрэ да. Илиитэ арый эрдэ тиийдэ буола. Илиитэ арый эрдэ барда. Билин хатылаһан көрөхпүт. Хатылаһаҥҥа ити түгэни биһи. Манда бу бакка киирдэ дьэ. Бу киирдэ. Бу хараманныгыттан мельница захватына лаһыныр дьэ. Маны Егор тоҕо көтө хатыыр ити. Умса баттам эхтэ ола. Көр бу били хоннонныга киириэ. Киирэ хатыыра бу. Киирэ хатыырды. Кистан киирэ хатата. Бу рискудан хайата ха. Оу! Да. Да да. Леонид Филиппов үчүгэй. Леонид Филиппов хараҕым айа деді да. Хараҕым айа дер. Онтон Леонид Филиппова бу кыйытынан улахан ситиитинэ эҕэрдэлээн биэриэххэйин Егорга дьэ балаһыанньа улаханнык уустугурда. Онон туран бу хапсаайга куһаҕан киэстэххинэ тааска манныгынан бараан да ол баар эмиэ. Онно. Егоры кэтэллэр ба тааска билинтэ. Хапсаайга бастыгынан туораабыт киһи тааска тоҕутуйа бастыгынан бырахта. Леонид Филиппов сүрдээх үчүгэй кыайыыны ситистэ. Дэ билигин Амма улууһа Леонид Филиппов чугас дьоно, табаарыстара телевизорныйа сүрдээх үөрүү, өрөгөй буолбут буолуохтаах. Күрэхтэһии дьонто күрэхтэһии буолар. Дьэ, уопсай түмүккэ Егор Балаһин толох уустугурда. Леонид киэнэ тупсан биэрдэ. Леонид киэнэ толох бу таккан биэрэр буола. Онон дьэ Артем Ординан эмиэ бар. Артем бар. Сүүрбэ төрт очколаах. Биэс очко разница. Биэс очко разница. Онтон туох да буоларын билин билин да биллибэккэ турар. Дэх, этон биэс очко иһин элбэх курдук. Холура тэҥ уолаттарга. Оннук ба. Алексей Продягинов уонна дьэ Владимир Федоров. Онно хапсаайга билин даҕаны то биллибэт булай. Хаҥа иккис кругара буолар. Ону бу Леонид уонна Егор эрэ утары киисиилэрин маннык сыаналыахха сөп. Билиҥҥи туругунан. Оннук. Алексей Протодьяконов комедия. Балыанньа ыраабыт. Владимир Федоров олох холкутук сылдьар. Умса тардара буолуо билигин Владимир. Бу таҕыста. Алексей атаҕын наһаа ньыга турарар. Оны умса барыыга бары курдук андара. Бу бар холкутук сылдьар. То киниэхэ манна сулларын кыайан главное без риска бile улаханнык ыгылыйбакка үстэ көбөр түһэр таһарда даҕаны тыкайар. Хапсаай диэн то халбас харата буолла. Туох баар буолла. Сыа халты туттууга баран хаалыахха эмиэ сөп. Ол иһин ону Вова эмиэ билэр була. Опыттаах маастар, хапсаҕай маастара буолан барытын Билигин Алексей Продяганов оннуттан манна хоттору түгэнигэр Егор Филиппов кытта Анныскиргигэ кисэр. Оттон дальше халты месте месте. Бу кэнтэ өссө үс паара бар. Ол иһин онтон эмиэ биир эмэ уол эмиэ туоруон сөп. Хайбаҕар түгэҥҥэ оннук буолар эбит. Холобура манна Алексей Продеков туоруур түгэнигэр Егор Филиппов. Егордун киселер. Хайбар түгэн. Бу. Үстэ көбө таһаарбыт. Үс баллы. Быһы таһаатынан партиягына бу улаханы баһтаба буолбут Федоровка. Хаалсыбат. Руһунан өндөс. Үрдүгүнэ. Эрэ Артем Варданян уонна Николай Матаннанов. Мен тренер киси оттон киси манна хапсаҕайынан арыйдааны элбэх хоппут кыйбы хоппут оннотон киһи хараҕынан көрөрүнэн Артем арый Бырыһын улахан кайарга. Онно. Күүс өттүнэн манна ону ыйааһын өттүнэн Николай Матаннанов баһыйа тутуон сөп. Онно. Ол оннугар ол ол эрэн Артемын онтон хапсаҕайга. О, бу, үчү бачы бинерде. Те киирэн таххан эрэр Артем. Бастакы балы Николай Матананов. Николай тустутун сөпкө туруора сылдьар курдук. Николай олордоп туруо. Холобур ити күүһүнэн күүһүн туһанан хоннон талалала. Били инне үлүһүмүөн наада. Барчылы дирди күүһүн. Ини Артем эмиэ билэр ба. Инне түбэһиннэриэн сөптөр. Анньан таһааран истэҕинэ. Мастардыһыга хэрэг көрсүүгөттөн Николай Матананов кыайан турар. Артема. Манна Артем Варданян муннугуттан Николай Дягонов илиитин баадьан сүбэлиэ малыларар күүрүөҕэ иир. Онтон Артем Отонно киһи киса дьон тугу да истибэт эми бата улаханнык истибэккин эми. Онно турукку киирэ сылдьан булаха истибэккин. Бээн тыынаргын эсэ. Истэ үөрэммит дьонно истэллэр. Манна олар да Коля холура бу кэннинэн чугуйа сылдьар. Артем ким сылдьар? Дьэ, уолаттар киэрэннэр кииссэллэр, хапсыһаллар. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нулга, нул бииргэ. Николай манна көбүөргө тустар уонна О, кучу бады киримач. Буорга тустар эмиэ атын. Бу манна көбүөргө билигин үрдээ үчүгэй балаһыанньа уллай. Артем бир балаһыанньа бадык арылын биэрэ билэр умсан киирбит олларын олох ылара хаалла. Билин да бириэмэ бар 2 минута тустубуттара. Бириэмэ аҥаара буолла. Артем хүннүөр ыйан аанньар. Оннук, ато маны кынан кисэр канала. Сүбэ, сүбэни ылынар, тураттан убайы хөбөлиирин. Оннук, бэккэ ылына. Сүнньүгэр хатааһын уну элитин контроллайат. Атахы кирагынан аллара төбөҕүнэн көрсөр диэн буолла. Инне билин сүнньүтүөр ыйана таана кыдьык күүрэр. Киһи сүрэ киһи сиһэ барар аха, күүрэн хаал. Оу, күтүбүһиэхэ манна үөрүүлээх солун кэллэ Сардаана Трофимова. Дэ, марафоҥҥа эмиэ чемпионка. О, хода. Хоннааны тахсан баран. О, манна ити Николай иннан оҕура сүнньүн аллара баттахтаата буолла. Та опыт суоҕа. Тайда. Артем үчүгэй баайда хонноон охсон атахтаан. Кыайын этистэ то. Аралаах кыайын. Николай Огомоде эт хаана түнэ олох муҥутуур чыпчаалыга сылдьарын ки биһи көрдүбүт диэбитэ. Сардаана Трофимова бириэмэтэ кичаа сүрбэ хэттэ мүнүүтэ. Онон олох биһи Сардаананы өссө төгүл кэбиэххэйэн кэбиэбит. Итэҕэтиилээх кыйытынан. Кичаа сүрбэ хэттэ. Олимпиада тиэрэ болар ити кыз. Онно онтон биир саха дьоно бары ону кэтээбит. Кэтиибит баныыбыт Сардаана сүүрүүтүн. Бу онно игинен Николай сүнньүн батыхтаата. Сүнньүн батыхтаата. Оны кэтен оҕоро бу баһан таараата. Дэннэ элбэх. Оннукка тиийиэхэ элбэх хапсыһыы наада. Элбэх онно дьарыккар буолбакка күрэхтэһиигэ эмиэ кыттан. Элбэхтэ суллуохха наада. Буһуохха хатыахха наада. Негети Колесов Павел Дружанов. Ото Уйбаан бээн эмиэ бу дыгыҥҥар хапсаагын тупсараары элбэхтэ хапсаага күрэхтэспитэ. Оннук булаайы. Онтон турниры көтүппэккэ күрэхтэһэн бу именно Дыгын оонньуутугар хапсаайга киисээри. Уолаттар эмиэ оннук буолуохтаах. Онтон оннук установка турар даҕаны пока ылынар уол аҕайах курдук. Свисток кэнтэн. Свисток кэнтэн буолла. Ары эрдэ хиирээһин буолла дьэ. Иһиттэн оҥоһулунна дьэ. Итти көбө таһа таһааран баран онтон илиитэ холбоон. Икки атаҕын. Үрдэ аллараатта. Никитик Колесов дьэ Блин, бу Никитик Колесов туохха Кэбээйи спорт управлениетыгар үлэлии сылдьар. Оннуттан кини онно үлэлии сылдьан бу Сибээн күөл диэн ыраах сытар нэһилиэккэ оҕолорго көҥүл тустуу туһун киллэрдэ туруорса. Тренер. Тренер көрдүлэр Онно онно тиэн тренер көрөннөр бу улуус баһылыга Иван Иванович Левин өйөөн не билигин онтон оҕолор тахха туруохтара буолла. Виктор Лебедев курдук бу Никитий Колесов курдук айылҕаттан кыахтаах уолаттар. Хайанан хааматлаабыт уолаттара. Тыа иһигэр буһан хатан таххыбыт уолаттар дэ. Оннук. Сибэһэй халгыҥҥа үчүгэй бу бэһээрэ хаама сылдьыбыт эккэ витамиҥҥа сылдьар уолаттар буолла. Сибэһэй балыкка. Сибэһэй балыкка, дьарҕа, туох барыта бар. Дьонтон аҕыйах сылынан ону 10-15 сыл. Оо, хада! Түргэн. Дьиннэх хапсаҕай баһанан олох эрэллээх кыайан этистэ Иннокентий Колесов. Онон дьэ буола гадлаан кэһиэхэй. Түргэннээһин курдук диэ. Олох үчүгдүк булларда. То хапсаҕай албаһа. Байбал туран хаалла. Бу хатлааны көрөбүт. Бу манна эмиэ бу. Еще бады киирдэ дии. Икки атахха бакка киирдэ. Бу Байбал Дуржанов күүһүнэн онтон тоҕутан таһабытын көрөбүт. Баалылар. Бу. Маннык. Хүннүттэ тардан баран, такыҥҥа охсон кэбистэ. Бакка хуларда. Тохто диэки хох. Дэ икки тэҥ уолаттар эмиэ. Егор Свинобоев уонна Алексей Уваровский. Ыйааһыннарынан да тэҥнэр. Маннык. Аастарынан да араабараалар. Иккиэн тустууга ыстаҕас соҕус уолаттар. Иккиэн буруолу сылдьар маастардара национальное многоборье Алексей Уваровскай республикаҕа бастаан маастар нуорматын толордо Егор Свиновой буоллар былырыын уонна быйыл Оокко атахха үчүгэй бата киирэн пасааккалаан Алексей Уваровскай дьэ сүүрүүтүгэр табыллыбата, онноҕунан ытыытыгар табыллыбата. Дигинэн сүүрүүгэ Алексей Уваровскай бээтин көрүҥэ этэ буолла дьэ Наһаа чаҕылхай буотаат сүүрүүгэ. Уруккаттан Ну бу дьон кыра туох чэпчэки ыйааннаах сүүрүүгэ үчүгэй буолуо диэн сыана сүүрүүгэ хайыллар. Онно үчүгэйдик ыстанар Үчүгэйдик үчүгэйдик ыстанар ини. Дьэ билигин эһиги киирдилэр Дьулустаан Ноговицын уонна Никита. Никита Новгородов. Новгородов. Гера Новгородов диэх. Онон дьэ көрөбүт. Оттон туох булла дьэ? Бу уолтартан биир кытта буттар эмиэ халхы онус миэстэни быдьаһар. Чиэскэ тиксиэҕэ. То чиэс эбитэ ду, туох эбитэ ду. Тустаахха туох булуон сөп. Ыарахан балаһыанньа Ова, бу Дьулус бааны переводтаан баран. Дьулустан Ноговицын олох үчүгдүк дьаһулларан халхы оттон киисэр быраабылла. Онон дьэ эһиги иннитигэр биһи депутаммыт халхы оттон онус миэстэһин Протодьяконова уонна Егор Филипповы кытта киисэр буолла. Дьэрэ, билигин үһүс эргиир. Үһүс эргиирдэ да Леонид Филиппов уонна Владимир Федоров. Интэриэһинэй киси. Хотторута оҕуоттар. Хотторута оҕуоттар тахаллар. То бу финал дьэ дьэдэхпинэ хыспапа була дьэ Бу холобура билин хаалбыт уолаттартан. Тон Артем Артем бар. Артем бар. Үчүгэй киһини билин де көрүөхпүт. Оннук. Леонид Филиппов уонна дьэ эһигинниитигэр Владимир Федоров. Наҕарда хапсыһыы боларын көрөбүт. Механаварыттан. Туох да кыаҕым суох, тоҕо этэргэр. Оттон иһин биир хапсаҕай маастара айаһын улаханынан, түргэнинэн тугунан баһыйтарбат Владимир Федоровка киһи ставка ууруон сөп. Ол гынан Леонид Филиппов олох такылаахтык киирсэр. Бу үөрэ сылдьар дии, көрүнэ. Үөрэ сылдьар, онтон кини олус настарыналаахтык киирсэн бүгүн күннээххэ номнуо ыстаны сүүрүүгэ уонна охсааҕа бастатаан маһынжар. Онон дьэ уолох күнэ тахха сылдьар. Хараҕа уоттаах. Ол хараҕа уот тоҕо. Билин барыта бэйэтиттэн эрэ тутуктаах. Онно. Элбэҕи бу биэс көрүҥ түмүгэр элбэҕи оҥордо Леонид. Онно бу икки хаалбыт көрүҥҥэ дьэ кыайыы кыайыы бэйэтин илиитигэр сылдьар. Ону мүччү мүччү тутумуон наада. Леонид оттон бээтинтэн ирдэнилэри барытын оҥордоой. Оҥорон бэйэтин көрүҥнэрин оҥорон бара сылдьар. Оннук. Оны мас тардыһыга эмиэ ити онус буолбута улахан буолла. Бээтин тэннэхтэрин кыйтылаатаҕай. Урут эбитэ оллар холобура баарыны кайтарам кайтабыт буолуот. Буотта. Онно. Бу киһи кэнниттэн тахсыахтара Артем Варданян, Алексей Уваровскай медик-кайтырыта оҕолто киирэлэр эбит. Ол кэнтэ Иннокентий Колесов, Дьулустан Ноговицын уонна Николай Матаннанов, Егор Свинобоев. Билигин даҕаны элбэхтэр уолаттар. Оннук. Вован Федоров дьэ эмиэ көбөр ортотугар турар. Холобура манна Леонид атахха киирэрэ үрдээх үчүгэй дии. Ол эрэн Вова атахха киллэртэрэн баа үрдээх үчүгэйдик көмүскэнэр. Оо, ыныртык көмүскэнэр була. Уолаттар тустубут уолаттар кэпсииллэрин тириэрдэр буоллахха олох атахха киирбиттэрин кэннэ сүнньүлэриттэн булута тутулан кэбиһэр. Онно. Дэ күүс баар киһитэ Вова. Ону дэ Лени холобура атахха киирэр түгэнигэр тохтоон хаалман наада. Тохтоотор бүттэ. Оны графта дьаҥын Вова утары кыайар ыарахан диэхану. Тоҕо кини атахха мээнэ килэтэрбэт. Оннуттан Манна Леонид сүнньүгэр олох ыйанан маһадьаттаах. Пластин куту сыстаһадьаттаах. Вова илиитэ эйин уһуна кэнэргэ көмүскэнэргэ табыгастаах. Хапсаадьыт уолтар онну кыһылар дьэ Вованы. Олох сүнньүгэр ыйана хатастан маһадьаллар онно. Вова үллээтэҕинэ көмүскэнэллэр хатастан маһадьаллар онтон дьэ аҕайах биир мүнүүтэ хабын кэннэ күүрэн хаалар. Күүрэр. Онно дьатахха киирэллэр уолтар. Олору Вова быччыҥ элбээбэт буолан онтон Уонна ити бу күүстээх тяга оҥоро сылдьар уолаттар осенна сүнньүгэ ыйаннахтарына күүрэллэр. Оннук. Онтон бу тяганы оҥорбокко күүскэ тяга оҥорбокко сыртахха сис наһаа күүрээччитэ ол. Леонид буолар манна булар кини ыйааһына кыра буолла. Ол иһин кини оннукка барбат сүнньүгэ ыйаныыга барыа уохтаах холуура. Ону буоба хам тутан кэбиһэн сөп. Сүнньүгэ ыйанаартаана. Ону эмиэ онно ытаччыга киирэн биэрбэт. Капкана буола да Маан бастыы курукка ылбыт эчэйиитэ хаана тохтообот. Ону Леникка бырааста кэлэн бастыы көмөнү оҥороллор. Баар онтон Алексей Продягинов Леониды сулларын биспит оллар олох атын хартында таххан кэлин сөбөбүтэ. Сулларын испит Суллара балыынньала бааллар этэ. Бааллар этэ. Ону үрдээх дьойдук көмүскэнэн. Көбүөр таһыга таххыыча. Леонид онно быһаабыт. Инна холуура охтор балыынньа дир. Аа, оннук. Түһүлгэ Леонид диэки тосхойор диэххэ сөп. Дьэрэ, блин, то бу Леонид Арасович. То бу Леня наар маннык кини кииситэ бile аһаҕас бile утарыта киирии буолан хапсайган тутун мантын куруук өлөрөр де. Хараҕа көҕөрөр, илиитин өлөрөр, бу сүүһэ барар. Ок, үчүгэй баадык. Утары атахтан көрөр. Атаҕаттан. Тилэҕиттэн харбыыс да Леня. Пасечкаҕа хадда бар хадда буолла Вова? Вова де билэр, кэтээр, атахха киирэрин билэр. Онно билин баалынан кыайан иһэр Вова. Леонид киһитин хамсата сатыыр. Тула сүүрэ сылдьан ааллар кэмин кэтэһэр буола. Ова, ова өссө биир баалы биэрдилэр судьуйалар. Онон да билигин лаппа баһайан иһэр. Э, онно туохтар абба хасаадьыт уолтар этэллэринэн бу Вова атахха киримаан такааччы же, били көрдөрөөччү же. Ол онно батыһаан не. Онно такхан стана атахы ыстанан бэһаан диэн кэпсээччилэр. Онтон Өндөҥнүүр кэмигэр. Өндөҥнүүр кэмигэр. Та билин Леникка уустук балаһыанньа. Билин Воваган хам тутан көбүөр таһыгар таһаарар түгэнигэр үһүс баал буолуон сөп. Оннук. Вова наһаа тураары гынна. Диэннэр судьялар Леня баал биэрдилэр. Леня эмиэ манна маннык кайтара оһо. Кини республикадан киирэн көрүөҕэ хим биир. Биир мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ. Мүнүүтэттэн кыра тахха хаалла. Билин де биреме бөх. Хапсаайга оттонноор икки күннэ хабын кэннэ каястар диотара. Бу Бу уже тоққа үлэлээн эрэр зонаҕа. Онно. Ыган, кейтин ыган, билин үһүс баалга. Эми рискуйдаабат. Ох була. Бу. Отбрасывание оҥотторатыр. Бу онно барбата буола холобура. Оманы тугу эрэ оҥорон баран Леня киириэн сөп. Мээнэ инникитин мээнэ киирбэт. Харбылаан инне түмүгү хитиспэккин. Инне кыратык кыратык тутуһан эмиэ ылыан сөп. Билигин холобура Леня бу көбөр таһыгар туран Вова тагылы кемер көбөр таһыгар Оту сөкүндө хаалла. Эргиэн көбөр таһыгар таһааран биһэн сөп. Ол икки киэ улаалы сөп холобура. Оннук подсказкалык хөбөдө. Хөбөдө инна Леня. Бириэмэ бүтэрэ чугаһаата, хүббэ күндө хаалла. Анюар Гидуев уонна Хасан Яздани курдук булаһыннар уотта. Бу тохтобул кимиэхэ үчүгэй бу туох диэн баартай Анюар Гидуев интервьютун аахпытым били Олимпиада киирсибиттэрэ дьэ тохто да тохто да тохто буоламмын онон кыайтардым не ыһыллан хаалан де Язданин буоланан наоборот этэрди тохто да тохто буолан мин кинини элбэх баалынан кыайбатым мин кинини быспытым диир ол быстан хаалбыта ону тохтото туруллар тохтото туруллар киһиде тыын ылан онно хынньанна диир өссө күүһүрэн киирэр диир этэ Во онно анньан көрдө ханнык туох өрүттээҕэ эбитэ буоллар ким хөбө эбитэ буоллар онно дьэ биллибэт була айбыт таҥара бээтэр эбилэ Ону уолатта бээлэрэ билэн элбэхтэрэ тустаан диэбиттэн Уолга дьэ сүһүгэр хата баттаҕа кылгас буолан уолга лики пласта олорор Леонидка аҕыйах бириэмэ хаалла Леня а билигин киирэр баалына хотторон уон Леня тугу да оҥорбото олох Хэтте күн хаалла наа манна үлүлээн Көрөбү көдүгөттөн Владимир Федоров. Үһүс уочартаах кыйдын тистэ ахсааны 2-1 ахсааны. Онтон 2-1 ахсааны. Бабан туох чеккөй. Прямой конкурентларын хапсаага олох кыйтылы ыдыр. Манна Егор Филиппов, онтон Алексей Продягинов, онно тобу Леонид Филиппов иһэри көрсөн кыйды. Артем Варданяннын кисера хаалла. Онно. Дэрэ билигин көбөргө тахсыахтара Артем Варданян уонна Алексей Уваровскай эмиэ хоторута оҕуолтар. Бу мен тренер киси Бу мен тренер киси. Алексей Уваровскай тугур оҥоро мен сөп манна холура. Алексей эмиэ халбарха киэҥэ. Манна тугу эмэ оҥоруон сөп. Ол эрэн кыдьаас бөрө Артем Варданян. Артем ото билигин бу дыгын оонньуутугар кыайарыгар олох хаһыҥытаа даҕаны чугаһаама дэ булла. Манна хапсаага үчүгдүк кисэн бистэ Таһыгар дьэ мисте дааны кини Эми балыанньата тупсан хаалсын. Тупсан. Претендент булла. Билин хасайга ми үчүйдү кисен наны. Сүүрүүгэ көрдүбүт Артем Арданян хайда курдук үчүйдү хүбүдү. Иккис местаҕа. Таҕыста. Аны бэһэҕэ эми бу этэн аһар буппут ыйааһына түһэрэн эмиэ да хөп курдук холуура. Ол эрэн станыыта арыычча Урку Алексей Уваровский! Алексей Уваровский! Да, да, уолу көрөн көһүн бар. Браво! Уолу. Бәкке кисайды. Тахапсаакы бу дүгүмөн ох мастер диэххэ. Бытта. Оҕо даҕаттан кисэн, боккор тиллэгэ меслэһэр, хапсаһар. Турулаһан хасайдыыра буолла бээтэ ыйааһыныгар өттө. Аты кисэ баал. Кисен. Ого манья хаттон килейен, улаха хаттон бес килейен хапсаага. Бөрөлөр бааллар. Өлбө хачаргалар онно бааллар. Дәрэ манна көрүөххэ бу. Оо, олох үннүнэн олордо. Алексей Уваровскай. Үрдэ үчүгэй кырыһыбай кыйын этис. Кэбээйи уоттара дьэ хапсаҕайга бээтин тохторугар киирсэ дьаллар. Бээлэрин көрүннэрэ олла. Дэрэ билин Иннокентий Колесов уонна Дьулус Ноговицын киирэллэр. Я биди биди хоттуруулаах уоттар да. Онно. Иннокентий Колесов Дьулустаан Ноговицын, дьэ доҕор. Эмиэ биир манна интириэнэй булуохтаах. Онно. Иккиэн тэҥ. Тэҥ баайылаах уоттар. Дьулустаан Ноговицын бэйэтэ тус олоҕун кылгастык кэпсээн аһарар буоллахпытына ыал, шөба, олох, оу, кода. Сүнньүнэн бу Хараҕар. Улаарылла, толухан улаарылла. Тарбах, тарбахха киирэн биэрдэ. Ой. Көрөххө эрэ. Оук, табаҕа киирэн тахыбыт. Манна харлаһан көрөххө билин. Бу повторно көрдөххүнэ Тони Дьулус эмиэ буруй оһох. Алхас иини борсто олла хапсаай. Хас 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 күрэхти хайаты манны случайдар хими тахаллар хапсаайга. Оннаар буолуох улахан эшиилер бар булаачылар. Харахар тугары курдулар. Ол сэрэн ото бырастарбыт хапсаай көрүгэр олус күүскэ үлэлээн эрэллэр. Дьулус тарбаҕын көрөр. Доха уҥа илиитигэр кэлэн атахха киирэн Сөп баакаадыр. Тигр биле тугун көрө барар курдук. Булдун. Аа, үөмэ дьэ курдук хаддарako. Аннараҥҥыта эмиэ боросто буолбатах. Это Киирэбин да оһох тукку дьыллары тигр курдук диэбэтэ. Дьэ, уотта киирэхтэрэ. Ото бу Дьулус бэтэм билин баһарнайынан үлэһидэр дии. Баһарнайга үлэлиир диэбиккэ дылы баһарнай улууспаҕа үлэлиир уолаттар манна элбэхтэр. Элбэхтэр. Күрэхтэһэллэр. Владимир Федоров, бу Дьулус Ноговицын, Байбал Друзьянов. Иннэ бу баһарнай улууспалар икки ардыларыгар многоборье күрэхтэһии буолар. Сыллата уже үһүс сылларын ыыталлар. Иннэ Петр Филиппович Пестряков диэн үрдээх бу многоборьеҕа ыалдьар уонна бу бу күрэхтэһиилэри бэйэтэ чуолаан тэрийэр киһи буолар. Онтон уолаттар үүнэн сайдан эмиэ тахаллар. Бастакы сылга Дьулус Ноговицын кыайбыта ол күрэхтэһиини. Онтон иккискэ ким этэй? Черноградский. Павел Черноградский. Это дуу Артем Варданян эмиэ баһана чааска үлэлиир холобура. Уоттар элбэхтэр Иннэ үрдэ бэйэтэ бэйэтэ дыгын оонньуутун хаста кыттыылаахтар киирэннэр күрэхтэһэллэр. Нуппа. Холобура Байбал Друзьянов бар, Артем Варданян, Дьулус, Владимир Федоров, ону таһынан бу Павел Черноградскай, мастардыыга аан дойду чемпиона, бэйэҕэ Россия чемпиона буолла. Үрдээх спортсмен бу спортка сылдьар, спорт эйгэтигэр күрэхтэһэ сылдьар, араас көрүҥнэргэ күрэхтэһэ сылдьар уолаттар. Баһарына улууспа үлэлиир, үлэлиир-хамныыр уолаттар элбэхтэр. Дьара киси саҕаланна. Салхыбыт Марынтон мүнүүтэ аҥара эрэ тахханнар киисэ дьоннор иникети бу хараҕар туох ылан бу билин ата аҥаар хараҕынан Хараҕа балайда хаҥа хараҕа симэ сылдьан киисэр. Онно. Оҕус эчэйии быһыылаах. Биир баал. Ол эрэн Кеша дальше тустабын диэн киирэн киисээдир. Киисэр баал. Кеша бэйэтэ олох харса суох уол эмиэ. Туохха барытыгар тус олоҕор эмиэ. О, кода. О, Дьулус Ноговица. Дэ-дэ, Утарылахтааҥҥа эмиэ. Чү кыанетистэ Дьулус. Бэйэтэ наарлаах, адьаха наарлаах кыанетистэ. Оннук булай. Бу уосай түмүк тахсыытыгар, очко аахсыытыгар бу үрдээх улахан үчүгэй кыайыы буолла. Иннокентий оттон холобура манна хапсаага үчүгэй кисэн биспит олар үс тэһигэр киирэригэр хин шанста көстөн ылбыттар ии. Шо баатык чугаһат чугаһат бэһэ холобура ырах баатырынан 15 место болон иһэн быйыл шо баатык кисэн. Икки көрүҥгэнинтэн төрдүс месте. Төрдүс месте атаққа хадьылар. Билин тахапсаай кэнниттэн эмиэ тебиллии болара ол. Дьэрэ Николай Матаннанов уонна эһигиннитигэр Егор Свинобоев. Көрөхпүт манна күүс уох уоннаттан чувство школа диэн буолар буолта. Нок. Николай Матананов то буолта бидди кайтарлаахтар кайтабыт турур. Егор Свиновоев уонна Николай Матананов. Николай Матананов Артем Мартыняҥҥа оттарда. Егор Степановоев Алексей Уваровскайга Николай Матананов ыйаана таххыбыта харахха быраҕаллар. Хапсаайга блин икки уол, икки бөҕөс кыайтырыта сылдьар Владимир Федоров уонна Алексей Уваровскай. Дьэ, уолаттар сотору кэминэн тахханнар эмиэ кичэллэрэ буолуо. Быргир кэнтэн аҕыйах киһи хаалар. Холобур, Никитий Колесов туораата. Биир эрэ уол пока туораата. Икки уол турур. Икки уол турур, аха. Аҕыс киһи баар буолла, икки уол тураата, алты буолан хаалаллар. Алты буолан хаалла. Билигин инигенти хеттис местне бу Бу кийт бу олтатын бик кайта бутарын кытта. Умса барар болу, матанада болох умса бары курдук кийтили. Инне Егор төбөтүттэн ылан атаха көдөбүтэ олман таппыта болла бар эди. Кана дьоммут олох хапсыһыылар бу барыта хаан тохтула. Аны Николай Матанана боттон төрөппүт аҕата хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Маска. Маска. Петр Тобунанов. Петр Матананов. Петр Матананов. Петр Матананов, Матанановтар диэн Тааттаҕа онтон мастардыыта хайдыытыгар бу тоҕону сылларга ойды бырааттылар. Петр Матананов, Альберт Матананов, уонна Николай Матананов диэн бу мастардыыга эмиэ судьуйа пауэрлифтинга ынан күүскэ дьарыктанар. Хаамай убайдара мастардыы хайдыытыгар үрдээбэх эмиэ чалка киисилэри көрдөбүтүн. Оо, кэнниэ таҕыста дьэрэ. Хо-хо-хо. Оо, көбүөр таһыгар. Ол да ола кыайда эми Николай Матананов. Тоҕо этэргэр үстэ көбүөр таһар. Уже номно үс баал буолбут уонна Матаннанов Николай кыайыны итистэ. Онда Егор Свинобоев Никита Кольцов кытта эттис местне удьар буолла. Тэттис местеме куһаҕан була бытта. Бу составка. Бастыннар, бастыннар күрэхтэригэр бастыннар бастыннар манна бааллар була. Оннук була. Талыллан талыллан киирбит уолаттар. Оннон маннык бастыгы холонууга бу тэҥҥэр истээдэр уолаттарга. Тохсус миэстэлэри бу саҕаланна. Оо, 11-12. О, икки эргииринэн элбэх киһи түт ол кайта будай. Бастыы эргииргэ. Ким эмэ? Никита Новгородов. Ага. Онна Павел Друзьянов. Онна Павел, Павел Друзьянов икките харазы кайта буда ха. Тохсус местне удьабыла бытта. Манна кыйбыттара халгы халгы кисер. Хотурбуттара 11 удьар. Хада. Хада Алексей атаққа киирэн көрөр. Систеһи булан итаттым манна. Блин, Егор илиитин баайар, Торсачын илиит. Бу. Истээрин Ол шуду аппааттын аббахан ора кыйын итистэ. Егор Филиппов. Алексей мөккүһэн көрөр, ол эрэн манна тон мөккүөр хоох диэххэ. Егор онтон тохсус миэстэни быдьаар буолла. Алексей буоллар аныгыскы группка 11-и. Егор Филипповтан хапсаайга маннык тохсус место буолуон кимнээри бэдэх буолтаах. Китта хапсаҕайа железобетон это буолаа дигинэ. Егор ыалдьааччылара, үгүрүйээччилэрэ туох буоллай? Хатлааны. Үгүрүйээччилэрэ Егору онтон тохсус эрэ булуу диэн кэтэспэтэх буолтахтар. Ойбол, друзья, переводтан баран. Бәдә баралла. Не күттек убайдарты мөҕөллөр буолла байба. Тустук убайдарты мөҕөллөр буолла. Иччи жүйедик Новгородов Никита. Хаала хаала, дьэ көрүөххэ хатылааҥҥа бу. Чө бады переводкалан бараран. Гера Новгородов эргиэн биэрэ киһити халгыытан бит. Онон Никита Новгородов уонна Егор Филиппов тохсуубут дьайыахтара. Павел Друзьянов Алексей Протодьяконов 11 Онно. Төрдүс круг. Төрдүс кругка бастакы паранан Леонид Филиппов уонна Артем Варданян. Алты буолан хаалбыттар Владимир Федоров, Алексей Уваровский, Николай Матананов уонна Дьулустаан Ноговицын. Дьэ, манна уолаттарга Леонидка уонна Вардаяҥҥа, Артемҥа иккиэн биирдэ хотторуулаахтар. Онон мен бу хапсыга элбэҕи быһаарыахтаах. Дьэрэ, Леонид Филиппов, Артем Варданян. Интернет киси дьэ. Олох очень олох биир кайтта бу алтыс место болар. Артем отто манна кайан баран халқы үчүдүк киисер түгэнигэр эми олох чугаһан чугаһыр булаат Леонидка. Чугаһан кэлэр. Көрөбүт, балаһыанньа маннык төрдүс эргиир. Уонна дьэ бу кэнниттэн үчүгэй интернет киһи буолар. Владимир Федоров, Алексей Уваровский. Эбини уота барытын эмиэ билэ-көрө сылдьаллар. Барыта очколарын ааҕан ким хайда балаһыанньа сылдьарын, бу хапсыы кэнниттэн туох буолуон сөбүн барытын суоттуу сылдьаллар төбөлөрүгэр. Аны кинилэр секундааннара барытын эмиэ ааҕа уоттанга тиэртэ сылдьаллар. Дьэрэ. Сүрдээх эппиэтинэстээх хапсыы буоларын иккиэн билэ дьалар. Ойбаан, били туохха Инстаграмҥа, Ватсапка туох дьон хурсалар дии. Ой, хаан саха уола кыайара эбитэ буоллар дыгына инне. Аны чэ куһан маайыстарга. Бу уота бу барыта хака уоттара. Хахалы куттаах, хахалы тыннаах, хахалы хаҥара сылдьар уоттар. Оҕолорун сахалы иитэллэр. Бултууллар, алтыллар. Ыал аҕалара Сиэри-туому тутуһан. Айыны хараны кэспэккэ Онон хайылара хочто Онтон дьон дьон хэркэйдүөн наада. Холобура аҥардас бу фамилиянан эрэ буолбакка кини киһи ис туругунан, иитиитинэн, тутта-хапта сылдьыытынан холобура сыаналыахха сөп. Артем сүрдээх бу уолаттар сүрдээх эмэй дьоннор бу. Леня даҕаны Артем Старости Петя Егор олох киһи холобур оҥостор дьоно. Холобур манна Ленин эмиэ тутуспат. Холобур тутуспакка эмиэ бэйэтин тугунан ыраахтан киирэн маҕарталыы быһылаах. Киирэр ол билин сыпкына. Артем Леня хамсанытыгар эмиэ хайыыр. Атаҕын иҥин хамсатан ылар. Леня бэргэһэтин устан бараҕам истэ. Дьэрэ, биир бухатыыр дьэ бу быраатыга дьоҕура. Николай Дьаганов. Коля эмиэ маны барытын суоттуу сылдьар. Холобура, били Артемҥа бу хапсыһыырдаах оҕус түмүккэ. Хада икки баллы берем истэрди. Икки нулга. Икки нулга. Билин көбүөр таһыгар тахха түгэнигэр Леня дьэ үһүс баллы биэрэр. Ону холобура Леня наар бииринэн биир быһыылаахтык Холобура, Артемнуун кини ыйааһына наһаа улахан араастаһыыта оҕо. Онно тутуһа, кыратык тутуһан иһин тутуһутта эмиэ таха тустуу таххыахтаах. Владимир Федоров подах холобура. Манна. Артем манна инне мээнэ киллэтэрбэт холобура. Артем билигин эмиэ билэр икки икки нуга кыайан иһэр була. Билигин уопсай отрыв Леонид кene Артемтан төһөнү? 5 очко. 5 очко баһаам эбит. Экраҥҥа Николай Дьяконов кара. Кыра хараҕа долгуйбута, Коля. Долгуйан булай. И брата хаан быраатын туста сырыттаҕына уонна тем более дыгын оонньуутугар. Леонид ыган аҕайра дьыбы. Ыган ыган маан олох жерде буран түһэрэн кыйын этистэ Леонид Фили. Тубу хапсаҕай, хапсаҕай булла. Бәдә бахты тостуу ки. Көстө. Ындыты ыган аҕалла дьэ. Ыган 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 көбүөр таһыгар кырыытыгар зона киллэрэн бура. Икки атахха. Рискуйдаан ыстанна. Артем наһаа защита бараалла ти. Көмүскэммэккэ тутуһан тутуһан киирсибитэ буолар. Атым. Дьэ да олох оҕутай киси. Дьэ көрүөххэ хатылааһыҥҥа. Хатылааһыҥҥа көрүөххэ бу. Бу. Оо, олох түннүрү көтөмүспүт. Сире хара ынытыт Оло илбиһир ада диво. Турбута нырык ола. Эре харах олорута. Леони олох. Биһиги көрө-көрө бу хай. Чүөй, чүөй кыйын этистэ. Онно. Онтон Леонид араха бары көрүндүггэ туохтааны билин алҕас булан хаабадаана бастыы буолла буола. Балаһыанньа оннук. Балаһыанньа оннук. Леонид Антон бу бу бүгүҥҥү күҥҥэ үрдэ элбэх үлэни оҥорон айаннаан кэллэ диэххэ сөп. Араас моһоллору көрсөн, эчэйиилэр ылан, онтон чаҕыйан самнан хаалбакка, билигин бүгүҥҥү күнү үрдээх үчүгэйдик түмүктүүр балаһыанньа киирдэ диэххэ. Дьэ дьону эргэтин үөрдэр. Төһөлөөх кэтээн олороллоро буолуой? Онно. Да манна. Дьэ, буоба миэсэ Уваровскай тугура токкудан биһэн биһэн соотарды хайы. Дьэ, Алексей Уваровскайтан киһи баак этэ. Онно. Тугу баар оҥоруон сөп. Эдэр, түргэн, Чаҕылхай. Оо, Хаххана, бабан. Биит түгэнгэ ахсаанлык киного оҥорон бистэр. Инне биитте тэбээһин сөбөтө. Бабан урут холура манна дыгыҥа ныктык хамсаан киисэр этэ дьэ. Билин бу хапсаайга өлбөхтө киисэн күһүн уолу мэни бараба буолбут тиба. Опыт по болбут. Опыт. Бай бай опыту. Көхсүгэр сүгэһин дьамбыла. Хапсаайга өлбөхтө киисэн болох уверенно бай болбут. Уверенно бай. Буолан. Киһи оннук ээ. Киһи элбэхтик күрэхтэстэҕинэ бу бастыҥ хапсаҕайдьыттары кытта күөн көрсөн киһи бигэ эрэллээх туруктаах буолар холуура. Көбүөргэ киһи киирдэ мунан хаалбат буолар. Алхас хотторон хаалыам инньэ сомнение оһох. Ону бу буоба бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ манна дакаастыы Оннуга. Ону маны уота эмиэ холобур ылыахтарын наада. Эдэр үүнэн эрэр уоттар. То бу Вова Александр Халыевы кытта Кузьма Сивцевты, Ига Сопорняевы кытта сылы быһа бигэ олох бу Уруккута эбит олла Вова манна суллара хатаан, элбэх энергия бараан, атахха киирэ хатаан хайаан те. Оннук гына этэ олла. Крыһыбай кыйылары көрдөрөр иин диэн. Ону билигин кини ону бэйэтин тугун туттунан холобура результакка үлэлээн. Оннук результакка үлэлээн тобу. Уверенно кыайылары кыайар. Ири ири рискудаабакка хайаабакка. Уже үһүс кыайыытын баалынан кыйды. Оннук. Егор Филипповы эрэ сулларан хуулларан кыйныы түспүт. Дьэ, билин икки. Дьэ, уота сымара таастар киирдилэр. Икки де күүстээх уолта киирдилэр. Николай Матаннанов Дьулус Ноговицын. Уолтар ыраатылар хапсаһарга. Бытта. Олох үчүгэй кисаадьы. Биир кыайта быттараттан алтыс алтыс бэһис буолар да. Билим болар алты өтүлэр була дии. Быта биир, күүс уох биир. Биир кыайта быттараттан Артем Вардиняныкта бэсиһи удьаатаккар. Анну. Кыайбыттара буоллар халҕыы. Түөт иһигэ киирэр. Манна оруопут туох өттүн ылар буллахха эмиэ тэҥ баайыллабыт. Оннук. Хапсаайга урут Дьулустан Ноговицын куруук Кэнниги хоос булааччы дьэ. Бу ырыга дьэ арыллан тустаадьар. Станагвисен биир мөлтөх көрүммүт отон бу хапсаҕай буолар. То Уйбаан бу бэйэн уолтарын тахан кисааньал. Эйэхэрчиллэр, эттерин хааннарын эйэхэ лаһадыр уолтар. Уолаттар отон биир сиргэ дьарыктанар, холобура бу эдэр уолаттарга үүнэллэри хайдаллара үрдэ үчүгэй. Бастантан бастаннар кэккэлэригэр быыстарыга сылдьаннар сайдарга үчүгэй. Ол эрэн дьэ бу биир ыарахан уолаттарга эмиэ ыарахан бу. Оо, хата да бу өрө баһан таһаарбата. Хата. Николай Матанана, олох сөзү көмүскэ. О, дьэ мантан ыарахатар буолла. Манна баттаан надо хүннүн, Николай дигинэ. Во, во, дьэ бу баттаан эрэ. Маатын батык баттыр бу. Дьулус ити киһитин аһынна ду хайаата ду. Өрө көтөҕөн таһааран баран. О, о, дьэ. Манна атаҕыттан тута сылдьар. О, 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 о. О, бырасы. А, күөх. Араската күөх болор. Тәрэ. Сүнньүнэн сүнньүнэн түстэйи, Николай. Табылын хатлаһаны Действиени Дьулус оҥордо. Уонна Коля көхсүнэн түспүт. Блин, көрүөхтэрэ повторга. Идэппитим боллар бу тэҥ байыла уотар бииргэ сылдьалларыгар эмиэ кэнники кэмнэргэ уустук оҕус балаһыанньалар буоллулар. Диэн этиэххэ сөп, холобура. Бэйэ-бэйэлэрин кытта киисэ курдук буола аалаллар. Бииргэ эрчиллибэттэр диэн. Егор Филиппов, Николай Матаннана. Корор коробу. Эрэ туох дииллэрий судьялар. Күөх кыйдаттана. Дьулустаан Агависыҥҥа судьялар Видео повтору көрөн бараннар кыайыыны биэрдилэр. Онон Николай Матананов бэһис миэстэни былдьаһыыга Артем Варданяны. Артем Варданяны. Дьулустаан Нагиса халгыы күрэхтэ. Николай Артемнун сири көрсө иликте бата. Дэбите буоллар дьэ. Көрсө иликтер. Аа, чону киселлер бұл. Алексей Продягинов уонна Павел Друзьянов 11 миэстэһин тахсыыны көрдөрүөхтэрэ. Дьэрэ, Алексей Продягинов, Павел Друзьянов 11 миэстэни мудьаһаллар уолаттар. Коля Севенегетти уонна Егор Свинобоев 7 миэстэһин киирсиини көрдөрүөхтэрэ. Маннаттан Продягинов төһө даҕаны үс төһө кайтардар үсүү киислэри көрдөрмөн кайтарда дии. Анна. Леонид Филипповы бастыы курукка халбаҥнатан баран. Онно. Дьэ онтон онно хаатты онно олоруйахта эбитэ була дьэ онно тугу атын була албыта буоллар. Онно. Ону онтон күстээх күстэхтэн күстээх бүгүҥҥү күҥҥэ ким үчүгэй бэлэмнээх ол. Онтон инники күҥҥэ таҕыстаа диэн. Леонид Филиппов билигин аһаҕастык кистээбэккэ онуттан улаханнык хаҥабакка эттэххэ бу дыгын 2 120 Север кэлэн Алексей Продьян атахтаан көрөр Байбал. Байбал турору күүһөнүрүк буолааччылы. Окко да. Байбал систэһэр буолар этэ тоҕо эрэ систэспэт ити атаҕа мэһэйдиир дуҕайдахтуу. Алексей Кимилээх киисилэри көрдөрөөндөр. Айсен Семеновы кытта кэпсэтэ сырыттым Найба. Айсен Семеновтиин кэпсэтэ сырыттым. Онтон тураабыта тохомолтолоох. Ол эрэн онтон туох бу иннинэ ити сиһигэр кыра туох эчэйии баар. Онно ити тутумугар да охтубутун бэйэтэ да өйдөөбөт. Сиһим хайаан хаалла диидэ. Атах атаҕым атах атах атаҕым кыайан истибэт буолан хаалла. Диэн бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалбыт охтубутун. Атаҕа хаала албытын өйдөөбөккө хаалан охтон. Оттон тустаахха ыарахан балаһыанньа буолла. Оттон уол өрүттэн онтон салгыы дьарыктанан өссө түһүлгэ көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Онно тохтоон хаалымыан наада буол. Оттон тохтообот. Кини тохтуур балаһыанньата суох холобура кини маска даҕаны, хапсаайга даҕаны биир бастыҥ, республика биир бастыҥ мадьыныта бөҕөһө буолар. Ээ, Байбал сүнньүттэн тутар. Алексей атахха киирэн көрөр. Күүскэ тутта сүнньүттэ. Зонаҕа Хамылан бараханды. Баалгы үлэлээри гынан Байба таһара хатар, хатыыр. Алексей Алексей мастер дыгытынан дьарыктаммыт. Ыксаан барсан Тооххо ыксаабыт уолла Алексей. Инне. Олугура олуха сүүттэрэ балыанньата оҕо Бороҕор наада тоҕо курдук этэ даҕаны. Көстөр этэ. Леонид Егору бырахпытын курдук. Онно аннынан киирэн кыбытаатаатын курдук. Онно бэйэтэ буоллар. Оннук албаһы хапсаайга хаһан да оҥоромуохха наада буолла. Рискованный де. Рискованный прием был. 12 местени. Алексей Продояков болду 12 11 Байбал друзьянов. Алексей Продояков буттан бу хапсаҕай иннинэ 5 көрүн түмүгүнэн алтыс испитэйи. Бэһис этэ. Сүрдүк испитэ. Алексей Продояков сүүрүүтэ үрдээх үчүгэй. Оҕугар эмиэ сүрдүк ыппыта. Оҕугар эмиэ үчүгэйдик. Сүүрүүтүгэр төрдүс төрдүс буолбута. Дьэрэ Егор Филиппов, Никита Новгородов. Дьэ, биир баай уопуттаах, түтүгүллээх чөмпүйүөнү кытта эдэр саҥа холоно сылдьар уол. Оттон Уйбаан бэйэн бу быйылгы дыгыны анализтаан көрдөххө, онтон бастакы ханаалар тоҕо бу Егор Филиппов маннык киирсэн кэбистэйэн туох ханаалар бааллар Егор дьарыга хитэтэ оох. Дьарыга хитэтэ оох сүүрүүгэ наһаа быһынна. Күндүү сүүрүүгэ быстан ити хапсаайга уже кыайан өрүттүбэтэ. Дэ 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 эрэнин диэн онтон дьарык хитэ тиийбэтэ диэн. Уонна бу дыгыммыт көстөр көһөн холобура төннө бары бииртэн туохха ырытахтарай. Бииртэн балаһыанньаҕа Ону былырыыҥҥы да холорук аҕаастык этэр буоллахха Егор арый былырыын да дьарыга арыйча туох этэ ситэтэ суох этэ. Ол эрэн инники оҥорбут үлэлэринэн ол суотунан онтон киирэн былырыын Бастаабытай. Бастаабыта онно эмиэ да халбархай соҕустук. Артем Варданян окко сыыспатаа буоллар эмиэ балаһыанньа уустук оҕус буолуохтаах этэ. Ону холобура маннык күн-дьыл аастаҕын аайы дьарыгы маннык ситэрэн биэрбэтэххэ оттон ардатан иһэр Уустук уустук балаһыанньа буолан иһэр. Дьарыктана дьоннор эбиллэн иһэллэр. Холобура иннэ дьэ булухан сыстырыы иннэ таҕыста диэн. Онон бу көрөөччү уһуоҕа бу уоссай дьарык хаамыытыгар бу карантин буолбута барыларыгар охсуулаах. Леониды ылан көрөр буоллахха Леонид бу бүгүҥҥү күҥҥэ кини туохха үлэлиир сиригэр бэйэлэригэр спортзаллаахтар. Эҥин оннон дьарыгын быспакка үчүгэйдик дьарыктана сылдьыбытыттан түмүктээх буолан эрэр. Тэрээһиттэ сахсыз местіне бу дьаһыы таҕыслар Никитий Кольцов Кэбээйи уонна дьэ Егор Семеновоев Хаҥалас. Олтыры көрүөххэ. Кеша хараҕа этэҥҥэ курдук. Оннук. Егор Свиновоев тугар гыныан баҕарар. Оу, хада. Онно онно ахсан көрөр. Тэннэр тэннэр уолтар. Ыйааннарын көрдөхөттөн Никитий арый улахана уола дьэ. Арыйчы улахана. Бастыы баалы Иннокентий Колесовка Дьэ манна холобура дьон-сэргэ Дыгын оонньуутугар кыра кыра ыйааһыннаах уолаттар киирэннэр Оо, хада, Никитя Тахиген. Кыайталыы буолан эрэллэр дииллэр эмиэ. Холобура бу көрө олоробут наһаа чэпчэки ыйааһыннаах уолаттар иһин биир хүйтэрилэ балыанньа аанньалар. Бу Леонид Филиппов ыйааһынын эппэтэ Тустук, вольник, вольник курдук. Тустук, тустук курдук. Мельцен өккө оҥордо. Олох кыра, оннотон мин көрдөхпө бүгүн күннэ хаһамы кырһы бырагыны көрдөрдө. Никита Колесов. Никита Колесов. Туох баарытай олура. Бастакы туох таккыбытай ба. Никити били списокка киирбэтэх этэ. Бастаан списокка киирбэккэ били дьарыгым дьарыгым суох диэн этиилэртэн бу бастакы предварительный списокка киирбэтэҕэ. Ол онтон туруорсуу маннык федерация уонна бу куорат физическай культура уонна спорка управлениетын кытта. Сүбэ мунньах кэнниттэн Иннокентий Колесов былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕын уонна Петр Старостины киллэрэргэ диэн 14 уол кытыннарыахха диэн быһаарыыны ылынан вот киирэн күрэхтэһэ дьаллар. Оттон Петр Старостин били травманан тохтообута. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ көрдүбүт Иннокентий Колесов бу спиһэккэ киирбитэ оруннаах. Оннук буолан. Ону бигэргэттэҕэй уол? Уол бэйэтэ бигэргэттэ, күрэхтэһэн, бэйэтин көрдөрөн. Онон Кеша дьарыктаах буолла, өссө үчүгэй көрдөрүүлэр көрдөрүөхтээх эбит диэн сыанабылга кэлэбит. Оннук. Данная айылҕата баһаам дии. Киһи хараҕа быраҕаллар. Сыал-сорук ууран. Дьэрэ бу Леонид Филиппов курдук дьаныһан дьарыктанар уоллар. Бу уолтар киэн биир кытырлаах уолтар, үс кыйлаах Хапсаадьыттар таханнар киисэ сылдьаллар. Леонид Филиппов, Алексей Уваровскай. Леонид Филиппов тустуутун көрөбүт. Эмиэ олору төһө даҕаны киһитэ кыра буоллар, тутуһууга киирбэт. Онно. Манна холобура физика өттүнэн, ыйаһаан күүс өттүнэн Леонид, Леонид баһыйар. Ол эрэн кини мадьыктаан тутуһан киирсибэт. Интэтигэр эмиэ оролу оҥорон наада эбит Туора тактика бэйэтин туруоруммут тугун оҥороммут. Онтото Соргун. Көддөрө сылдьар. Үчүгэй тактиканан киирсэ сылдьар. Тоҕо этэр Артем Варданяны Егор Филиппова биир күҥҥэ кыайбыт аҕыйах буолара. Оннук буолаа. Тэ Леонид ити тэ кимиэхэ эрэ Владимир Федоровка эрэ тугу оҥорбото арый сытыы сытыы киисиини көрдөрбөтө диэххэ. Ол да буоллар төһөн биһикки бигэ ыытабыта холобура баалына. Оннук уонна дьэ атыттары кытта дьэ кырдьык чаҕылхай киисилэри көрдөрө дьэр. Бу олох дьэ настроение вау Леонид. Леонид оттон билигин өрөгөйгө сылдьар. Ол эрэн билигин хокутан хаалымыан наада уол. Өссө даҕаны иннигэр таас көтөҕүүтэ, таас көтөҕүүтэ диэн эмиэ биир туспа. Ону билигин таас буотах куул. Куул көтөҕүөхтэрэ уолаттар. Онтон Леонид уопуттаах спортсмен буолар. Бу эчэйии эмиэ онтон биир эмиэ мэһэйи оҥорор буолла. Э баһаам була. Леонид Тохтуу-тохтуу хас саҥалыы настройкаланаан турукка киирэн киирсэригэр эмиэ уустук. Иккиэн сүрдээх түргэн уолаттар. Биба. Тэннээн биэрдилэр. Леонид Филипповка баал биэрдилэр. Хада. Хада. Алексей Воровскай. Алексей Воровскай. Да-да. Отбивтен аббаһа көрдөрдө. Бэккэ барахта е. Киһити хамсаныынын туһанан. Чөммаатык. Алексей Воровскай дьэ кырыһыбай хапсыылары бу уол охсаатыгар уонна сүүрдүгэр эттэҕинэ эмиэттэн иннигитин үчүгэй буолуон сөп эбит олох. Станыта олоо үчүгэй тутума хапсаҕайа хапсаҕайа тааһыгар хайдах буолар? Тааһыгар онтон бу ыйааммыт арычча арычча кыра кыра буолан уустук уустук соҕус. Оттон эдэр дьон сыыйа-баай ситэн тыллан-хабыллан туруохтара, оннуттан тулуйан, кэтэһэн, кэтэһиэхпитин наада. Киһи биир күнүнэн эбиллибэт буолар. Леонид, оттон билигин манна Дьулустаанна күсүн кыайтардаҕына үчүгэй былдьаһыктара Дьулустаанныын. Онтон Владимир манна кыайар түгэнигэр кини бастыыр. Алексей Воровскай иккис буолар. Кыайда эрэ бастык миэстэ. Кыайда эрэ бастыыр. Бээтин көрүҥ. Леонид оттон оҥорорун барытын оҥордо яха хапсаҕайга. Былырыын бу Дьулустаан Агис уонна Владимир Федоров триумфка эмиэ киирсэн тураллар чемпион кубогар. Онно үстэ атахтаабыта Дьулустаан. Үстэ атахтаан баран кыайан охторботоҕо. Үс, үс атахтааһыныгар бэйэтэ охтубута Дьулустаан. Буоба баттыырын, төбөтүн, сүнньүн баттыырын тулуйбакка умса баран түспүтэ. Ону дьэ билигин атахха киирэр эбит туһуох эбит дуу Дьулус. Ону көрүөхпүт. Уоба онно хайдар аһаҕас баайы киисэр. Хоруйан киллэттэрэр күндүөтэ атаҕар. Билигин буллар атаҕар киллэттэрбэт. Тон хин это айдая. Бахта атахта дьон кайтарар була. Атахха киллэттэрэн баран устук була эми көмүскэнэр көмүскэнэрин көмүскэнин хойоп гынан баран. Дьара Владимир икки нолга олду. Балга үлэлиир. Контролу да дьолох барды. Бу. Дьолу сутара тахтаан көрө. Тарыйда. Сыккынна. Дьолус мөккүспэт. Үөрэ. Судья. Андреан Захаров ата. Чүйді көрді. Күлүм гынаана көбүөр таарыйытын, тарбаҕын төбөттөн көбүөр таарыйбытын. Тоно бу кырдьыкты аһаҕастык эттэххэ Владимир Хапсаҕайа бу дыгыҥы кыттар уолтардарын ааҕар арыы ордук буолбут. Таккыбыт Хапсаҕайа. Билин дьэ үһүс миэстэтин киисэттэрэ уолаттар. Владимир Федоров оттоҕордилаан кэбиэххэ Хапсаҕайга бастакы миэстэ буолла. Онно. Варский Алексей Хапсаҕайдаан тустууга иккис миэстэ буолла, Владимир Федоров Хапсаҕайдаан тустууга муҥутуур кыайда. Алексей Уваровскай Хапсаҕайга иккис буолла. Шө көдүр. Хаамы кырайааннаҕа. Хеттон килер. Хеттон такыратаққа, хеттон үс. Хапсаҕай халбас харатайым буолла, я. Билигин дьэ аҕыйах кэминэн Леонид Филиппов уонна Дьулустаан Ноговицын тахханнар киирсиэхтэрэ. Сынньанарга бириэмэ биэрэллэр. Оннук. Иван Антон бу аҕыйах сыллааҕыта бэйэн эмиэ туохха Дыгыҥҥа хос кэлэҥҥин киисэ сылдьыбытын. Дьэ, эдэр уолта кытта киисэ төһө ыарахан этэ. Ото ол төннөн күрэхтэспитим сүрдээх. Бэйэм билигин кэлэн астына дьон маннык чулуу үчүгэй уолаттары кытта биир түһүлгэҕэ киирэн күрэхтэспитим диэн аныырга да үчүгэй. Онон иннэ кыайыы ситимэ диэн баара баар буолуохтаах диэн холобура Егор Филипповка Буочаан. Эбэтэр сылдьан. Бу уустук хаамай уустук көрүммүт. Холобура үс төгүл үс. Холобура билигин мин тренер буолан буоларым быһыытынан бэйэм эмиэ ыарырҕатар көрүҥүм. Үс төгүл үс. Үс төгүл үскэ сүрдээх ыарырҕатабыт. Дьарыкка даҕаны. Дьэрэ. Евгений Сивцев уларбытын көрөбүт. Юрий Протопопов. Егор Эй, Юрий Протопопов. Биир бастыҥ мадьыны. Эмиэ Дыгын оонньуута киирэн киэргэтэ дьуулар. Бу сылгы бастаабытын дүйба. Бу тоҕуон этте ыллаах. Күрэхтии. Тоҕо этте да. Ари кеники була. Икки сыынча этте. Долгуйаммын олох сылларбын умна Сэрэ күрэхтиибитэ киириэххэ. Дьэрэ, ол курдугуттан үһүс миэстэни бу дьаһа таҕыстылар Леонид Филиппов уонна кини утары тахсар Дьулустаан Ноговицын. Манна Дьулустаан үтөрөр оһох дьиҥэ күүскэ киисиэхтээх холобура бэйэтэ. Манныгы иккис миэстэ манна биллэн турар үһүс миэстэни. Бу Дьулустаан Ноговицын мин билэрбинэн бырааттыы аан дойду чемпиона, аан дойду призера Александровна Герман Контоевтар аймахтара. Хаан аймахтара. Биир, биир деревне. Биир деревне. Онон дьэ бир Маҥарас бөһүөлэгиттэн. Хаан диэн хаам бира. Дьулустаан. Дьулустаан арыый холку. Леня хамсанар, киһитин хамсатыан баҕарар. Киһитин наһаан баран атахха киирэр. Сыаллаах оруктаах сылдьар. Холуура бу манна киисэ сылдьар уолаттарга холуура хасаайка диэн эттэххэ хараҕа уоттаах мин көрүүмнэн бу Леонид Филиппов сыаналыым. Киһи киисэ киирэн баран олох бүтэһиккэ киирбит курдук хапсыһыахтаах эбитим буолуо. Тобба күсүн барын уран. Барытын уран бобута хайыта тутан тэбиэлээн кырата охсуолаан даҕаны. Оннук була. Хабыр хапсыһыы буолуохтаах этэ. Оннук эргинна хата. Оннук кэллэҕинэ кыайыылар. Кыайан кыайаан була. Кыайыылар кэлиэхтээхтэр. Егор эмиэ били бастаан бастакы бастатылыыр сылларыгар олох хараҕын онуртук умайар этэй. Быйылгы кэлиитигэр бу кэлэ күрэхтэһиитигэр холуура хараҕа арыычча күлэ-үөрэ сылдьар. Онтон эмиэ хайдара туох эрэ оруолу оонньоото дуйа. Урук эмиэ миэхэ эмиэ замечание биэрэллэр этэ то наар күлэ-үөрэ сылдьаҕын диэннэр. Онтон киһи онтон хайыы була дьон этиитин ылынан сыл сурук туруорунан олох ити холобура Дьулус ити сылдьар инне онтон инне ити зона сылдьар инне холобура хас буолла икки бииргэ икки бииргэ буолла икки бииргэ Леня Леня блин уустук балаһыанньа холобура блин Леня үлэлии курдук буолаалар Леня маннык наоборот удобно дии. Киниэхэ маннык билдэхтэринэ бу дьонноро көмүскэнигэ бараллар. Көрдүттэ. Дьонноро көмүскэнигэ бараллар. Онно дьэ кини Дьэ кини кини тугу онно киирэр дьэ. Кини тугу онно киирэр. Хамсаныыта онно. Хамсаныыта. Оттон инне холобура хэрди биэрбэттэр буолла инни куота хадьа толла. Аны мен дьэннэ киси дьэркей токуйду токуйдаана. Онно. Дэрэ быйылгы дыгын оонньууларыгар хапсаай көрүҥэр ким үһүс буоларын баарсы. Өтө. О! Леонид Филиппа. Атахтаан баран, утара атахха киирэн баран. Леонид Филиппов дьэ буолла. Думал, до конца кирсте, же. Инне тахха буда боллар. Холобура атахтата сылдьан, халбырыйан, бэйэтин таһаарда дьэ. Онно. Леонид Филиппов үһүс миэстэ. Дьэ да, Хүрбэккэ чоколаах. Хүрбэккэ чоколаах буолла. Ол чалҕадык барар. Артем Варданян билин өссө киси болар, не? Э, о. О, бүттүбүт. Артем Варданян бэһэс буолар. Сайга. Бэһэс аа. Бэһэс 29 очукулах. 29 22 хэтте хэтте очукар астыгылаахтар. Бастыгы иккис. Еллер. Төннү курдук, билин хотору көмүнөттөн таас көтөҕүүтэ саҕаланы. Уолаттар 5 метрэ лээх ууннаах расстояниены баран эргийиэхтэрэ. Оннуга. Онтон биһи билин реклама тохтуулга барыха. Онтон таас көтөҕүүтэ кэллэҕинэ хаатар даҕаны төннөн кэлэммит оттон бу дыгын оонньууларын бүтэһик көрүҥүн, сэттис көрүҥүн көрдөрөхпүт. Оту уопсай балаһыанньаны эмиэ онно барытын билсиннэриэхпит. Билиҥҥи туругун оттон Аммалар дьэ үөрүү-көтүү буолаллара буолуохтаахтар. Дьэ өр кэмҥэ уларыйыы буоларын кэтэспит дьоҥҥо тоҕоостоох кэм буолан кэллэ. Түөрт сыл иһигэр хотторуутун билбэккэ кэлбит Егор Филиппов хомойуох иһин билигин балаһыанньата уустугурда. Ол оннугар өр кэмнэргэ сыралаһан иннин хоту айаннаан испит Леонид Филиппов билигин дьэ күнэ таххыах курдук буолла. Артем хапсаайга ахсыс место буолу билэбит. Оо, Артем ахсыс буолбут. Оччоҕо өссө атан биэр. Оһо, тоҕо? Сыһа көрдүм ити. Бэс место буолуо. Бу таас кенэ. Бу таас кенэ. Таас жеребьевката. Бу онта хапсаайга бастакы Владимир, иккис Алексей, үһүс Леонид, төрдүс Дьулус, Артем, бэһис. Николай Матанаев эттис, Никитий Кольцев ахсыс, Егор Сивнобоев тохсус. Билигин Аҕыйах кэминэн таблица таһаарыахтара. Хамсайга үс миэстэ буолла. Амматтан Леонид Филиппов. Иккис миэстэ Кэбээйиттэн Алексей Уваровский. Уонна Хамсайга мутук кыайыылаах таҕыста Көх Саха Республикатын спорта маастара Хамсайдан Икки кыра ыйааһыннаах уолаттар. Икки үс буоллулар. Ленины кыра ыйааһыннаах диэбэккин билигин. Орто ыйааһыннаах. Урут хатыҥырыта дии. Бастаан Дыгыҥҥа кэлэригэр этте он килэ. Этте ону кыайба. Леня молодец о. Владимир Федоров уопсайга мээһин таххан кэлэн сөптөөх курдук буолла. Билигин дьэ 203 миэстэҕэ очко уопсай түмүккэ дьэ билигин көрүөхпүт. Алта көрүн түмүгүнэн. Онтон биир хардыы хаалла Леонид Филипповка. Олоҕор Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа буолара. Дьэ хапсаҕайы баат илэ хараххынан көрөлөрөөт ким бастыы 204 буолтаутарын Николай Матаннана Портуку сылдьар алтыс миэстэ. Иннокентий Колесов хэттис буолбут. Хэттис. Иннокентий Колесов билигин үс иһигэр эмиэ Кисен сөп. Кисен сөп курдук буолла. Билигин манна хапсаага өссө биир-икки киһини кыайан төрдүс бэһис миэстэ буолаабыта олор олох балаһын төчөө буолата. Иннокентий кини. Егор Филиппов тохсус. Ол аата уопсай түмүккэ хас этэй 23 очколаах этэ. 31. 32. 32. Элбэх. Өттө биһи реклама тохтолго барахайын, ол кэнтэн төннөн кэлэммит таас көтөҕүүтүн кэпсиэхпит. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Новогодние скидки до 40% на телефоны и аксессуары. Талмарт, Ленина 11. Пора праздничных салютов. Выбирайте проверенный временем русский фейерверк в компании «Салют ЯКТ». Наши адреса. Город Якутск, Покровский тракт, 4 километр, дом 2, Чернышевского, 51, дробь 2, Жарницкого, 56, ТВЦ «Оптимист Проф». Дарите детям радость. Бичик подготовил детям новогодний подарок с сюрпризами. Только в одной упаковке сладости от известных брендов, поздравления повелителя холода Чисхаан, супер увлекательная квест-игра, один из гарантированных призов, гироскутер, смартфон, умные часы и многое-многое другое. Зима начинается с Якутии. Чисхан, хранитель холода, живущий на полюсе холода Аймикон, в начале зимы проводит древний обряд благословения. Главным символом холода является магический кристалл – осколок рога быка зимы. Символ, проделав путь от священной горы Эбехая, Аймиконского улуса, до столицы республики вместе с Чисханом прибыл в город Якутск. Я с удовольствием еще раз поздравляю всех с наступающим Новым годом. Хочу, чтобы, конечно же, в новом году все у нас получилось. Всем желаю мира, добра и, главное, здоровья. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Кэлэн иһэр Саҥа Сегодня в городе Якутске, поселках Жатай и Нижний Бестях на территории опережающего развития Якутия работают 10 предприятий, выпускающих различную продукцию. Еще 13 проектов будут реализованы в ближайшие годы. Уникальной особенностью наших котлов является то, что они при наших э, экстремальных климатических условиях э, горят до двух суток на дровах и э, до пяти суток на угле. Все эти неоспоримые качества были глубоко оценены нашими дилерами по всей России. Резиденты обеспечены необходимой инфраструктурой, подключением к свету, газу, воде. Мы делаем все из первичного сырья, что позволяет э, делать нам качественные изделия. Это очень важно для Якутии. И мы работаем частными лицами и с большими предприятиями. Резидентам предоставляются льготы и преференции. Доставляем нашим жителям свежесобранную продукцию в тот же день, в отличие от привозной, которая может доставляться порядка 2-3 недель. Отдельно хотел бы отметить наши поставки в школы и детские сады. Полная информация на сайте erdc.ru. Күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениета билигин туспа мобильнай сыһыарыылаах буолла. Онон сонуннары, сэргэх биэриилэри аны бэйэҥ хармааҥҥар укта сылдьан хаһан баҕар телефоҥҥар арыйан көрүөххүн сөп. Иллэҥэ суох буоллаххына, мобильнай сыһыарыы көмөтүнэн оҕоҕор сахалыы мультиктары, биэриилэри көрдөрөн саарат, бу кини сөбүлүүр дьарыга буолуоҕа. Сонуннары мобильнай сыһыарыы лиэнтэтиттэн бул, дойдугар туох буола турарын тутатына бил. Эн сөбүлүүр ханаалыҥ туһалаах биллэриилэри ыытан эн тус олоххор көмөлөһүөҕэ. Туох эмэ сонуну саҥаны биллэххинэ, сыһыарыыга киирэн мобильный репортер кнопканы баттаан тутатына хаартыскаҕа түһэрэн эбэтэр устан биһиги ханаалбытыгар ыытар кыахтааххын. Сылайбыт буоллаххына, санааҥ түстэҕинэ, аралдьыйа таарыйа киинэтэ, сериалла көр. Онон саха телевидениетын мобильнай сыһыарыытын Google Play-тан, App Store-тан киирэн телефоҥҥар хачайда, биһигинниин бииргэ олох үөһүгэр буол. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Владимир Федоров. Дere билигин оттон баһарылаах эттис эттис көрүмүт саҕаланар. Дere билигин баһарылаах эттис көрүмүт саҕаланар. Эттис көрүмүт таас көтөҕүтэ бары бэккэйэн билэҕит. Бу көрүҥ оттон эрэбэйэ эрэбэй манна хаһан даҕаны быраҕыллыбат тоҕо этэгэр бу көрүҥҥэ хапсаҕай хапсаҕайга ким бастаабыт ол бүтэһик барар тоҕо этэгэр оттон урутуркаттан оннук буолар онуттан хапсаҕайга бастаабыт Владимир Федоров бастакы барыга хапсаҕайга 12 миэстэ буолбут Алексей Бродягинов бастакынан барыга. Дьэ оттон биһиэхэ билигин Николай Дягонов кэллэ. Николай Дягонов кытта биһи кэпсиэхпит, оттон уопсай балаһыанньаны билсиэннэрэхпит. Дьэ Николай, Хаһы баҕа буолла? Буола. Сенсация баҕа буолла. Дьэ, кылгастык кэпсэ. Оттон бу таас көтөҕүүтэ диэн ол гынан баран манна бити куулга кутуллаата сылдьар кумах. Тойдоргун бу покрытиены гына адьапаккына буоллаа дии. Онон буоллаҕына Таас көтөҕүүтэ буоллах буолла. Аттан Аатара таас көтөҕүүтэ. Ата аата аатара таас көтөҕүүтэ. Уонна били туох буолла дии. Арычча чугас чугаһатыллыбыт маннык көрүҥ буол туох буолар инвентарь. Манна буоллаҕына уолаттар результаттара иһин биир үрдүк буолуоҕа. Тоҕо этэргин биир отборочнай манныынан ыыта сылдьыбыппыт дии. Онно биир уол 400 метрэҕэ тиийэ бараһа диэбиттэрэ дии. Онон бүгүн даҕаны манна уолаттар результаттара иһин биир таас көтөҕүүтүнээҕэр элбэх буолуоҕа. Ол буоллаҕына били бу таас уонна бу куул бээлэрэ туохтара атын-атын. Көтөҕөр ньымалара баттыыра, аалара диэбит курдук. Оннук. Оттон Леонид Филипповтан маннык күүппүтүн холобура. Оттон наһаа оннук күүскэ көтөхпөтөҕүм, только кинини били бээһэҥҥиттэн быһаттан били фаворит быһыытынан этэ диэбиппит дии. Бүгүн буоллаҕына Егор Филиппов хапсаҕайыгар олох ото олох провал диэххэ наада буоллаҕа дии. Олох күүскэ хотторду. Онон дьэ бүгүн оттон туох буолар? Хаан даҕаны дыгыны кыайбатах киһи кыайыаҕа. Оннук отто хаҥа хаҥа чемпион бүгүн аата ааттанар буолла. Оннук. Саҥа киһи дьэ таххан кэлэн кини дьэ мантан киниэхэ наанна дьарытынар буолуохтара. Алексей Продягинов дьэ барар. Биэһини ааста. Биэһини лаппа чүдүк биир тыынын барда. 70 буолла. Тобу хорох-хорохтор куулу туох дии. Били таастааҕар ыарахан идэргэ аллараа субуруйан хаалар диэн этэллэр. Онтон Икки өрүттээх, кимиэхэ эрэ үчүгэй, кимиэхэ эрэ куһаҕан буолуон сөп. Оннук буолуон сөп аа. Ол гынан баран били таас көтөҕүүтэ туох буллаҕа бэйэтэ били кырыылардаах айан буолан киһини иһин баттыыр, тааһын уҥуоҕун баттыыр. Онтон бу буолла һымнаҕас буоллаҕа. Манна Мин санаабар, киһи структуратыттан туох буолуон сөп. Холобура, бу уһун уолаттарга наоборот куһаҕан буолуон сөп. Куһаҕан буолуон сөп, аха. Тоойдоргун субуллан түһэн хаалан сөп. Онно. Кыра киппе уолтага Асен Семенов кэйэн олохоровна болот. Олохоровна болуохтаах кини. Лаппа алаллар буоллаҕа дии. Онно. Уол 100 метрини холкутук илдьэн баран олорор. Алексей Продьяконов оттон уопсайга хаһыс иһэр эбит оҕолор. Оо, хада. Көрдүбүт 100 метр. Бу Алексей Продьяконов бу судьяларга еще баайытык оҥорон биэрдэ. Ыраахтан илдьибэттэр, аҕалбаттар, таспаттар. Уонна бэйэтэ наһаа куһаҕана суохтук кииристэ дии дигинэ. Шөйдүк шөйдүк кииристэ. Просто жеребьевката иһин табыллыбакка. Эбиллибитин көрдөрдө да. Хапсаайга даҕаны төһө даҕаны 12 место буоллар үшүдү киристэ батта. Туох ба күүстээх ба составка хайаан. Холобура же манна киргирге Леонид Филипповы кайан биспит олар. Олохатын картына олохатын болады. Дьэ бу уоса түмүк көрөбүт курдук Алексей Продягинов тохсус иһэр эбит. То көрөбүт бары даҕаны билин үһүс иккис миэстэһин киирсилэр. Бараллар. Ото манна механавар вопрос уже баһарлан турар ким бастаабыта. Ким араха Леонид Филиппов хэтте хей киирэр боло таас көтөгөтүгэр. А, үс иһэр киирэрини. Механавар үс иһэр киирэрэ бул. Тоойдоргун билигин кыайан иһэр киһи туга ханаата эмиэ просто бөҕөргөһөр Нукпа. Кураж диэн буолар. Ону таһынан кини бу основной конкуреннарын Егор Филипповы уонна Артем Варданяны эккирэтэр ба. Кинилэри иһиттэ даҕаны бүттэ. Вопрос сабыллар. Байбал Друзьянов. Тобол эчэйилээх иддэр. Атаҕар ол да буоллар тобол дыган сабарыбын киисэбин диэн санаалаах. Бу илиитин кылгатан ити атыннык холбуһун көрөрө. Таас эбитэ олар инник көтөҕө уһата буолла. Оннук булла. Хөпкө көтөхтө тоҕо. Өссөрүй манна олох аннаттан лаҥын үөһэ бырагамаан хаамыхханаада уалаах. Дьону били субуллан түһэригэр ровно түөскөр хам олорор бу. Хин биир кини ыйааһын баттаан хин биир субуллан түһэр буллаа. Аа, нуппа. Бу көрөр эти үөһэ ылан тутамыст. Тааһы манна кымакымабыта. Тааһы уох манна. Халгын кирер ба манна киһи тугар, а? Тыынарыгар. Нера Марын Алексей Протодьяконов олох инньаммакка баран баан дии. Манна кэлэн баан аҕыс уону баран баан инньаммыт. Та билин эккирэтэр киһиэхэ эмиэ чэпчэки буолла. Ньоҕойдоһон биирдии сүүскэ тиийэн өп буолла инньана. Онно тас хамтырытайын баары да отторут. Эһэннук идэрити булар дейт. Бастаан энкилебитин малаахпыта. Ким билэр? Тобукка ууран баран дии. Любомир Николаев оннук гынан тон тааскула ыныгыраҕа дьаачабатта. Ньоҕойдоһон. Байбал сүүһү дьиһи быһылах. Дьана дьана. Тыынылала. Бу мана буола холкутук тыыналар көрөр ди. Бу. Бу. Түһүгэр сыһарбаккара. Улахан халгыннан тыыналар. Холобур тааска маннык кымакым. Те бу дьартаммыта көстөр. Бу онна куулна. Бу куул кинилэр залларыгар бар куул буллаа. Хас киллээх эбитэ буоллар? 105 эбитэ дуу? Барбал Друзанабаттан мэхнавар быйыл бу төһө даҕаны эчэйилээх ырыттар. Куһаҕан ох киислэри көрдөрдө хапсаҕайга, окко, ох чугаһы ыртай лиэбэгэ. Силовой оттон көрүннэ көчөй буол мытта. Мастан дыачы буолаа А, туол сүүскө ньоҕойдоһор буолла. Эргитэ. Сетиэҕэ кими Алексей Прододяконова. Алексей Прододяконов маннык ньоҕойдоһон баатта буолла күсү сүүс биэһиҥин дигинэн тирейдер ол. Мытта. Дигинэн оннук аа. Бары даҕаны иһин биир сүүстэн таһаараллара буолуо. Эдэр уолаттарбытын көрүөхпүт икки уолу. Убайбал кыайан көтөхпөтө быһыырыга. Гынаммаан. Уол бакка иттэ Аа, жойдук. Характерин көрдөрдө байба. Аны хайын болар дыгынга дьэ бу уолаттар өссө биллиэхтэрэ буоллай. Онно. Алексей даҕаны, Павел даҕаны. Бу Байбал холобура туох була? Бэйэни алхас дыгыҥҥа киирэн хабатаан дакаастык дьэрки. Оннук. Лидер уолтартан ким Балары кытта уҥа-хаҥас кисэн сөптөөх Алексей Иванов кисин ылбата дии. Отбор буолбатаҕа эмиэ туох дии, арычча састаапка иһин аҕыйах атын уол киириэ этэ. Аны туран бу анаһайын буолар дыгыҥҥа оттон отбора отбор бара аһыллыбба. Леонид Филиппов араспапа. Бастаатаҕына. Бастаатаҕына. Егор Филипповы отборга көрөкпүт. Егор Филиппов отборга киирсэн киирэр буолла. Онно ыарахан, онно төрдүнтэн тақа киирсэр. Тутумнара кинилere Барыларын кенечей. Үрдүк баа буолааччы. Үрдүк баа буолааччы. Маннык чэпчэки ыйаһаннаах оҕо киирээччи. Олор да Бу бутууру таһарым мен чэптаатын. Бутууру бороста таһар. Көрөр бу хаты бу. Аа, бу бороста чөйдүк ылла. Олох чөйдүк ылла. Бу хатыҥыр уһун иҥиир оҕус ол диэбэт да. Онон наһаа күүрүө оҕо быччыҥнара. Никита Новгородов дэ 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 дэ. Бастакы кыттыытыгар дьэ. Он бирис буолан иһэр били. Уопсай түмүк. Улаханнык олорбото даҕаны батта ынньанарыгар. Тобу анаан-менаан ханнык тааны спорткайын дьарыктамматах уол. Дүпсүнтэн төрүттээх бэйэтэ. Кадара олох ыытам иһэригин дии. Ынньанарыгар. Дьэ Оу! Ыйааһынын иннер биэрэн истилэ. Тааһын киллэрбэтэ баҕалаах дии. Та уолтар опыттара арыы тиийбэтэ көстөр дии. Оннук баҕалаах. Билин аай кеми Егору көрсөһөртüm ту олох трагедия оҥботох. Аны хайын көрүөхпүт диир. Иннокентий Кольцовы көрсөһөртüm. Өссө тыдымар Биирдэ оҥорбутум буоллар, билигин 2-3 миэстэһин киирсээччи буолуом этэ диир. Хас хас да киһини куоһара барыам этэ диир. Уонна били ыстаныытыгар биир киһини кыайан биспитим буоллар эмиэ. Хайдах баҕарар киирсиэхпин сөп эбит диэн. Санаата күүстээх бу күрэхтэн дьиэтигэр барар буоллаа дии билигин. Оннук. Анаһайыҥҥа чөйдү былаанныы ол. Билиҥҥэттэн үчүгэйдик оҥостон. Дьэрэ билин. Отборга элбэх киһи бэлэмнэнэр буолла баалаах да. Вот да. Егор Филиппов. Ханна барарын көрөхпүт. Төмөһөн авар Егор икки сүүһү дьэрэ буола. Дьиэхтээх буолла диэт да. Билин анутан шанс бар баһын бир. Дьэрэ уол илиитин холбоон эрэр. Бу атыннык холбоото көр илиитин. Чи уолту курдук буолбакка. Ээ билин. Билин көтөҕөн мэн бир хайы. Да таа. Үөһэ бырахпата дии. Аа, аллара баайынан барда бу. Ити илиитин быа курдук ыйаата буолааты, ханныгар ити тугун ууран. Ити таас, ээ ити куул ханны. Кулбут хаддар олох аллара баа этэр. Александр Аринкин таас кодеутугар биле тарбаҕынан дьэрэтэй. Түһүгэр им бырахпакка тааһыгар уурумаан тарбаҕынан тутан хаамар буолар этэ. Ок, Егор олох. Та сүүскэ ылы холкутук тиийиэх антон. Уверенно бар. Блин, Антон иккис миэстэни быдьаһалла буолуоттар. Аа, быдьаһам ыллай. Бу сүүс метр олох арылааты кэллэ. Холку. Ок, ынньамат. Уол дьаһаннанар. Егор 100 метра кэллэ. Билигин дьэ быраҕан. Туох үтө. Бэһээ холобура Василий Егоров төрдүһүн Россия чемпиона буолла боксаҕа. Бүгүн Сардана Трофимова төрдүһүн Россия чемпиона буолла. Егор Филиппов эмиэ түөрт төгүллээх була. Дагын. Онутан бэһис төгүлүн хатаан буолбатах баабай. Арыччы ыараата дии. Оо, манна үс хатыҥ ойдулар ыһыы-кыһыы. Ынырык уолтар олох күүскэ киллэрэллэр. Тоннуга билигин буола турар бу дыгын анньыта атмосферата улаатан дии. Ыытарга даҕаны, аҥарарга иҥэрэргэ даҕаны. Бар бар. Билиги исиһиттэн. Отто дьэ хапсаайга бүтэһик тохторго буола сыртай. Тоҕо гынан баран холобура бу тэрийээччилэр маннык ыыппыппытыгар баһыыба диэбит курдук буоллаҕа дии. Онон уолаттар бу сыллааҕы түмүктэрэ, дьарыктара мээнэ хаалбатах буоллаҕа дии. Оннук буолла. Те бу Егор 104 метрэ кэлэн олорор. Бу кулу ханныгар барҕар Оҕо олайы. Аа, көҥүллэммэт ол. Көҥүллэммэт ба. Сүгүү диэн буолар. Сүгүү аа. Биир биир ким оттон Егосхаҕа биир Яга Погонешников этэ Яга Погонешников аха. Ол ыртык дьүүтэ этэ Хас метринен дьүүтэ? Ол элбэҕи эттэҕит. Рекорд буолтан, а? Икки үскэ дьиэ наада. Егор да билин тугу аныылар олор? Икки сүүһү аныылар даа билин. Онно. Тиийиэхтээхпин диэн. О, олох динен спокойно эйэ. Өссө даҕаны диэн сөп курдук. Это функционалкатар итиибэ баалах. Это дьиэҕэ икки сүүһү баҕа сылдьар. Билин биир тыынынан тиийиэҕэ манна ханньанан баран. Дьэрэ, уоһунан олорор. Айка буола манна. Быччыҥдар барыта күүрэ аабыт буолуохтаахтар. Бу Егор Яһана гин оруобуна били многоворияҕа сөп буолан тааһыгар гин ынньанан ман таххарыгар гин үчүгэй баатык чэпчэки баатык көтөҕөр дии. Онно атаҕа иһин сиһэ күүстээх буолар. Я дальше барар буолла. Онно. Ок. Эй, киһүскэ. Киһүс. Там куһаҕан от киирдэ. Планка турар да уоттарга. Оннук. Егор Филиппова Арлан кэбихэйиҥ быйыл оттон китэн чөһүйбааллаах хатыгын оонньуута киниэхэ түмтэннэ. Артем Вардинян билин Егоры кэрдэр. Дьэрэ Егор Свинобоев маа Хаҥалас. Уола барыга Бары биир куулун дьаллара үтэ. Инне бүтэһиктэргэ формата уларыйа бата буолада. Ким билэр көрдөххө туох оҕус чиҥ оҕус. Дьоммут хампы тутаайаллар да. Ортосунан. Формата уларыйан сөп курдук кул. Дигинана. Маарын олох туох курдук этэ Гитара курдук этэй. Билин бу кулгу кубул ажы кубулуянар. Билин да бар дии. Билин да кыралаан бар. Дэрэ, бутан. Та холку бааты көтөхтө дии хата. Дьэ, ок, бастакы ханньаныы буолла. Дьэ. Бу биэһэни олох ынньамакка бардахтарына результаттара үчүгэй буолар дии дигинэн. Оннук па. Инне тиэн эргиэллэригэр иин туох буолла. Эмиэ баҕа барар. Эргиэн бараннар олоротторун наада. Бытта. Бу билин көтөҕөрүгэр эмиэ ыарҕа. Бу отто бу эдэр уолаттар ыйааһыннарын чэпчэки буолла холобура ити билин холобура Егору көрбүппүт дии. Хынньанан баран турарыгар хин биир чэпчэки баада кин көтөҕөр дии. Бу уолаттар ыйааһыннара кыра. Аны хайын буолар отборга туох буоллахтара опыт по. А, нукпа. Фавориты куду тиэлли ба блин тоже. Обиһэҥҥэ ыарахатар буолла. Ок, адам турбата. Эти. Томанна таас арыт сылларга атын таастарынан бара сылдьыбыккыт Сылдыгыҥҥа. Муҥутаан хас кило буола сылдьыбыта? 138 туҕастыы килилээх тааста. Аамай муҥутаан улахан дыгыҥҥа. Уонна били тутарга хабарга удобнай оһох баата да? От улахан баатааста. Кырайааннаах уолаттар дьонно улахан шанстара оһох буолар этэ. Эн тааскар оттон олох куруук иннигэ сыртаанньа. А, оттон үксүгэр оннук буолла. Тete Манчаары анньууларыгар арыгын 105 килэлээх таас буолар. Инньэ гынан балаһыанньа почти барыларыгар биир курдук буолалар. Кыра айааннаах уолаттар холору уон да килэ разницата ынырык көтөҕөн таһаарарга. Ол иһин билигин стандартнай 105-тээҕинэн 105 килэлээҕинэн Манчаарыга көтөҕөллөр. Дьэрэникинчи Колесовы көрөн кэбиһин, барыттан копталаах туохтаах бар бу туохтарынан дьэ бу этиһиннэх баранар. Үөһэ Кеша төһөнү барар дьэ? 105 барара була да? А, 105 барар. Кырата 105 барар була. Онно бу Денис Завалскай кытта билэн үлэһэр. Многоборье биир бастыҥ туга булла дьэ. Элбэх иитиллээччилээх, элбэх киһини пристав миэстэлэргэ аҕалбыт, бэйэтэ мөкөөттөн төрүттээх. Чемпиону иитэ сылдьыбыт киһиэхэ. Чемпиону иитэн, призердары иитиллии сылдьыбыт киһи. Биир олох опыттаах тренер була. Киниэхэ билигин оттон кини салтатынан бу Иннокентий Колесов эрчиллэн эрэр. Пока оттон Иннокентий Колесов Кэбээйигэ олорорун сибээстээн хас күн аайы телефонун хас сарсыарда аайы хонтуруоллаһаллар. Уолаттар. Хада, манна тутан барда дии Кеша. Ото бу били илиитин туга оруобуна хөп түбэһэр буллаа дии уһуна. Кешаҕар удобнай курдук эбит бу. Иван Бүллүүскэй иккиэн комментарийдыы олордохпуна бу Кеша биир хаамай айылҕалаах уол диэн эттэ эмиэ. Тоннук була. Бу биир тыынынан. Удобнай оһох патыгыламмаан бу биир тыынынан баран сүүскэ диэри олох. Ата бу ол туохха олорор условияларын нукуллаа диэп. Туохха хайаҕа олороллор буллаа. Аны оҕор дактарыттан Кинилэр эрэ буотах буолса, кинилэр ийэлэрэ аҕалара бары оннук кырыттахтара. Генетически оннук бэриллэр. Бу сүүскэ эмэ Биир тыынынан баран иһэр олох. Тэһэннэннэ. Типа ворокка тохтообокко эмиэ. Бу блин запады манны тутуннады. Бу дьаһапка баһарынан. Бу захваттан адьаха тутулуктаах буолбут да. Ок, кокудук таһарар бу. Биһиэхэ холобура аха иһигэр хайа бөҕө баар дьонно дьигинэн спортивнай базалар онно оҥортуохха баар хайаҕа. Хатта. Оннук. То бу Викентий туохха үллүһүйдэн Кэбээйигэ үллүһүйдэн билиэн тон бэйэтин дойдутугар хайыт көҥүл тустуу базатын тоҕолорго дьарытан эрэллэр. Маарын кэпсээбитэ дии туохха Сэбээн Күөлгэ тренер анааммыт ыыттыбыт диир баттаххына. Онтон аҕыйах ылынан уже онтон уолаттар кэлэллэрэ ол. Виктор Лебедев. Виктор Лебедев курдук уолаттар. Кэлеттерин наада. Бу Кешаны оннуттан бу киһи тохтон көрө наар үөрэ хэддэрде. Инне кары кырдык Серьезно киирсэн, холобура, барыларын кытта инник үөрэ-көтө сылдьан, инник киирсэр эмиэ туох оҕус буолла? Кырдык кыһырыахха наада буолла. Там бииринэн эмиэ үчүгэй буолла. Үөрэ-көтө. Улахан туох оҕус дии. Бэйэтэ ыгыллыбат буолла холобура. Ол иһин күлэ үөрэ сылдьар буоллаа дии, ыгыллыбат буолан. Та ыгыллар киһин бэйэтэ бэйэтигэр ханна эрэ муннукка баран онно тугу эрэ булкунуйа сылдьар буоллаа дии. Улахан чемпионнар холобура барыта раскованнай туох дьоннор дии. Холобура боксаны ылан көр, тустууну ылан көр. Батта бары общениеҕа таах аадьа барар дьоннор. Улуулар дии. Лөккө атлетиканы эмиэ ылан көр. Олимпиадаҕа ин олимпийскай чемпионнарыгын ола просто шоу оҥороллор бат. Стадиону стадионунан хамнаталлар дии холобура. Дера Николай Матананов. Николай Матанановаттан балай да барара буолуот да. Хапсаҕайыгар эбиллибит диэн көрдүм мен. Эбиллибит хапсаҕай. Икки жыл анараа көрдөхпүт хапсаҕайдыырын. Онно да наһаа куһаҕан оҕото гынан баран били аҕыйах эмиэ били очкуоннан кыайан иһэн хэрэтиинтэн иин кыайан иһэн 10 15 иһин күннэ хаабыт түгэнэ хотортоон хаабыт түгэннэрэ бааллар. Кыайан хитэ көмүскэммэккэ. Бу олох аадьы көтөхтө. Марин Лаппыйар. Дьэ барда. Оо, олох үчүгэй тыгылла бу. Бэккэ көтөхтө. Бэккэ көтөхтө. Бу онно аадьы барар. Хаамыыта наһаа түргэнэ оһоҕо дьэ. Атыттар олох быдан түргэнник бараллар этэ. Атаҕа үлэлиирэ арыычча туох оҕустук үлэлиир дии, ымнаҕас оҕустук. Сүүскэ лыһынньаммакка тиийэн наада дии. Нэтэн сотору кэминэн Дьулус Ноговицыны көрө хупа. Ааттан ол ааппыт даҕаны туох буоллай? Таас Боотур диэн. Оннук. Хаддара бу эмэ Дьулус Ноговицын курдук баран эрэр. Хол холкутук биир темпана. Дьулус эмиэ наһаа түгэнник барбаппатта дии. Бытааннык бар. Бытааннык оҕустук барар. Ок, дьэрэ. Дьэрэ. 105 эмиэ дьэ штурмалыыр буолла. Орох дьоннортон туох дииллэр дьэ Николай? Онно бэйэ ханаан хайдаҕай бу кулун тардыһыны киллэрэн биэриэх наада. Тон кулун тардыһыта единоборство буолла дии. Эмиэ контактнай көрүҥ буолла дии. Холобура ити хапсаҕай мас тардыһыытын курдук Тыҥаһыннаах киси тыҥааһыннаах, ыһыылаах-хаһыылаах буолар буоллаҕа. Оннук. Урук баарын отто үчүгэй баата дии. Киси боҕойа. Киси боҕо буолар этэ. Уонна олус интэриэһинэй көрүҥэ кулун тардыһыта. Кулун тардыһыта интэриэһинэй уонна ыарахан баа көрүҥ. Көрдөххө боростуой курдук. Дьарыга гин ырык ыарахан. Мин урук бастаан Манчаары этин киисэрбэр икки кругтаабытым дии кулун тардыһыытыгар. Тарда мислера. Уолаттар хаайбыттар онно. Онтон ыла дьарыктаан, специально дьарыктаан ити ол кэнниттэн кимиэхэ да кыттарбатаҕым. Хата дьарыктанары этиги холобуранна. Тону хүннүгүн дьарыктыырын онно блок тягаҕа ити имитациятын оҥорор этим. Ити мас тардыһыытын блок тягата баар батта. Этиннэ. Оо, дьэ бу. Тобугуттан ньылбы бараалы. Анан кулун тардыһыыта дьигинэн киирэрэ буоллар, мин олох сириэм суоҕа этэ. Уругаттан били манна көрүҥнэри наар төттөрү-таары уларыталларыгар ол. Баҕар миигин кыайаарыгын буолуо баҕар ылан испиттэрэ. Николай Матананабыттан күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Оны туох Николай Анаһын көрө хуппа. Характер баар буола бу Николай. Тугу көрдөрө. Станытыгар куһаҕан тукустаммыта. Ытыытыгар хаалан хааллар бу Николай курдук дигинэн топ тохтор буллаа дии. Ону сен ытыга ытыга баас олох үчүгдүк ытатахтар этэ Ытыга наһаа баа хаалла дии. Мин көрүҥ уларытыыта буолара буоллар ох ытыытын ылан иһэм этэ. Уонна кулун тардыһыытын киллэриэн этим. Оччоҕуна кыра уолаттарга шанстара уже суох буолар. Отборга даҕаны, дыгыҥҥа даҕаны. Оннук аа. Интэриэһинэй буолта диэме. Интэриэһинэй буолуо да. Аҕыһон чисто аҕыһон тоҕуһон килэлээх уолаттары көрүөтүбүт оччоҕуна. Дьэ Артем Варданян. Артем Варданян блин көтөҕөн саҕалыы. Артем кэнниттэн Дьулустан Ноговицын, онтон Леонид Филиппов, Алексей Уваровскай уонна Владимир Федоров. То Артем тус олоҕун туһунан туу кэпсиэххин сөп Николай. Артем оттон тугу үлэлиирий, хас оҕолооҕуй? Билигин МЧС-ка үлэлиир, уол оҕолоох. Баһаарынай булла дии. Кыра эрдэҕиттэн наар эмиэ спорка сылдьан. Анатолий Гладков туга иитиллибит киһи. Убайа наар үксүн көрөн дьэһдибит. Толя ийэтэ Марфа Герасимовна Бэһэр ууна кэпсээбиппит Манчаарыга биир дьиэттэн финалга тахсыбыттара диэн мас тардыытыгар. Улахан улахан көрдөрүү Онто Анатолий тоҕо многоборьеҕа хастыбатаҕай? Дигинэн эмиэ оттон хата баара кисе сөптөөх киһи буолла. Анатолий оттон били кини чисто чисто ыла мас тардыһааччы. Кини дигинэн сүүрүүтэ олоҕо үчүгэй, ол гынан маан били ыстаныыта хапсаҕайа тааһа диэбит курдук ол көрүҥнэригэр арый тутумугар игин туох буоллаа дии. Дигинэн ынырык бэрээктээх уонна ынырык ньоҕой киһи буоллаа дии. Дигинэн дьарыктаммыта буоллар баар хайыы бит таһанаата буолбатаҕа. Артем сүүскэ тиийбэтэ. Тугу сөбүлээбиккинэн холобура бу Артемҥа эмиэ манна кэлэ сылдьан тугу эрэ сөбүлээбит буолтаах. Ол бу чэпчэки баҕайытык көтөҕөр дии Артем. Бэккэ көтөҕөр түһүннэр. Сүүс биэҥҥэ эмиэ ыарахан оҕус буолаары гынна баҕа. Ото билигин хайыыр буоллаҕына 105-ни кырата барыан наада буоллаа дии. Оннук ба, үчүгэр. Иккис олом баҕара булаанайа. Биир сыл Антон Тойтонов да кэлэн соһуталаан турар. 130 метринэн дьэн. Ол кэнниттэн дьэ буолта бары барар буолбуттара дии. Антон били структурата ровно таас көтөбүтүгэр. Атаҕа доруобай. Сиһэ кылгас. Все батытлып гыналар ба. Уккада Артем улласт. Бир сыл маннык баран şu батык баран олорун ханнары Алексей Кузуков Таһан түһэрэн Таһан мүчү түһэрэмис билии. Тараһанай инник сыл-сыл хин бир тохтор буолан ылаллар де. Киһи өйүгэр хатынан хаалар. Киһи үөрбэтэх өттүттэн балаһыннар үөскэн таххаллар. Ыарахан буолла билигин дьэ. Билигин үчүгэйдик сынньаныан наада. Арыыччы уһуннук ааты. Ары ерде көтөхтө баһылаах сынньаммакка. Эти марын да дьэн икки уол барахпыта дии. Хаамтаран Толох сүүс биэһиннэн тохтах сыллах Китай. Оу. Икки метр тилбэтэ буолла. Уол тугун барытын биэрдэ та. Тугун барын барытын биэрдэ Артем. Атаак тугун кыайан таппатах дии пик. Форматыгар киирбэтэх. Онно тиэн көрдүм да. Дьарыкка 32-ни түһэрэтэ дии ыстаныытыгар. Тутумугар 60 эргиэрэтэ 2 мүнүүтэҕэ дьарыкка. Манна тутума биэһэн аҕыс, ыстаныыта 32-ни ылбата диэх. Өскөтүн иннэ хайаан биспитэ буолар. Олура. Мен балаһыанньата үчүгэй буолар буолла. Били дьарыкка эн дьарыктанар туоххун Күрэхтэһии кирэҥин аһарыахтаахын муһанньанаҥҥын иҥин. Тэннэ элбэх фактор баар буоллаа дии. Наһаа күрэхтэһии туһунан саныыр, эппиэтинэскэ ылар, замкнутай буоллахха оннук буолар. Ол иһин наһаа долгуйар буоллахха урук биһи тренербит наар этэр этэ дии. Федор Матвеевич. Киинэҕэ иһин баран диир. Элбэх киини дьарыктыыр буолла, отучча иһин киини холобур. Барыларыгар индивидуальный подход биир ыарахан буолла холобура. Ол иннэ диир. Уолаттар күрэхтэһэ барар иннинэ долгуйар иһин буоллаххытына баран парка күрэйдээн кэлиин. Киэһэ кыһын утуйбатаххытына оннук кыратык күрэйдээн хааман кэлиин, киинэҕэ сылдьыын иһин диэт. Ол эмиэ улахан туох. Манна санаатахха, вроде бы мелочь курдук, но ис-иһэр киирдэххэ, ол умайа-умайа ороҥҥо сытыан кэрэтэ оннук гыммытын быдан ордук буолар. Оннук бу. Кыратык ханаан уларыйан кэлэр. Дьэрэ таас боотур Дулустан Ноговицын хайдах барарын көрөбүт. Онтон буол балай да барара ол эмэ ханаар. Егор Филиппов эккирэтэрэ буолуо дии. Егор иккис үһүттэ дии. Егор Дулустан кэнниттэн барбыта буоллар кинини кэритэтэ. Бытта. Болох аа барар бу. Аамы бутан темпаны Дьулус биэрдэ батта. Олох бутан дии. Олох бутан аа. Олох херэ хара олорбат. Бииккен бара тур. Ол бартын чуосуду жабаана бутуга. Егор Филиппов бу туохха эмиэ олох үчүгэйдик бардабат ээ таагар. Олох күүскэ барда. Күүскэ барда кисүү. Эмиэ олох бардым биэрдэ дии. Дьулус Дьулус арааһата 105 тиийэн сынньанара бул. Оннук буолар буолла балах. Ирэйэ хараа холку. Кулбут игин аллара түспэтэх игин. Бэһэҥи мастардыы түмүктэрин биллин да, Николай. Уоту бу хадда киисэ дьаллара болар. Оо, ону ким көрөн аһардахха Чернокараскай бастаабыт быһылаата. Дмитрий Попов бастаабыт этэ. Ол иккини көрбүтүм онно Дьэрэ Дьулустаан бу 70 метра кэлэн ханньана олорор дьэ туох хоҕоса, дьиибэ хоҕос. Дьэрэ Дьулус уһуннук хынньанар. Уол иккиһин төхтүрүйэн өрө баһан таһаарда. Уонна дьэ хааман хаалаата. Дьулус Ноговицын дьэ хааман да хаамар. Биир темпанан бара турар. Уол улаханнык ханна да ыксаабат. Дьулус Ноговицыныттан кэнниттэн көрдөххө таас бу кулбут баара оһоҕо көстүбэт. Кэтит харына барытын бүрүөн бэр. Дьулустаан Ноговицын олоххо кутук дэ дэнэр бу. Бу тухтардаах хынньанар сирдэрдээх эбит. Дьулус ото бүгүн кырдьык хапсаайга бэккэ кииристэ. Оҕугар үчүгэйдик ыппыта буоллар, эмэтэн инники күҥҥэ сылдьа этэ буол. Хынньанар да үчүгэй хынньанар. Күүскэ тиэрэ туһуота дьылыс. Дьэ барда. Уол дьолох кырдьык ханна да ыксаабат. Аҕата, дуу саҕата Марын Петр Накевицын биллэр көстөр мадьыны уолун Чобаатык Носторго турар этэ. Онуттан хасарда кэлэн Чобаатык мааһынан маастаан то аҕа киһи буоларын быһыытынан үчүгэй үчүгэй балара амалара бэтилээбит буохтаах буолуор. Кулбут оттон Ыараан иһэн буолтаҕына оннук Николай. Хас Ыараан олоро олоро туран истэххинэ хас тугун аайы ыараан иһэр. Та билин биир икки сүүһү атаакалыыр буллаа дии. Онно. Холку бааты көтөхтө дии. Хаамыыбыт эмиэ бытаан. Бытаанын курдук бытаан. Биир кэм. Та билин бу дии кэлэн эмиэ ханньанара булуор аата. Ок. Ок, тэмтэри. Эн тириэнэ бааты куурар эбит ойоҕолуу. Билэр инник дьарыктаатаҕа дьабат да. Егоруттан кэрэтэ ба. Та Егору билин ылар уже кыра хааллаҕа дии хас отут хаалла. Ото отут даҕаны ылайбы киһиэхэ ыраах буолла. Ыраах баа. Баарын уолаттар аны сүүс биэһэҥҥэ биэстии метрини кыайан тиэрдибэтэхтэрэ дии холобур да. Олох чэпчэкитик көтөҕөр дии. 205 үлэлиирэ буолуо. Или Егору иһитэн тохтуоҕа да. Халгыы барар буолла дии. Икки сүүстэ. Блин, барытын расчеттаам истэ дии холобур үчүгэй баатык уоттаам истэ. Эти бу туохха олох метражтыга кэлэн ханньанар дии. Метрэтин көрөр дии үчүгэй баатык. Билигин арааһата повороттаан бу диэки кэлэн ханньанара була да. Или повороттаан баран поворокка бэйэтэ ханньанара. Араа эргийэн баран ити олорбут сиригэр биир өттүттэн кэлэн олорор буолла. Дьара Дьулустаан Наговицын эргийдэ бу. Оук. Ууран бист. Егору иһиттэ. 201 метр буолла бал. Егор кино ровно 200 это, да? Ровно 200, Дьэрэ билигин Лидер кэллэ да? Лидер. Саҥа саҥа лидер буллаата. Саҥа хоруолба. Э уоллох. Үөрэ көтө спокойно дэрбит. Леонид Филиппов оттон армияҕа контрактынан өр хулус булаабыта дии. Онноодан бу биһиги эмиэ трансляциябытын быһа эфиргэ эфиргэ көрөн эһиил хайата даҕаны Дыгыҥҥа баран киирсиһикпин диэн армияттан кэлэн бастакы сылыгар отбор ааспакка икки сылыгар да киирэн биһиги трансляциябытын көрөн дьэ туох ылбыт киһи мотивация ылбыт киһи Эрэй харах олох. Тыбыдыгын иннинэ көрсөөдьүтүм Леониды. Онно олох чуосудаабытым хардара. Миэхэ регин эппитин дии. Тугу эрэ оҥорор буолла олаах диэбитте. Көрөр Ок, сахалыы бу. Туга бэйэтин структуратын оннук буллаайт. Тустук. Накат оҥорор. Туох. Дьэ. Захват. Ок, дьэ, сүүрэн барды. Сүүстэн таһарын, сүүстэн таһардаҕынан атта бастыр була. Сүүс биэһэҥҥэ тиийэрэ буолар аата. На кураже дэнде. Хайдах буолар? Арыт ыархан оҕус курдук дии. Ыархан оҕустук барда. Бу. Бу. Хайда? Хайа, биэһэҥҥэ ханньанар наһаа выгодная оҕолоох баарын. Практика көрдөрөрүнэн. Санатабын кинигэнитэн иһэр иккис миэстэҕэ Артем Мартынян, кини көрдөрүүтэ 147 миэтэрэ 57 сантиметр. Ок. Ыарахан ыарахан эбит на. Ыарахан эбит. Сүүскэ тиийэрэ дии. Бу. Хайт даҕаны кини гарантированно бастыра эбитэ буоллар. Интрига туох баар эбитэ билин даҕаны. Уолтар бары элбэх паан иттилэр даатар. Тэбиллэн халын буонна. Хас очконан кыайан иһэртэй кисмэстини? Сэттэ очко. Аа, бар бар эбит на. Билин даҕаны. Икки киһини Икки икки регион иһиттэ. Икки икки эдэр уол иһиттэ. Онно. Дьэ да. Хада. Бээтин балаһынытар дьэ бээтин уустугурдааргынна бу Леонид Филиппов. Олус үчүгдүк баран иһэн. Мен олох хоккутук сүүс метрни дьэрэ олуйан алдым. О, хада хуллан қаларын. Таллара түһэн иһэр, көрөрдүү таа. Э, кул. Ити. О, бу коммады кураһанyan олорор көр. Тере баран қалақ кудук. Икки киһини кыайбыт буоллаҕына, очколара тэҥнэһэр быһалаах Артемну. Ну, блин. О, хада. Алексей Воровской хадда барарытын дьол тутулуктаах эбитэ. Дэ манна школа ахсыта болар буолла. Леонид холкутук дигинэн сүүс метрини дьэн биэхтаата буолла. Хорохтор дьэ ыалдьаллар, хорохтор утары хайыллар. Бу олох удобно отук дьаһадьа О, быраҕар буолла. Дьэ да. Туох буолары билдиэп буолла. Бу билиҥҥи туругуна. Артем Варданян таххан кэлиэн сөп буолла. Эрэ билигин судьяларбыт хас метрин дьүүтүн биллэрэттэрэ. Да, Николай, очко ағыты болар болла. Большой Варскыттан тутулукта. Оннук буолла да. Мунна Владимир Федоровтан. Боголугур Алексей Вараскай кимиэхэ тиийбэккэ түһэрдэҕинэ, онтон Владимир Федоров Артем Вардинаны аһарамаан түһэрдэҕинэ Леонид Филиппов бастыыр. Артем хапсаҕайыгар иннэ биир уолу Алексей Уваровскай кыайан испит уолар балаһыанньата олох лаппа тупсаалар эбит дии. Блин, иккис место Артем Вардинан иһэр да Егор да. Артем иһэр. Аа, эти. Хас очкону кыайан иһэртэй Егору? Егору... О, хада бу чеп чеп чепчикитик барда да. Бу элбэҕи барара бу. Хитер буолла уһалаах кими? Леонид Филиппов. Дьэ манна олох туох аахсыыта буолар буолла. Бу уопсай түмүгү манна аҕалтарар ки протоколу эһэҕэ аҕасык кэпсэтибит. Ок, эмискэччи баайы баран хал. Төһүүскэ тиийэрэ буолуһун биир. Арыычча бэттэх каламаһын янна. Манна көбүт балаһанньа Леонид Филиппов, Артем Варданян. Сэттэ очко отрывтаах иһэр эбит Леонид. Блинкин икки уолу кыйда. Артему хас киһи иһиттэтэ? Артем пока үс иһэр буолар. Таская. Леонид Филиппов онус буолар. Олох орону. Бу кини иһиттэҕинэ Балаһыанньа олох уларыйан хаалан сөп эбит. Алексей Варовскай ситтаҕына. Оу, бырҕан бистэ батта. Бүттэ. Уолаттар уже эҕэрдэлэһэн эрэллэр. Анна. Ол гомоне Леня ыксата хырта дии да. Ол харалаатык бастаан иһэн дьэ бу бүтэһик көрүҥҥэ кэлэн Проваллаата батта. Проваллаата аата. Бу Алексей Уваровскай инна кырдык ньоҕойдоон дьэн биспите оллар олохатын. Очко аахсыта булаалар. Буолан хаалын себебит. Ото Владимир Федоров баа блин. Владимир Федоров Артем Варданян онна Леонид Филиппов иккирде бырахтахтарын оттон качествонан көрөлөрө була. Онно качествонан Леонидин ордук була. Леонид ордук. Икки көрүҥҥэ бастаабы Үс көрүҥҥэ бастаабы, икки көрүҥҥэ бастаабы я. Артем инна марын бэһини дьэн бис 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 битоллар эми олохотун хартыны болон тахайбит. Икки метр галлаата Владимир Федоровын эмэ уопсайга үчүгэй киирэн сөп. Блин, төрдүс иһэрди. Бастаан хааллаҕына манна биир биир ыла киирсэн кэбиһэн сөп ба. Ол манта бу элбэх элбэхтэ көрбөппүт Владимир Федоров төһө даҕаны маннык олох тимир курдук буоллар тааска наарыгар хатааччы дьэ. Аарыгар хатааччы. Куруук тааһы олох Биһи күүппүппүтүн курдук дьаачыта оһох. Элбэх кислород манна сайхыан наада баана дьэ этин. Инник буолла. Былчыҥ боҕойуба. Кросс игин сүүрүүтэ манна быһаарар буолла. Сүүрдүк. Уолаттар кросстара кыра буолу араат. О, куота дьэ, адлаха тураллар. Леонид Филиппов бу. Үөрүү көтүү. Блин, таҕарбакка турар ола бар. Земляктара кэлбиттэр дети. Борис Гольдеров, Степан Кузьмин. Бары кэлэн төгөрүйэн тураллар. Дьэ ол көрөрбүт курдук. Эмиэ темпата бытаан. Оннук. Былчыннаах уола. Бэйэм этэрээдэн дьаһанньан олорор. Мучуббадык. Бу күрэхтэһиигэ Өйүүр. Дьулус хайаан көрдөххө, көрүҥнэринэн көрдөххө, лидердэр бары праваалаатылар дии. Аа. Уонна бэйэтин бэйэлэрин көрүҥнэригэр праваалаатылар дикси. Оннук отто чэ. Леонид эрэ бэйэтин бэйэлэрин көрүҥнэрэ эрлээхтик басталаата. Эрлээхтик басталаата, ылаттаата. Сүүрүүгэ уонна оҕугар. Огома оҕугар эмиэ биирдэ сыһа ырытта я. Биирдэ сыһа ырытта. Владимир маннаттан таһыгар элбэҕи дьэн бастыыр түгэнигэр үс иһигэр киирэригэр олох улахан хардыы оҥорор. Ол гынан ман 200 көрүү ыарахан соҕус буолла быһыылааҕа. Абакка бардыбатта сүүскэ холкутук тиийдэ. Ча 105-ни Бата буолуо 105-ни. Ыарахан соҕус гынан баран. Ата кини ыйааһына улахан ол иһин били көтөҕүгэр наһаа элбэх эниэни барыа суоҕа ол иһин. Онон эрэ чэ. Преимущество онно эрэ аатыр. Көрүшө бата каньянар бу. То халыҥ туох була яана. Өнньонарыгар тааһа э туох куул наһаа кинигэ нагрузка бербэт буолла. Бу. Тэми суоттаннаҕа дии. Тугу төһөнү барыахтааҕын. Бу олох чэпчэкитик көтөҕөн таара. 105 ылы манна ортотугар ынньанан тиийдэҕинэ. Бу дьоннор холуура экраҥҥа көрөннөр Владимиры агрессивный имба курдук ханыыллар эбит. Олох кыһыр сылдьар киһи тус олоҕор оннук ботах буолла олох. Олох. Олох эмэ. Олох эмэ киһи буолла. Дьэ манна сынньанар. Тус олоҕор олох бэйэтэ эмэ үчүгэй ол киһи быһыытынан. То уолта бары даҕаны туохтар дии. Ньиэбинэй туох ыһа-тоҕо сылдьыбат дьоннор. А, таалар гына. Холхо эбит ол. Икки сүһүй дэрди олорор. Хин биир үс иһэр киирэргеттан тугун протоколу көрөн уһаттана олорор. Онон холобура бастыыр түгэнигэр. Ман наһаа сүдү көтөҕөн таһабата эйэ. Түһүгэр диэри таһабата. Бу оннук тэрийээччилэр хайаабыттара үчүгэй баай, хааччахтаабыттара ким да батыһа урут оттон манна олох таас көтөҕүллүрэр толпа батыһа дьаачыбата. Киһи баҕа. Тоннук буолла. Уонна туох буолла это били сыл аайы сыыһалары-халтылары барытын устарыныы гынан билигин хаамай хайаан көннөрүллэн турар кэмэ буолла холобура. Ол иһин барыта киирэн иһэр. Ох, олох спокойно көтөҕөр дүүһэ. Арыйаллара дии. Арыйаллара гынан икки-үскэ тиийэ дигинэн тиийэр кыахтаах хайдарды, апаастаах хайдары. Билигин билигин тохтоoma хыньанын наада. Уонна үчүгүйдүк ылыан наада. Удобнайдык ылыан наада. Удобнайдык ылыан наада. Бу төһөгөр сыһырын наада. Ол көмө хатаан таһабата. Кырдык олоро түһүөхтээх ата буолла. Быраҕар буолла. Быраҕар буолла, күүскэ тиийбэт. Маннык ырааппаккын ба, Мира? Маннык буох. Бу. Бу. Дьэ, күрэхтэһии бүттэ. Оннук. Аны билиночку Владимир Федоров дьэ бэккэтте. Егор Филиппов дьэ биир таһыгар олоҕу чөйдүгүттээдэ. Төһө даҕаны бастакы бардар, ha? Иҥирдээх уолда Владимир. Молодец, бэккэ кииристэ. Бу киһи Владимир эмэ бээтин көрүҥ орто хапсаайга арлаатык бастаата. Ола грамотнай ди. Урукку курдук ыһыллан-тоҕуллан били хапсайдаабыта. Анжахайын биэрдэ киниэхэ. Түргэн уолаттар ити холобура Артемнаайын тоҕута түһэн кайталаатылар де холобура. Холобура ким Володя буолла олох ылан турунан истэй. Олох тилигирээбэккэ грамотно бартын контроллаан. Киирэр боллохто илиилэрин баайан. Барыт онну көссөн истэ. Онно били аһаҕастык суллардыр буолбакка көбөт тыһа таһарталаа. Аргыйдык, аккуратно. Онно минимум риска кайталаатата. Тоннуга. Холоднокровно кайталаата. Дьулус Нагивыцын бээтин көрүҥэр эмэ мастардыһыгар төчөдү бастаата. Уваровскай бээтин көрүҥэр тотум эргиригэр эмэ эрэлээхтик кыайда. Ок, чего, Юрий Кочева. Ол тэйкэлиһидер. Биһиин голоббат Леонид. Аны хайыҥы туохха бэлэмнэнэн эрэр быһалаах уже. Дыгыҥҥа. Манна киһи таххан эрчиллиэн дөһөптөөх курдук тутта хаптаа дэр ол. Онон биһиги Аммалары барыгытын эҕэрдэлиибит. Леонид Филипповы кини чугас дьонун, киниэхэ тус көмө буолбут дьоннорго барыларыгар оттон эҕэрдэбитин тириэрдиэхпитин наада буолла. Тиистиҥ эҕэрдэ Аммаларга. Иккис киһи буолла да Аммаҕа. Анатолий Баишев урук бастыгыртаа. Анатолий Баишев бастыгыр эмэ эрэлээхтик бастаабыта да? Аана үчүгэй бастаабыт этэ. Чарытан быйылгы дыгыммыт түмүктэннэ. Бу тэрийээччилэр туралар иһинитигэр Константин Семенович Бурцев элбэх үлэни үллүйдэр киһи билбэт дьоно бу хара маскаҕа кэтэһэрдэр пиджактаах турар. Биһиэхэ ойоҕолуу онуттан Дыгын оонньуутун хас өтөгүллээх кыайыылааҕа Уйбаан Бүллүскэй санаа үллэстэ тураллар. Биһи тоһоторо көмөнөн Леонид Филипповтан хаата даҕаны интервью ылыахпыт. Саҥа чемпион санаатын истиэхпит. Оннук үөрүү-көтүү баа буоллахтара билигин дьонноро табаарыстара, аймахтара. Дьарытаас көтөҕүүтэ Дьулустаан Ноговицын бастакы, Егор Филиппов иккис, Владимир Федоров үһүс, Артем Вардарнян төрдүс, Николай Матаннанов бэһис, Никитий Кольцов алтыс, Павел Друзанов сэттис, Алексей Продвягинов ахсыс, Леонид Филиппов тохсус, Алексей Воровскай онус, Никита Новгородов он биирис уонна Егор Свинобоев он иккис. Дьэ бу курдук буолла. Билигин тоһоторо кэминэн уопсай түмүгү таһаарыахтара. Яким үһүс буолбута буоллар. Егор уонна Артем буллаади очколарын аахсаллар. Владимир Федоров эмиэ уоттар төһө түмүктээбин наардатиллэр. Уопсайга хас буолла Тааска үһүс буолла дии. Тааска үһүс. Ту уопсайга Егор Филиппов иккис буолар буолла да? Үһүс. Үһүс буолар буолла. 39 очколанар да. Неры оттар тааска бастакы миэстэ Дьулустаан Ноговицын, иккискэ Дыгын оонньууларын төттүгүллэх кыайыылааҕа Егор Филиппов, уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Олохсуйдук киистэн Владимир Федоров. Уолтарын эҕэрдэлиэххэйиҥ. Бакка кииристилэр. Таас көтөҕө көтөҕүтүгэр. Дьэ маннаттан Артем Вардинян Егор Филиппов Счеттарыттан биһи манна Николайдыын суоттааппытынан 34 буолан таххар эбит. Онтон Оннук буолла быһыылаах. судьялар өпкө сотулар ола. Оннук буолан качествонан ылаллар ола. Ким бастаан, ким бастаабыта. Владимир Федоров 39 очколаах буолар. Дулустан Ноговицын түрдүн биир, түрдүн икки очколаах. Егор 34 очколаах, Егор Филиппов. Онтон Артем гене тааска хаһыс буолла? Төрдүс буолла дуу? Бэһис буолла дуу? Төрдүс буолла иккис Артем буолар. Бэһис буоллаҕына очко аахсыт. Дьэ билин кылгас рекламна тохтолго барабыт. Ол кэнтэ төннөн кэлиммит кыайыылаахтарын наҕараадалыылларын уоннаттан чемпионтан интервьюну кэтэһин. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28.